สวัสดีครับพี่พลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับฮะเข้าสู่ช่อง Leonez นะครับ This is your coverage of the Yugioh Championship Series live in Bologna. มาครับ Let's introduce your coverage Watchparty team. ต่อจากเมื่อวานนะครับผมเป็น Watchparty ต่อนะครับ VTuber Bologna วันที่2นะครับ And Nadir Mazzoni, Marcello Barbary, มา and Alberto Marazzi. มาต่อกันครับผมฉากเมื่อวานเนี่ยเราจบกันที่ราวที่10นะเดี๋ยวนี้เราจะต่อกันนะครับยันรอบชิงชนะเลิศกันเลยทีเดียวนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับขอดูสแตทหลังบ้านน่าจะมีอยู่นะครับเดี๋ยวน่าจะมีสแตทก่อนที่จะไปถึงตัวของท็อป64ด้วยนะครับเราท็อปคัดย่อ64นะเอามาเดี๋ยวราวต่อไปจะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ Let's see. Can we find a solution here? We can already tell you that อยู่ยันจบอยู่ยันชิงนะครับผม this carcass, and I think this is อยู่ยัน Ptolemy ชิงครับ M7. Is this not? I think this is Sky Centurion or something. No, I've forgotten the name of the archetype now. Constellar. The ones that, the ones that someone they're pointing to. Okay, that's เดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่งนะครับ Ptolemy. Alright, But it's not สวัสดีครับน้องนากาโนะสวัส we ดี are ครับ going to sign off just for a second, giving it back over to the feature match table finally for some it's Yu-Gi-Oh action. Ptolemaeus. I meant that. ปะโตโอเคมาละ Thank you so much for your patience. We are now here with our round 10 feature match. โอ้ What a way to kick off our second รอบ day นี้ here จัด at ทำหน้าที่ดีนะ YCS ผมชม Bologna. We have จัด Samir ที่ Bashar โบโลเนียเหมือนว่าจะ and สุ Marvin ภาพ Kamara นะ who ดู are จากทรงรู้ ready เลยเห็นปะ to kick off สุภาพและ this match. เข้ม You guys have already rolled first หมายถึงว่า and สุ Marvin, ภาพ you're และ going to be รู้ going เรื่อง first, ก is ฎ that รู right? ลิ่งเป๊ะนะค Excellent. รับ So with that, งานนี้ไม่ค่อย we've มี just แบบ been guessing มี cards, มั่ว but เท่าไหร่ now they're going to be ถึง guessing มั่วมาก็ each แจ of ก these players' แจก moves. เพนัลตี้ได้ Not the smoothest segue of my life, เขาเรียกว่า but ได้ let's ครบ go ถ้วน over แล้วก็ to Basti, Tom, and ถือ Leo, ว่า who เอา are แฟ going ร์ to be นะครับ your commentators for our first match of today. Guys, take it away. มาแล้วครับ Thank you, Ad. let's go let's go let's go ใช่ครับเอาทีมที่เน้นฟิวชั่นมานี่นะ So Samir, I think, was very famous for playing Okay, the Sprite deck for Samir. quite a long time, and it was a very cool deck. And he had a very creative take on it. อ๋อ But this ซาเมีย time, เล่น Rescue he's 8 done แล้วสิ with นะ Rescue Ace. โอ What เค do you guys think of that? เมื่อก่อนเล่นสไปร์เนาะ Both decks that we're going to see ก็เปลี่ยนมา here เป็น are Rescue very 8 กันหมดแล้วนี่ครับ interesting ส่วน because I expected มาวิน more มา from กับ both decks ทางด้าน to ของ see แวน so ควิก far in โซ the feature match area because Rescue Ace is tied for being the most represented deck in the tournament, but still เฮ้ย we're ถ้าแก่กว่า missing it พี่วัน so ชัยน่าจะ far เป็นพี่ in แน่น the อนครับ feature match area. ผม But เด็ก here กว่า we พี่ go, วันนี่ Samir picking that deck, maybe the most popular deck or like the most popular choice among top players of this event. And then Stake your also, soul. of course, we have โชว์ Vanquish ไร Soul's ส์ฮาร์ด second ที่ภาค place ภูมิใจอีกแล้ว finisher deck of YCS Dortmund, Ash ครับผม returning again here with Marvin มาอีกแล้ว Kamara against his Stake Your ไหน Soul ล่ะลา Ash เส้นของ right เรา away by Samir ทุก Bashar. คน And does he have a way to ลาเส้น extend ที่เรา from ภาค here? ภูมิใจ Because มันหายไป we ไหน all แล้ว know อะ he really needs access to Raisin, the best โนราเส้นโนวินเหรอ starter of the deck, มาอีก Vanquish แล้วเหรอ Soul Raisin. Oh, and it looks like Marvin has just อ๋อแต่ว่ามี managed, ตัว but ของ not นี่ครับ the good card. He's going to reveal a โอเค Pantera right here. Special มี summon แพนเทราอยู่ after the stake your soul. แพนเท got รา passed ลิงก์ over. 1นะครับ So that's it Rock looks off the devastating for Vanquisher Marvin มา because Not with great, just yeah. the engine you have barely any แล้วเก็บ interruptions. หลุมนะครับ That is true. We use แปลว่าบนมือไม่มี Rock of the Rasen แน่นอน Vanquisher ถ้าเล่นแบบ right นี้ away to get back บน that มือมี Pantera Rise Card to หนึ่ง hand. ใบ And I ครับ think แล้ว we ผ่าน give เล it ย over to Samir, so we're just staring down at one ลำบาก Rock of เหลือ the เกิน Vanquisher, ชีวิต nothing โนรา else. เส้นโนวิน Back อี on กแล้ว the zero attack points, so Samir basically facing a free field here. But let's not forget, Rock of the Vanquisher also has a quick effect in our opponent's main phase Chaos Ruler to โดนแบน bring out สไป one ร์ monster อะไร from our นะครับ hand. So that is where สไปร์ Marvin บิสเต็ตมัน could เล่นไม่ get ได้ things ครับ started, มันบัง summoning คับ out ต้องมี Chaos like Ruler a Heavy Borger, summoning เด็ก out a Caesar เด็กผ Valiant สม or บิสเต็ต something ส่วนใหญ่ like ต้องมี that. Chaos Ruler หม So ดเลย it's not ที่ over เป็น just ส yet. ไปร์บิสเต็ตกับ What ทาง a บิสเต็ต dream scenario for Samir. Like normally you go second, you expect your opponent to do quite a lot of things, but ถึง just the one ถึง act ใส่ตัว loss อื่นมาก็ไม่คุ้มครับ pretty much เพราะเรา passes ต้อง by เปิด mistake. Your หาของมา opponent เล่น has on no มันเป็น attack ตัวที่ทำให้ points ต่อ on บอร์ด the ได้ครับ field ถ้ามัน at โดนแบน all. ไม่มีใครเล่นแล้ว Basically hindering yourself from OTKing your opponent by activating Pot of Prosperity because you're only going to deal half of the damage you were supposed to deal originally, but you get to excavate the top 6 cards of your deck and just choose one and add it to your hand, which almost always leads to access to your combos. Yeah, Samir having a big think here about what he wants to banish. Do you think the cards you banish change a lot based off of what deck you're playing against?
Yeah, I think you are definitely mixing it up a bit, and I think in Samir's extra deck there are some very interesting decisions. Because, for example, I see Power Tool Braver Dragon, which is a pretty Listed unpopular Runic ใน choice, but MD he เหรอ has ครับ decided to go with it. And I MD think ผมพูดต also รงๆว่า the Runic Rescue Ace deck is สตัน one of เก่ง the กว่า very ครับ few decks that is relying on 2 copies of SP Little Knight. So I'm pretty sure SP Little Knight at the end of the day is probably going to be the เอาจ most ริงไม่ว่าที่ไหน represented Runic extra สตัน deck ก็ monster ดี in สุด the แล้ว entire field. Oh, and of course we see there's also the Sinful Spoils ลูนิก package การ์ดออฟ in ดีไหม there. อ่ะสุดยอดสุด We แล้ว are going to go with the Abelstar, the Black Witch, that we add off the Prosperity. And of course, รู้ we จัก also รูนิก see การ์ด the ออฟดีไหม enemy นี่ของจริง controller in there to dodge possible impermanences ทิ้ง or ไฟแอทแทกเกอร์นะครับเพื่อ or สเปร์เดียเบล ghost สตาร์ spawners going second. He just Right. loves this card. Yeah, it's a very Samir card, isn't it? He just kind of Yeah. plays one of everything. Yeah, and we discarded the Rescue Ace Fire Attacker there for the Witch, and it's Hydrant another incoming. interesting choice because it's not really the most like people don't ลาก see มือ this ครับ as ผ a ม staple in the Fire Pantera Rescue Ace strategy because it โอ้ only lets you draw cards. พันธราโชว์ So, ไฟและดินยิง usually เวท people do กับ something ดัก else ทั้ง instead. คอลัมน์เดียวกัน Okay, it looks like we use the on-field effect of Pantera. Which one is Okay. that? Can we reveal It destroys a spell or trap card. Ooh, that's pretty good in the same column, so that Oh. worked. We do go on with a normal summon, Uh-oh. and that's Ricadato. ริคาดาโต้เหรอ So, in theory, I think we're also playing, yeah, we're playing the Isolde package in our extra deck, so that may be the route that he wants to go for. That's a very creative interruption there from Marvin, because normally the Yeah. Pantera, you don't think much of it, it just summons itself, but knowing like the ins and outs of your deck can Hey. be very key in situations. Ooh, but like that's that. also, of course, a potential Synchro summon here. Hey, Yes, เดี๋ยวนะ of course, it is a Synchro ชุบ 8 หลุม into หนึ่งตัว Axel Synchro Stardust Dragon. And we are Ricadato เหรอ trying to get that Ricadato back to the field. Then this would let you make a level 9 synchro, which is That must be the power to a Braver Dragon then, right? อืมน่าสนใจ Okay, R8 but บัตรผ Valius ส is ม being Inferno chained to Knight ตัวของ that. ริคาดา Valius โต้ is มา bringing himself to the field, and if we have the right attributes to reveal for Caesar Valius here, we could maybe destroy one of the monsters on Samir's side here. That is looking good. Depending on Samir's extra deck, he could then tribute โอ้มี 3 ท่าครบครับ Stardust Dragon to summon Oh, look at that! He's OG มืด revealing ดิ his นไฟ entire hand, so we do have the มืด right ดินไฟ attributes อันนี้ to at least อันนี้รู้หมดเลยนะ destroy ว่ามือ one ถือ card, อะไร and we บ้าง are แต่ว่าได้ยิง destroying the Axel Axel Stardust Stardust Info Dragon there. Samir Bashar now has perfect information though, because he has seen the โอ้ entire แวน card คริส marking ตัล combo, ยอด so he knows what is coming his way. He started with a pot of prosperity. There are only, I think, 2 cards, maybe 3 cards. I think rather 3 cards in the hand left of Samir Bashar. He has 1 monster on the field. Now this is going to see. Oh, did he? Okay, no, That looked like a pass, right? But very briefly though, so we are not อุ้ย completely sure about that. Maybe สวยแล้ว we're เพื่อน discussing the interactions right here. they're just confirming what happens there. I think he hasn't normal summoned yet, or did he normal summon the He's Regard normal yet? summon. He Yeah. did. He I did mean, normal summon. Normally เพราะ when normal somebody ไปแล้วด้วย starts with pot of prosperity, it means that you don't have the engine that you want, because you would start with your engine and then you thin your deck a little bit, and then maybe you can grab some non-engine, or if your opponent interrupts, โอ you know เค what ครับ you need. Banish So เก็บ if your opponent's เดียเบล first card เพื่อ is pot ทำ of การ prosperity, เสิร์ช it's normally not necessarily ตัว a ของ weak hand, but one ธาตุ without ไฟ a lot of 1 engine. ดาวเนี่ย We've already seen multiple interruptions come through Marvin, so maybe this might be enough. Yeah, there goes original Sinful Spoils Snake Eyes activation in the graveyard. แต่ว่า normal ไปแล้วนะประเด็นน่ะแต่โอเค Can, ยังไงก็เรียกได้ครับ draw เพราะว่า one card throughริ this. คาดาโต้ Maybe มีเทคในหลุม Samir kind of hoping for a Destiny draw moment here. ท่านี้ถือว่าจ้าบอยู่ มันมีเทคในการแบนิชตัวเองจากหลุมเพื่อสเปรย์4 ดาวหรือต่ำกว่าธาตุไฟ Ooh, that effect. ไฟนักรบ True, นี่ you're หว่า right. That's also ต้อง the เป็น other ไฟ way of นัก searching รบ out Hydrant, but do แปล we ว่า have ไฮ a แดร way น to ทำ bring ไม่ได้ Hydrant onto the field, or is it just a setup for next turn here? Maybe we can just activate Rescue A's Arias, discard and special. แต่ว่าสามารถสเปรย์แอริเตอร์ได้ถ้ามีครับ But I don't think ซึ่ง that คิดว่าน่าจะ this มี is somehow possible. Let's Link see 1 what ก่อน Ricciardetto is going to do right here. We see another spell card in Samir's hand. He is linking away now. But This might just must be a Linkuribo. Anima, Linkuribo, something like that. Linkuribo? It is Linkuribo indeed. It does banish itself to summon. It just has to summon a warrior, or does it have to can it summon any fire? The Ricardetto. ต้องซัมมอนได้แค่วอริเออร์ครับ Oh, โอ้ there is another ชุบ card หลุม that we can use, and that is of course ชุบ one of หลุ the มครับผม one-offs in the deck. And Rescue this alert, an alert can just splash it, summon out one from the graveyard, one of your Rescue Ace monsters, and there we go. Rescue That is a card that incoming could lead to more ใช่ครับ ใช้แบน draws. TCT However, ครับ I think you would much rather just try and go for an SP Little Knight right ปกติ here ใช่ไหมครับ แชมป์เกมนี้เป็นแชมป์ซ้ำๆหรือวันอยู่ในกลุ่มไม่กี่คน ถูกต้องครับ ปกติครับ Because I don't see เพราะมันไม่มีใครขึ้นมา he's going to จัดการ add some พวกนี้ cards ได้ to ครับ his hand so he could draw. So I think this is much rather just มันไม่ trying to มัน break the field and not give you a คือ control. เกมนี้มัน Oh,
เขาเรียกว่าไงอ่ะกดมันยากครับมันฟีลเหมือนแบบว่าคนมือใหม่มันก็สู้มือเก่ายากอ่ะแต่มือใหม่สู้มือเก่าได้มันก็มีนะแต่มันน้อยครับ Okay, so set one and giving it over. So Marvin, in theory, has คือมันมีแหละแต่มันคนที่แบบเข้าใจในตัวเกมจริงๆมันน้อยจริงๆและพวกที่เขาแบบก็อย่างที่บอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมการ์ดแต่มันเป็นเกมการ์ดที่แบบโอเคมูฟคู่ครับมันเป็นเกมการ์ดที่แฟร์คือฝีมือมันมีผลมากกว่าดวงเยอะฝีมือมีผลกับดวงเยอะมันไม่เหมือนเกมการ์ดอื่นที่ดวงมันส่วนประกอบเยอะกว่ามันไม่เหมือนแวนการ์ดที่แบบบางครั้งแบบในยุคที่พวกแบบเมคานิกมันไม่ดีเยอะอย่างเงี้ยได้ชนะก็ชนะเกมนี้มันทำอย่างนั้นไม่ได้เกมนี้ลงไปนั่งเล่นก็รู้แล้วว่าไอคนนี้เก่งหรือไม่เก่งเกมนี้ลงไปนั่งเล่นก็รู้แล้วว่าอีกฝั่งมันเข้มมากน้อยแค่ไหนดูจากการเพลย์ราวอะไรต่างๆของอีกฝั่งดูท่าเล่นมันก็รู้แล้วไงโอ้แวเลียโชว์3 ท่าทุกตาต้องปล่อยรีโซลแหละเพราะว่าไงบล็อกเกอร์ก็สามารถยกหลบได้แต่ตอนนี้มาวินเหมือนจะไม่ได้ราเส้นนะครับอย่างที่บอกแวนควิสโซไม่ได้ราเส้นก็ลำบากแต่แวนควิสโซที่สามารถโชว์3 ท่ายิงทุกตาก็ถือว่าเก่งอยู่ดีIf it stays on the field, but I mean Marvin can do some shuffling around. He can bounce it for heavy borger. He can turn it into a rock back to his hand and special summon it. He's got a lot of options even with this suboptimal start. Yep, there comes another rock of the Vanquisher, and we want to summon out the Pantera again as we did in the last turn. เนี่ยมาแล้วมาแล้วครับ Exceed ครับ Battling Boxer วิธีการเสกลาเส้นนะครับยุคใหม่ของแวนควิสโซมาแล้วBut of course we can summon it out through the rock. ยังไม่ใช้เทคของ Rock Vanquisher ด้วยในการลากมือนี่หลายๆคนถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะเรียกลาเส้นยังไงครับมันจะเสิร์ชลาเส้นยังไงเนี่ยแหละวิธีการแพนเทรามันโดดฟรีเสียนอร์มอนอันนึงแต่ว่าลิงก์1ไปลากมือมาลาเส้นเสิร์ชมอนยากแล้วครับตอนนี้แวนควิสโซของนำแล้วครับโดนสโนว์บอลตีตายแล้วอย่างนี้There is not going to be. There can be only one inclusion. สวัสดีครับคุณนิรัตน์สวัสดีครับ But this is still a great situation for Marvin. Yeah, absolutely. Dr. Madlov is being added to his hand now. ถ้าเล่นยูกิกับเมจิกเก่งเล่นได้ทุกเกมแต่ว่าคนเล่นยูกิเก่งๆแล้วแบบเล่นวันพีซติดท็อปน้อยเหมือนกันนะมีไม่กี่คนมีพวกพี่ไอกับไม่ค่อยกี่คนแต่คนเล่นแวนการ์ดเก่งเล่นวันพีซเก่งคนเล่นแวนการ์ดเก่งเล่นวันพีซเก่งแต่คนเล่นวันพีซเก่งบางคนเล่นยูกิไม่เก่งมันใช้โลจิกการคิดต่างกันคนเล่นยูกิมันจะมีความชัวร์มีอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ว่าคนเล่นแวนการ์ดมันจะมีความได้เปรียบตรงที่ว่าเขาแฮนเดิลกับสถานการณ์ที่ต้องสถานการณ์เสี่ยงมากกว่าเป็นแต่ยูกิคือคุณไม่ต้องเสี่ยงอะยูกิคุณรู้การ์ดทุกใบได้คุณรู้ว่าอีกฝั่งมันถืออะไรทุกอย่างได้แต่ว่าเกมการ์ดอื่นนะครับมันทำอย่างนั้นไม่ได้เกมการ์ดอื่นปัจจัยมันเยอะมีทั้งไลฟ์มีทั้งแดมมีทั้งไดเช็คมีทั้งอะไรต่างๆมากมายแต่ยูกิมันไม่มีของแบบนั้นครับยูกิมันมีแค่ว่าใบนี้ทำใบนี้เสิร์ชใบนี้ทำใบนี้ต่อคอมโบตัวนี้ขึ้นตัวอะไรเพราะงั้นคนเล่นยูกิเก่งบางครั้งอาจจะเล่นแวนการ์ดกับพวกนี้ไม่เก่งซึ่งก็เหมือนกันคนเล่นวันพีซเก่งกับแวนการ์ดเก่งบางคนก็อาจจะเล่นยูกิไม่ได้สวัสดีครับผมแต่ว่าคนเล่นยูกิเป็นอ่ะจะเล่นเป็นทุกการครับแต่ว่าเก่งระดับท็อปแบบของการนั้นเลยอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเล่นได้ทุกการแน่นอนเพราะว่ากฎมันยากสุดแล้วยูกิกับเมจิกกับกฎมันค่อนข้างไอ้นี่สุดแล้วครับการอื่นกฎมันง่ายมันไม่มีอะไรเยอะแยะครับการอื่นมันไม่มีเชนระหว่างกันมันก็คือเทิร์นใครเทิร์นมันโอเครอบนี้ก็ไอเริ่มก่อนแล้วโดนชิปเตอร์นะครับที่โดนชิปเตอร์ก็มีวิธีการอยู่ก็คือกด emergency แล้วก็เซต4แค่นั้นแหละวิธีการ emergency แล้วก็เซต4แล้วก็จบนะอยู่ที่ว่าจะมีหรือเปล่า
to look at the opponent's deck in game number 1 and then prepare their playstyle towards the tech cards that they are choosing. And if Samir is having different tech cards in game 1, game 2 and game 3 because it's all just one-offs, then you cannot really prepare against it. So I think it's really working out for him, and that is why Samir has been such a prominent player at the top tables over years now. It's very hard to play around every field-breaking card there is. Indeed, indeed. อันนี้สกอร์ราว10ชนะ7แพ้2ก็น่าได้เข้าอยู่แล้วมันเอาท็อป64สวิตกัน12รอบหยิบไฮแดรน Hydrant is high priority. The thing is, Hydrant on its own is not. ไฮแดรนนอร์มอนไฮแดรนเซิร์ตมอน I don't know whether that's going to be the perfect. ถ้าจะทำ turbulence ยังไงก็ต้อง emergency อย่างเดียวเพราะว่าไม่มีหลุมให้เล่น Basically, you need an emergency to summon out the turbulence via that because you can't banish anything from your graveyard because there's. Durandal เหรอ Okay, Durandal being activated, equipped to the Hydrant and. โอ้มาอีกแล้ว Ricardetto อีกแล้วครับ Now let's see. Are we going to go? แบนิชจากมือ Banishing the Ricardetto. มันสามารถแบนิชโอ้โหท่านี้ดีมากเลยอะแบนิชตัวเองจากมือหรือหลุมเพื่อสเปรย์นักรบธาตุไฟ4ดาวหรือต่ำกว่าจากมือได้ก็คือสเปรย์อลิเตอร์เพื่อจะลากเสิร์ช emergency Level 4 or lower fire warrior monster, which will be the airlifter that we just searched off of the. ท่านี้เติมมือได้ดี Using it as an extender there, and we get the emergency. An extender and as you were TD. just saying, Leo, this might be our way into the good old Turbulence, which he's playing as a one-off, by the way. I think it's like really popular to play this in multiples, like 2 copies. ถ้ามาแนวนี้น่าจะได้เซต4แล้ว Just Samir loving his one-offs, right? He does not care. He ส่ง just Impalเหรอ one copy of it. And he even does not send a card from the field to banish. อิมเปอร์ He chooses to. โอเคเรียบร้อย Oh, and there is the impermanence. And this is also a reason why you try to sometimes play multiple copies of Turbulence. Link 1ก่อน Link Kuribo Surely Samir's about to make SP an little line here, so why didn't he just make that? โอ้ชาร์เมอร์มืด That's true. There is a dark. โอ้ Right. What are we going? อ๋อบารอน Oh, we use the dimension shifter. โอ้ท่านี้สวยเพราะว่าริคาร์ดาโตที่ลากมาจากมือตัวนั้นจะกลายเป็นจูเนอร์นะครับและกลายเป็น6+4กลายเป็นบารอนโอ้ยท่านี้โหดเลยอันนี้ถือว่าสมกับเป็นท็อปเพลเยอร์นะครับซาเมียนี่เป็นถือว่าเป็นเพลเยอร์เทียร์บนๆอยู่แล้วนะเขาเรียกว่าใช้รีซอสของอีกฝั่งได้อย่างครบประสิทธิภาพนะครับ Which one was the tuner? But Samir knows. That was great stuff by Samir. We all expected SP Little Knight there, but โอ้แปะฟิลคาชาติล่า เป็น rear incoming. And we're letting this resolve because, I mean, now, especially as the Turbulence is a one-off, you have used a lot of your resources. If you can get your Preventer into the graveyard, then you can special summon out the Turbulence later on, which I like a lot. But you've gone through a lot of your stuff. You really want to win with this little setup that you have. มาดี So Fenrir has been at it. But it's a very little setup, isn't it? It's just one Baron de Fleur, maybe a face down. But he's got no ใบหมอบ rescue น่า ace จะเป็น monsters, อิมเปอ so ร์ that นะ can't be one of the rescue ace ถึงจะมี cards. ถึง Well, จะ I มี think ประโย it ชน์ wouldn't be useful if it was. ถ้าไม่นั้นไม่ค่อยมีประโยชน์เลย Third Third monster, Baron negate. Okay. ได้ ได้ negate Baron แล้วก็เหลือ normal. So this game, this match really matters to both of them because มา most likely หาลาเส้นกัน the เถอะ loser of this match is going to be out of the tournament and only the winner is going to stay in and have a shot at making top cut in this. หาราเส้นกันดีกว่าทุกคน แต่วันนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับอยู่กันยันรอบชิงนะฮะใครอยากสนับสนุนกันก็สามารถโดเนทกันมาได้นะครับค่ากาแฟตรงนี้นะ Engine, you're going to banish 6 card now. Find the raisin. Hopefully, find the raisin and just get going here as Marvin. Yeah, that's true. But like, there's one card in the back row of Samir that I could see him helping to survive this turn, to just use it right away on the summon of a Raisin, and that would be the Solemn Judgment. If he just uses Solemn Judgment on the first summon of a Vanquished Soul monster, he makes sure that Marvin never gets Ultimate to a Slayer monster on the แต่ว่า field, and เทิร์น then นี้ใช้ไม่ได้นะครับ Vanquished เล่น Soul ชิป can เตอร์ไป kinda ได้ราเส้น struggle. ละ Okay, so he does have access to Raisin if he wants it there. He could also go with the beautiful Ultimate Slayer there. What a nice looking card. Not so good under Dimension Shifter. Indeed, it is not. You're right. You're right. That was one of the reasons why. โอ้หยิบซีซ่าแวเลียสแปลว่ามือมีราเส้นอยู่แล้วนะ Dimension Shifter, but
Caesar Valius was putting in the work in game number 1 and he has decided to just grab it again แปลว่า because มือ it มี was รา so เส้นอยู่ good in แล้วครับ that first game. เขาแค่หยิบมาเพื่อว่าหลบ Is it going to have the เอาไว้ same เปลี่ยนหลบ impact? อินเตอร์ไปหลัง Say เฉย about the ๆ rest นี่ of ไง his hand. He already has the โซเลมโอ้ And as I was anticipating, ใบนี้แก้ได้ Samir is saying no, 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 and he's going to จ่าย activate หนัก solemn judgment, paying คุ้ม out ครับ his เพราะว่า life มันมี for ช็อต getting นอร์มอน rid ช็อต of เดียว that Raisin right มันเหลือ away. แค่ And that Pantera might กับ be Stake Your Soul the แล้ว window ผ่านเลย how ครับ Samir can still win this because it is his turn again. โอเค Can he put up พระเจ้า 8,000 ครึ่ง of ช่วย damage here somehow? What did he draw there? Samir is thriving on that solemn judgment, on the reaction of the crowd. He was smiling there. He knew, oh, this is going to stop your turn, isn't it? And now he is just sitting there waiting. ถ้าไม่มี Stake Your Soul กับ Pantera ก็หมดก๊อกแล้วในการ But เล่น does he have steam? He didn't have the easy way into the combo last turn. What was the draw that แต่ว่าตอนนี้ Samir ดาเมจก็ยังไม่พอปิดนะครับต้องมีมอนเพิ่มสักตัวหนึง Special summon something from the graveyard obviously is not working this turn. Yeah, it's looking very empty there, that graveyard, isn't it? Both players without a graveyard. Samir at least trying to figure something out here. So there could potentially be a way. There is probably a monster that he drew. Oh, okay, จบละ we have the Diabellstar Witch, which is a pretty big monster already. This is close to game like that. ใกล้แล้วครับ He's not done ใกล้ with it จบแล้ว just ให้อ yet. ย่างงี้ Discarding the สำหรับ Ash Blossom. เกมนี้ Understandable. He figured out a way, I think, to go for the game here. I'm pretty sure. At this point, you can just start to go for your normal combo, right? You must have some hydrants in your deck. But no more turbulence, as Basti mentioned, just the one. Yeah, but you can summon out the preventer Oh yeah, that's and then good. link it away and special summon out the turbulence banish. But you don't really need the turbulence, you just need the damage. ตอนนี้ Let's ขาด see ดาเมจ Samir นิดเดียว thinking นะครับ about it. Is he going to activate the Sinful Sports Snake that he just ขาด sent? ประมาณ700เอง I mean, this plays into Ash, but I think you really want to win this turn. You don't want to give your opponent another turn because the only thing that stopped Marvin last turn was that Solemn Judgment. You don't have that anymore unless you โอเค do it from the top. But I think that the ส Diabellstar เปรย์1 ดาว Black Witch was the top. Oh, Samir breathing heavily after seeing that Marvin has no response Third monster. to the Sinful Spoils card. And there is Hydron on the field now, and that is a good looking field now for Samir already. He gets into his engine. Normal Air Lifter ครับ I'm wondering whether he drew that Diabellstar Witch because that was a really, really good card to draw there. Very uplifting for Samir that he's now in his fire engine, right? Absolutely, absolutely. So is this just ต้องเสิร์ช enough with the alert ไม่ก็ search emergency emergency here, activate emergency, get preventer, and then tribute the preventer and get ง่ายสุดคือเสิร์ช alert นะช็อต at นี้ more than 8,000 damage. alert เกี่ยว preventer แล้วก็โดดตีที่จริงทำดาเมจนิดเดียว Samir ตาย just เอา trying คุ้ม to กว่าครับ figure ดี it กว่าโดน out อุกกาบาต finally. Trying to get to the final point. I think Samir can do it even under 5 summons, right? This should be easily doable. Yeah. Also, Nibiru is a light monster, and you don't really want that in Vanquish Soul, right? Yeah, true. You kind of have struggles to include that card, and I can confirm there is no Nibiru in the main deck. Yeah. โอเค No, it's not อโพโล necessary. ซ่า Okay, what is that going to be? Appaloosa, Oh. just in case there is an Nibiru, we just go for the Appaloosa, and I mean, we did link away the Preventer with that, right? I think that was an airlifter. โอเค Wait, was there a preventer? Okay, we're just อโพโล sorting ซ่าครับ our banished cards. 3 เม็ด Appaloosa is being summoned. Oh wait, there was no preventer. You're right. Emergency being activated. Scrolling throughout that. ลง preventer แล้วส่ง preventer ลง Preventer now. ก็ชุบ Love it, turbulence special summon out the preventer and เออ immediately turbulence send it to SC the graveyard to trigger it and special summon out the turbulence and now we finally get to resolve แล้วเราก็ the จะกด rest alert race นะครับ turbulence, the heart and soul of พอเรา this กด alert also เราก็เสิร์ชมาตัว powerful หนึง deck แล้วก็โดดตี setting now ชนะ I เลย think 3 เป็น cards ชนะแบบ because we เซฟ drew ๆด้วย one of. It depends because actually he's siding in another trap card for. เพราะใบหมอบจะเปิดได้1 ใบ And yeah, there we see it. He has decided to side reinforce, so he still is going to set 4. He's shuffling แบบนี้1 เท่าครับ those เพราะว่า cards, เกมนี้จบ now ละ setting ชัวร์ them He can there. activate By the Mark, rescue that this is turn, right? Yeah, exactly. He didn't even shuffle it. He didn't even want to bother with that because he's just going to activate it right away anyways. Now we're having a little bit of a discussion but now we get It's to all actually good. finish Oh, It's did all he set good. alert rather than rescue? โอเค But that still works anyway, because you just search another preventer and special summon it. I think Samir totally knows what he's doing. He probably has tested this deck for a very, very long time. And he has found a way here with the top deck ชอบ of 1 ตัวแล้วก็โดดแล้วก็ Diabellstar ตี Witch ครับ to put 8,000 points of damage onto the field. Oh, and now we're going to attack for 2,400 8,100 2,800 โอเค 3,000 and that is supposed to be enough 8,100 พอดีครับคอมโบตะกี้ 5,700 บวก 2,400
มาเกม3เนี่ยมันต้องรอบลึกๆอ่ะมันถึงจะเล่นกันแบบปกติคนเล่นกันแบบเซฟเล่นกันแบบโหดๆนะครับมันต้องเล่นประมาณนี้แหละ The biggest one in Europe, if I remember. โอ้แปะฟิลคาชาอีกแล้วคนเรา Okay, so there goes อะไรมันจะแรงป่านนั้น Pressure Planet race off as we had it มันเป็นท่าที่โหดมากนะเพราะว่า Nothing on resolution คือเฟนเรียเสิร์ชไรท์ฮาร์ดแล้วก็กดสเต็กโยโซโชว์ธาตุไฟแล้วก็สเปรย์ละ I like that one a lot more than Nibiru to be honest because it's not that much hit and miss. You are usually going to have a problem with that card resolving against มา you ครับ if กระ you โดด are ตั้ง a กันครับ Vanquish เซ Soul ฟ player. Well, it depends. If your first action is to normal summon Raisin, it's not. ดูรันดอล Yeah. But if your first action, if your hand looked like Durandal this, เสิร์ชราเส้น this is แล้ something ว a lot of people say about Drawn Lock, but you know, sometimes แย่ your แล้ว opponent's แย่แล้ว terraforming and Durandal in their hand, and it's amazing. And other times they just normal summon, get their one search, and you โคตร look at เจ็บ it and think, oh. All right, yeah, but this setup right away looking a lot better for Marvin. Stake He has your Fenrir soul. already on the field. He has Stake Your Soul now as well. โชว์ next ไฟ to the สเปร Raisin ย์ that he เจียวหลง already อะดิ picked up through the Durandal. That's a great setup there. Souls are being staked เจียวหลง so มา much แล้ว right now, and we're going to see. What has he revealed for Stake Your Soul, by the way? I couldn't tell, but there is the Jialong that I was talking about that he just summons out off of the Stake Your Soul here. Must have โชว์ไฟ2ธาตุเสิร์ช1นั่นแหละ Yeah, most likely. It was โชว์ just ไฟ the 2 Razin ธาตุ that เสิร์ช he revealed. Oh, he's got two. Okay, there is. Oh, it's 2 Razins even. He has 2 Razins in hand. So we are revealing 2 fire monsters to search out whichever Vanquish Soul card he wants there. มาแล้วครับ Except for another Vanquish Soul. โดนแล้วอย่างงี้ Okay, ยาว I แล้ว think that's high up on the priority list anyways. It's not even possible Imper because he by. only rounds 1 to be honest. Oh, but Impermanent. โอ้แล้วโยกหลบ But there's Caesar Valiant ซี being ซ่า shown. ไวเลียสหลบ So เรียบร้อยเลย that's so good about the Vanquish Soul ได้ strategy. เสิร์ชอยู่ดี You have อย่าง so งี้ many แล้ว ways to ลา dodge เส้นยังไม่ทันได้นอร์มอนด้วย impermanence, and therefore Samir just wasted one of his cards in hand and เนี่ยแหละ nothing really happened ถ้า with ยิมเปอร์ that. ใส่แวนควิสโซมันต้องวัดแล้วว่า มืออีกฝั่งมันมีแปลงร่างหลบไหมมีแปลงร่างหลบก็แพ้นะครับ Yeah, it's always a risk. Sometimes you just have to take the risk, don't you? When your opponent, you ทำไมถึงต้อง they might เรียงการ์ด hang ตรงไหน on ครับ to it, but this is too important. Yeah. DCI ก่อนเข้าเกมหรือ Now ว่า the ตรงไหนครับ two new cards working together. We see Vanquish Soul ถ้า Jialong DCI ก่อนเข้าเกม fetching ทำเพื่อให้ Vanquish Soul การ์ดมัน Snow กระจาย Devil กัน from ไม่ the ติด deck, กัน so นะ the ครับ trap is also ready as well. We grab another Earth monster through the effect of Kashtira Fenrir, being another Kashtira Fenrir, so that our Caesar Valius also will be able to destroy cards Okay. next turn. We have not even normal summoned. Yeah. Marvin lives in a beautiful world right now, grabbing himself Heavy Borger 2 here. Yeah, Marvin is just overall having a really good time right now. Fenrir is so good in this deck. He Oh, did ตาม not ไม่ get ทันแล้ว rolled on this very search-heavy hand. He has TCG multiple ไม่โดนครับ interactions already on the opponent's turn. He has this very powerful TCG trap เป็นเรีย card. 3 ใบครับผม Yeah, he has the Fenrir as well. He has all the ฟิล attributes. 3 of ใบ Caesar ครับ Valius. TCG I don't know if he's got a second ครบหมด Dark ยก Monster แต่ว่าไม่มี for Arise Heart Heavy นะครับ Borger. I guess we'll คา find ชา out. ติล่า But I mean, he's got having มัน all โดน the แบน Arise attributes of Heart ไป Caesar Valius already is อ๋อในสุ fantastic. ในสุสานมันเรียงเพื่อ There ให้มันเป็นระเบียบครับ One เวลาอีก card ฝั่งมาขอ just ดู bounce ขอ out, อะไร so มัน it's จะได้ not ทำง่ายๆครับ really something that we have to guess about because ถ้าเรา it's very อยู่ๆเรา obviously the เราไม่ card เลี้ยง we เราไป see on the screen is ปา going กระ to จัด be กระจาย Vanquish มัน Soul เข้าไป Snow เลอะ Devil. สนาม And ฝั่งตรง depending ข้าม on นะ how ครับ many มันจะไปรบ attributes กวน you อีก can ฝั่ง reveal for that, all of the effects นู are เวล going to ไม่มี show. ครับไม่มีสอน Sometimes you ครับ have ผม to choose. มัน Are you แพง going เกินไป to go for ก็ the เลยไม่ได้ one, สอน go นะ for the two, go มั for น the แพงแล้วมัน three? ไม่เก่งครับ But พอ with พูดต Vanquish รง Soul Snow Devil, ก็เลย if ไม่ได้ you can จะ reveal ทำเลย all three, you're just going to resolve all ถ้ามัน three เก่ง effects ก็ too. อาจจะ Well, you ยอม can เสีย destroy เพชรอยู่ all แต่ว่ามัน monsters ไม่ on ได้ the เก่ง field, ข so นาดนั้น maybe you นะ don't want to destroy your own. Yeah, Yes. the thing is you can protect your own monsters Chain very of directly Heart เหรอ through, like the Vanquish Soul monsters at least. So you would have to destroy your own Fenrir, but your Vanquish Soul monsters can easily be protected. Okay, but Samir starts things off โอเค with ดึงเฟเลีย the good old Change of Heart taking over Fenrir, and that is pretty good for him. Is he running the Kashtira package himself? เซนจูเลียนเล่นกับอันไหนเก่งสุด ตอนนี้เล่นกับฮอรัสดีสุดครับ Even เซนจูเลียน even better, but he went for Horace the ก็ยังไม่เข้า old school MD นะ Fenrir in his deck. He's main decking Dino Rest the Pankratops, but there's no Fenrir package in his deck, so he can't capitalize as much, to be fair. To be honest, this is still a very, very good change of heart right here. For sure. เล่นกับฮอรัสจะดีที่ This สุด is one of the ตาม best ที่ cards you want to take away พวก from คน your จีน opponent. ชอบเล่นกัน Your own side of the field, it progresses your own game state so much more, and you're immediately attacking the raise and probably activating effect ตีก่อน to เอฟเฟกต์ take มูฟ over to banish face down the rock. โอเคมูฟบล็อกเอาแวนคิชเชอร์ we ไปแล้ว are in the battle phase. Marvin was thinking about whether to do something at the end of main phase 1. Obviously, it would have been the effect of Rock of the Vanquisher, but he decided against it. And now he's going to get that one banished and also แล้ว the ฝั่งของ Raise วัน is คิโซ going to ไม่ be ได้ออก over แอคชั่นอะไรเลยนะ ใน
So I guess Main maybe he phase. will be destroying all the monsters on the field with that Snow Devil now. All of How his do you have like been- that now? I Exactly. like it a lot now, yeah. Exactly. So, Raisin. Just calculating there. So the Raisin, does the Kashtira field spell buffs all of your monsters by? Yeah, Yeah. for different attributes. So Raisin should have been boosted ต้องดูใบ by หมอบ turn attack ใบหมอบ points ต้อง there, เป็น but that's Snow Devil still ไม่ก็ enough ใบ for สเปรย์มือ Kashira Fender to run over it. ไม่งั้นใบคริสตัลมันจะเล่นต่อไม่ได้ Protect itself as well, ไม่ก็ต้องเป็นใบ only ชุบหลุม from อะ card effect น่าจะเป็นใบ destruction. ชุบหลุมแหละผมว่า And let me tell you, this attack was not. เพราะเฟเลียใช้เทคไปแล้วด้วย โอเค Okay, now another summon, and that's another convenient way of getting rid of the Kashtira Fenrir by just sending it for the effect of the witch. มันหมอบชุบหลุมแน่เลย That's วะ the most value out of one change of heart I think Yeah. I've ever seen. It just took the one Fenrir, which then ถือว่าเพลย์นี้ทำไม่ดีเลย destroyed two other ใช้การ์ดที่ monsters ฝั่งใบ and เดียว got sent. I would have แล้วก็ been เค even ลียร์ better อ if อก you ไปได้ had 3 ใบ a เลย Fenrir to add. That would have just been. Yeah, that would have been top notch for real, yeah. Okay, we use the on-field effect of the Abels of a ต้อง Black ใจเย็น setting ช็อตนี้ต้องใจ simple เย็น spoil ต้อง spell ปล่อยให้เขา cards. ลงมาก่อน Marvin just lets it ค่อย happen for เป่า now. ก็ได้ Marvin is going to still be able to destroy all the monsters on the field at one เราสามารถ point. รอยิงตอนเทอร์บูเลนต์เลยยังได้ Face ค of รับ Samir is already เพราะทั้ง over, เด็ก so มัน Marvin has a ขึ้นอยู่กับเทอร์บูเลนต์ใบเดียวว่าได้เซตหรือเปล่า He has the Jawlong hand, he has the Heavy Borger, he has the Caesar Valiant. แต่ว่าเขาอาจจะทำมาโพก่อนได้ คนที่น่าจะบิดหลบ Another Raisin, if I remember correctly. Yeah. And that is a big setup When do เปิด you ละ do it? when there are more monsters than just the Hydrant. But the Hydrant will get more monsters. Yeah, that's a good point. อืม Yeah, I mean, the Vanquish Soul Snow Devil itself Okay, is just Snow going Devil to จริง protect your own monsters because by revealing two different attributes, it says Vanquish โช Soul ว์3 ท่าครับ monsters you control cannot be destroyed by card effects. โอเค this แล้วก็ลง turn, ลา so เส้น it's kind of protecting its own effect, you know? So that's really cool. Oh, I think Yes. we Yeah. just used it there, right? We have immediately Snow Devil right here. It summons a monster as well. Yeah, that's the thing. You summon one out, you protect all of your monsters, and you destroy all monsters on the field. Like, this card is completely crazy, and that's why it was high priority for Marvin to search it out. Yeah, that's incredible. I didn't realize it. ด็อก also เตอร์แมทเลิฟ Yeah, it's really good. So Ma. Raisin is being summoned here. And remember, there's no battle phase anymore. Indeed, Dr. so Marvin's Matt turn Love. is going to come back to him there. Raisin is going to sit there pretty, searches out เติมของนะครับ Madlove, and don't forget there is also Heavy พัด Borger ยึด as มอน well. But now ต้องกด that โชว์ก่อน Marvin ไม่เป็นไร Marvin can now choose which กดโชว์ card มือเพื่อให้เจียวหลงได้ลง But it's going to อ่า be แค่นั้นเอง very much annoying for him โชว์เจียวหลงไว้ Raisin แล้วปล่อยเขายึดมอน goes for Jal แต่เราจะได้โดดเจียวหลง That's a ถ้า really smart ถ้าแบงค์คริสโต play มี by มอนบน Marvin บอร์ด because ยังไงก็แปลงร่างเป็น that ซี will ซ่าไว lead เล็กกับบอ to ร์เกอ the ร์ได้ Jal being able to trigger after the ยังไงก็แปลงร่างได้ resolution of the triple tactic ปล่อยเขายึด and then เพราะเสียมือไปแล้ว Marvin ยึ will ด have a monster again on the field which he can use แล้ว with เจียวหลง the โดด failures. Look at that, Jialong on a new chain. So even though Samir wanted to make sure there's no Yeah. more monster on the field for Marvin, there คือเขา again พยายามจะ is the Jialong. คือต้องเวลาเจอแบงค์คริสโตมันต้องอย่างเงี้ยต้องทำให้เขามีมอนบนบอร์ดเพื่อให้เขาแปลงร่างหลบไม่ได้แต่ว่า Samir doesn't like it. He แค่ again เขา is กดโชว์ shaking ก็ his เรียบร้อย hands. แล้ว In the last game, he was shaking his fingers, signalizing you ain't going to win this game. But now he's shaking his hat. So I don't know whether we can really have too much hope with Samir here for this game. There is still Heavy Borger and Caesar Valiant in the hand of Marvin. And of course, no, not another Raisin, because that one is just on the field on Samir's side right now. That's his Raisin now. Gets to keep it after the game, of course. And I mean, เดี๋ยว that's เช็ค another แป๊บนะครับ Fire ตอนนี้ไม่ Warrior รู้ on ว่าเกิดอะไร this ขึ้น side. Gotta be something he can do with it, right? I was wondering if he can activate the Raisin effect, but I don't think he'll have a dark monster. Probably not, no, you're right. I mean, if he has an extra copy of the Diabellstar Witch, maybe. Oh. Wait, is she dark? Yeah, she is dark. However, still all of the monsters would be protected by card effects. Yeah, from true, card true, effects. true, so. true. So Oh. it seems like there's a judge question. อ๋อเข้าใจแล้ว going on เข้าใจ right แล้ว now. Yeah, that's why we quickly bring it back over to us. So something to take care of there for the judges. And in the meantime, we can enjoy talking about those two decks. Do you think Rescue Ace is going to win this tournament? Quick and easy question. No. No. Okay, so which deck is going to เดี๋ยวรอดูบทสรุปนะครับว่ายังไงต่อ Amazing story. That was his first wise. Lucas Jansen at least because we talked to him Yeah. in the middle of day one already. He ก็น่า that we ผม have a คิดว่า decision. บ We ท are สรุป ready ก็น่า to จะแบบ play เดิม again. So let's go back to the table and ก็ check คื out อ where the action is. ก็คือยึดแล้วก็ปกติก็ได้ลงปกติแหละไหมหรือไง I think there's still a little bit of gesturing little going bit of on chatting. right there. อือฮึ But we have a Vanquish Soul Raisin on the field right now again, and there is no Jialong anywhere. It's no Jialong. The Well, it's probably in the hand, still but is it's not in on the hand. field. So we just got a double read on once again. If you reveal a card in your hand to activate a Vanquish Soul card effect,
except doing the damage step, you can special summon this card from your hand. Yeah, I mean, Like Marvin definitely activated the effect of Razan and revealed a card, So the thing that it was confusing me was that Samir, right away before we even got the judges involved, was pointing towards the Snow Devil. So he was kind of referring to the Snow Devil, but there is no restriction with these Snow Devils. So I really don't understand what the issue here was. it doesn't look like the Jiaolongs hit the field. No, we did not get the Jiaolong out there. ไม่ได้เจียวลงเหรอทำไมถึงไม่ได้เจียวลง We summon out Hita, and of course อุ้ย there แต่โดน is Charmer a ไฟแล้ว fire monster in the graveyard with the Razan. And ทำไมถึงไม่ได้เจียวลง Samir อะ is going to use that Razan and ไม่ his พัด own เชน Hita หนึ่ง to คนนี้ link เชน summon สอง up โดน into maybe Celine. Yeah, looks like we are going to Celine. He was โอ้แล้วเซรีนแล้วด้วยครับ probably going for an Appaloosa right here, right? ตัวละ I think he's already been in battle phase this time. Yeah, after เดี๋ยว all of this, นะ you go for a ทำไม member เป็นอย่างนั้น of ล่ะ phase two. Sometimes you can forget that after you've had a very long judge call or even like a very long turn. You can think, oh, because it was such a short battle phase. Yeah, it happened a lot with evenly matched from me as well. At locals, I like a second. ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ We have second main phase. Why not second? เจียวลง battle เทค phase? คือ No, sometimes เจียวหลงบอกว่าถ้าเราโชว์การ์ด the turns are long especially as well. ถ้าเราโชว์การ์ดเพื่อ activate ไว้ที่โซการ์ดหรือเอฟเฟกต์ I thought maybe Samir สามารถ now สเปรย์ can การ์ด just ไปจากมือ establish one Appaloosa and that's it, but he's not done yet. He just starts comboing. ทำไมไม่ได้ลง We วะ have the alert once again หรือ to มันคือ bring กฎ out ใหม่ the วะ Hydrant กฎใหม่ summoning เปลี่ยนเจ้าของ out เหรอ the almighty turbulence, and are we going to resolve that? สวัส Or ดี does ครับผม Marvin have ดับ a เบิล way เอ็น to สวัสดีครับ prevent it? กฎใหม่เปลี่ยนเจ้าของเหรอแต่จัดเขาไม่ให้ลง Almost. Marvin would have to have an impermanence, but ที่ that's จริงมัน not ต้องให้ล the งไม่ใช่ case เหรอ right here. And all of a sudden, this โอ้ great แล้วโดนเซต follow สี่ that โดนบอด Marvin ใหญ่ has ครับ in his นี่ hand จากการไม่ได้ลง doesn't เจียวลง look อย่างเดียวนะ too good anymore because there is so much follow-up by Samir. Yeah, it's interesting now. I mean, although we weren't quite sure what happened. น่าจะเกี่ยวกับรู The fact ใหม่ that it แน่ did เลย happen means we're going to have an exciting รู kind of ใหม่ battle ที่ now, มา because Marvin's going to be เหมือน playing ว่า his ต whole อน engine, Samir's ต got อน access to พัด his ยึด whole ไป engine, เสร็จ so เนี่ยมัน it's นับ gonna ว่า be เปลี่ยน really เจ้าของ exciting ไป to อยู่ see the ที่ two engines คน fight บ off น against แล้ว each other, especially the big แล้วเจียวหลง fire ก็ engine. เลย I can't get over the fire engine. เจียวหลงก็เลยรู้สึก เจียวหลงก็เลยแบบพลิกไปว่าไม่ได้นับว่าเป็นการใช้เอฟเฟกต์ของตัวเอง Having a lot of fun with that one, but yeah. I mean, the thing is that it's really hard to overcome the Rescue Ace deck if they set for you. Basically need a Happy's Feather Duster from เทคเจียวหลงเป็นเวนครับ Does he have Hoppy's Feather Duster เทค in เจียวหลง his? เป็นอีฟครับ ไม่ได้เป็นเวน If ค he รับ had one, he would have probably sided it out. เทคมันเป็น going อีฟ first, ครับ right? มันไม่ได้เป็น I เวน mean, ครับ do you still side it out? It's such a good card. Heck, I man, think ben you might Eve, beครับ deciding it out. Also, everyone, I can now finally present you the ruling that we were talking about. The reason why the Raisin was not able, or the Jiaolong rather, was not able to activate. Because, and that's why Samir pointed towards the trap, because Razan was already protected to not be destroyed by card effects. It could not activate its effect anymore จบ to เข้าใจ not ละ be able to destroy by card ผม effects เข้าใจละ anymore, เข้าใจ you ละ know? But that's the effect that he was trying to เข้าใจละ activate there. It เอิ่ was ม already protected by เห card ตุ effects, เหตุ and ผลก็คือ therefore he couldn't activate จาก the ที่ effect ไปถาม again จัด to มานะครับ further protect it from card อันนี้ต้องจดเลยพอสก่อนเดี๋ยวจบราวนี้ก่อนเดี๋ยวบอกให้ฟัง And therefore, yeah, that was why we couldn't even activate the Razan there anymore, and Samir could just take it over. And that's why Samir was pointing towards the ดี trap. นะ You อัน know, นี้ he's ต้อง like, รู้เลย "You นะ are already protected from card อันนี้ effects, ต้อง so รู้เลย that is not going แต่ใน to เกม work มัน there." ทำไม่ได้อยู่แล้ว And แต่ว่า yeah, ถ้า that is โลก why จริงมันจะมีอะไรแบบนี้ได้ ซึ่งเราจะสามารถ Samir now is อัน able นี้ to ได้ do ครับ all ซึ่งอันนี้ลึกมาก Very valid point. อันนี้ลึกมาก That's an We didn't even excellent. think แปลว่า about that. จัดงานนี้เก่งมากจริง ถ้าเป็นที่ไทยอ่ะเรียบร้อยแล้วครับ Here we go. ถ้าเป็นที่ไทย i อแพ้แล้ว ผมพูดตรง Like Banker Soul is ถ้าเป็นที่ไทย more ไอแพ้แล้ว still immediately he's like, is that really how it's going to แต่ว่า work? จัดงานนี้เก่งจริง จัดงานนี้แบบรู้ทุกเรื่อง Trying to set a แล้วคนแย้งคือเพลเยอร์แย้งนะ face down ซึ่งเพลเยอร์แม่งแย้งโหดมากนะครับ work. Just แล้ว like เพลเยอร์ a มัน charm right เพลเยอร์มัน there. คนนี้แต่ว่าคนนี้อย่างที่ผมบอกเขาเป็นท็อป Follow เพลเยอร์จริงๆอะ his Raisin. He ละเอียด knows จัด that this is not going to be an easy turn for him. On PC normal summon Dr. Mad Love. ใช่ครับ Summoned the Raisin กด already มัน because of the เราปกติแล้วเจียวหลงต้องได้โดดครับ First turn, so เหตุผลมันมีอยู่อย่างเดียวเลย What เดี๋ยวผมบอกให้ฟัง more, Vanquish เดี๋ยวรอจบอันนี้ก่อนเลยครับ Yeah, จบ if ราวนี้ก่อน Let me just Does he quickly have check his continue? list. ผมรู้แล้วมันคืออะไร I would think maybe continue is one of the cards you would want to Please, there is a include. question. มันจะกลับไปสู่ But Duel there Class is EP no ล่าสุดที่เราเพิ่งสอนไป deck. The only spell and trap of the Vanquish Soul stuff, he's just playing the Snow Devil, yeah, but nothing else besides that. ด็อกเจอ Mad Love And the return to hand อันนี้ effect ยากแล้วล่ะเพราะว่า of Mad Love. Is อีก it ฝั่ง the มี lowest ของเยอะ defense มากเลยครับ monster, I wanna มี say? อโพอยู่ได้เปลี่ยนร่างหลบไม่ได้เหรอ Quick double check, is it going to be the lowest defense monster? Yes. Yeah, I was wondering if it was the lowest or the highest defense, but the lowest defense would
get rid of the Hydrant. IP แปลงล่าง highest defense. Yeah. Okay, there comes IP Masquerade as a fact. Mad Love โชว์ Marvin 2 wants to respond with Dr. Madlove, revealing to โอเค Samir quickly follows that up with the FR. He's considering it, already playing around with the dice, but he's considering the Appaloosa effect activation as well. Now I find IP Masquerade as an answer to this quite interesting, because if you link away one of the monsters, then the other one is going to get returned to the hand. However, you can also เขาโชว์บอลเกอร์กับซีซ่าวาเลียส And the Mad Love would go back to the hand. โอเค oh yes, But I think it was Mad Love activated as Chain Link 2 in response to IP. Indeed. Okay. I think we now have oh no, still no activation from the Appaloosa, Okay. but finally Sami decides Appo to use negate. Appaloosa there as chain link number 3. อโพเนเกตนะครับ looking so good here. We are probably going to see the card of the tournament again. SP Little Knight might be the next card that is coming from Samir's side, but Marvin is trying to go for another โอ้ monster. วาเลียสจะเปลี่ยนร่างอโพเชนไม่ได้แล้วอันนี้มันเชนต่อกันอโพเชนได้แค่วันเพอร์เชน Dr. Mad Love to the hand. And it is not a cost. ต้องปล่อยลงนะที่จริง I don't think it is. No, it's definitely not. Okay. ต้องปล่อยลง so เพราะว่ามันคนละเชน there ครับ is Caesar ต้องปล่อยทุกอย่าง Vegas รีโซฟก่อน now. เพราะอโพ Marvin มัน still มัน able to เชนได้แค่ play หนึ่ง into ครั้งต่อ this เชน field. A nice play from Marvin because you can only use Appaloosa once in the same chain. So he's going to sneak that Caesar Valius into play before Samir can do anything about it. Oh, Samir not sure with which ต้องเป็น monster he SP wants to link someone, but he does ultimately decide on the เป็น hydrant, SP bringing out the SP Little Knight that Leo was already anticipating. และ SP ต้อง Most target จมู popular ก link monster of the แล้วถ้า weekend, เขากดเปลี่ยนร่างก็ being played ก็ค่อยอโพ twice นี่ in the extra deck of Samir Bakari. Linking of a preventer is of course always value. However, it looks like there's only one card banished. เพราะเขาจะเหลือเปลี่ยนร่างของบอลเกอร์อีกรอบหนึ่ง Rescue Ace monster, and now we are trying to activate the Caesar Valius effect. Oh, and No, I think yeah, the G. แต่เขาโชว์เขากด Valius โชว์เพื่อให้อันเนฟ because the Dr. Madlove activated. Now everyone is reading different cards right now at the And same now we time. have to figure Okay. out. I mean, อันนี้ Dr. คือ Madlove เจียวหลง still จะโดด activated its effect on the field, so it should absolutely be possible to now also activate the Jiaolong. Yeah, Mhm. But does there we go. Appaloosa negate effects or โอเค activations? อันนี้เขาทาร์เก็ตจมูกก่อนมันเชน That is มันต้องเชนเจ้าของเทิร์นก่อน a เจียวหลง question. เชน1เชน But 2 he- SP oh, yeah, he did negate that one, you're SP right. จะนี่ไหม Good Negate old the activation. Appaloosa. Okay, so, oh, that's a good point then, right? So we cannot activate Jiaolong all of a sudden. This is a very confusing situation. Yeah, so for much sure. going on. Those คือมันเป็น interactions are มันเป็น term really, priority really ครับ interesting, คือ yeah. มันคือ So มันคือกด Appaloosa. มันคือทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บคนที่แปลงร่างเสร็จเชนมาคนนี้ได้ขึ้นเชน1ใหม่เพื่อจะโดดแล้วคนนี้ก็เชนต่อ There's only 4 minutes remaining. Ini It'sต่อ getting อันนี้ closer and closer, but now the Caesar Valius is going to be อ๋ออันนี้ banished. 2 Of อันนี้ course, 1เพราะว่า is hitting แล้วเขาปล่อย the อโพ field อโพ right ปล่อย now. ให้ลง There ว่ะ are still 2 powerful trap cards on Samir's side. Is there any more คน sort of tag out effects? คือปกติแล้วเจ้าของเทอมมันจะได้สิทธิ์เชนก่อนนะแต่ว่าคนนี้คนแตะสนามได้เชนก่อนเพราะว่าไอตัวเจียวหลงอะมันเป็นมันนับว่าเป็นโซนปิดบนมือพอมันเป็นโซนปิดบนมือมันจะเหมือนพวกกาเซลอะคือต้องปล่อยให้เชนที่อยู่บนบอร์ดเขาเปิดก่อน Trying to show you guys the Rescue Ace trap cards that do not have Rescue Ace in their แต่แวนคริสโตแพ้ SP ครับ but of course they are always treated as Rescue Ace มันแพ้ทาง cards, SP as เลย you can see at the first มันโดน line SP of เยอะ the ไม่ได้ card. โดน By SP the เยอะ way, แล้วมันแพ้ this is round 10 of the OCG ใช้ด้วยครับ in Bologna if you have แต่ว่า just ไม่เกี่ยวกับกฎครับ in ไอข้อหาที่เจ้าเจียวหลงไม่ได้ลงไม่เกี่ยวกับกฎครับ Samir and Marvin. Okay, there If- comes Contain. Going to go after the Rocket the Vanquisher. Marvin considering whether to respond to that or not. Was it in response to the rock effect? It seems like Okay. it, yeah. เพราะทำ Sky Crisis แล้วครับ Oh, and there's Typhon, of course. แล้วก็ Sami was Extinguish summoning ยิง from เลย his extra deck a lot last turn, and therefore Typhon is going to hit the field ไท here. ฟอนยิงไทฟอนเลย Now Marvin can't summon any more อันนี้เขารอ monsters อยู่แล้ว this turn, having summoned Typhon. That is indeed correct. So do we think that was just too much stuff from Samir for Marvin to overcome? Okay, so I was just double checking with the judges whether Jiaolong was able to activate, because we were wondering when the activation of the effect was negated whether you could still be able to even then trigger the Jiaolong in hand. So Oh, but the Caesar Okay, it is Valius, still possible, the yeah. Caesar Valius activated anyway afterwards. yeah, it's fine. Okay, it is all right then. ได้โดดอยู่ดีครับต่อให้ตัวที่โชว์โดน Negate Effect ก็ได้โดดอยู่ดีครับเจียวหลงเพราะเจียวหลงเป็น Eve However, I have มันเป็น not Eve ต่อ seen ถ้าเกิดว่า this มัน week มีการ that Activate เทอ someone ร์นี้ก็คือได้โดดเลยมัน really Effect won เหมือน the แม่ game ใหม่ของ of ลา Sami บิน that stars ที่เปิดกับดักแค่กดเปิด Well, คือพอได้โดดต่อ Yeah, แล้ว you เช often น don't ต่อได้เลย have a lot to do. I เป็น mean, you can't Activate do ต่อให้โดน anything Negate afterwards, Activation นะ I
mean, sometimes it can be clutch, but หรือเปล่า it feels like you're if playing you in quite activate a bad situation. Your opponent must have done a lot last time. มันบอกว่าที่จริงเทคของเจียวหลงมันบอกว่าแค่โชว์มือเพื่อจะ activate เฉยๆมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าไอ้ activation นั้นมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ activating multiple trap cards and all the, let's remember all those trap cards you can't use it as an XYZ material, but he doesn't control a hydrant, so you can still use it as an XYZ material. yeah but like all those cards there were free แล้วก็ right? He was just เมื่อ giving กี้บอร์ด them for free บอร์ด through เหลือ that turbulence, setting 4 บอร์ดเหลือ cards. preventer This card นะครับ still โอเค blows my mind like just saying hey โอเคอันนี้จบละ is หมดละ going to announce the battle phase. ไม่มีอะไรละ Attacking with the access ก็ทำ access code ตีแล้วก็จบเกม There's the โอ hashtag. เค Samir Bakar advances now in round number 11. ก็เป็น and เล he คิเว is ชนะ still ไป in นะครับ the turn. เหตุผลที่เมื่อกี้เจียวหลงลนไม่ได้อะเพราะว่ามันเป็นผลมาจากการที่ลาเส้นโชว์มือไม่ได้ตั้งแต่แรกครับนั่นคือเหตุผลจริงๆว่าทำไมถึงไม่ได้ลงเหตุผลที่ลาเส้นโชว์มือไม่ได้ตั้งแต่แรกก็เพราะว่าเมื่อกี้เขากดแวนควิสโซสโนว์เดวิลไปแล้วเขาแอพพลายทั้ง3เอฟเฟกต์มันจะมีเอฟเฟกต์ข้อหนึ่งบอกว่าแวนควิสโซมอนเตอร์ที่เราควบคุมอยู่ไม่ตายจากการเอฟเฟกต์ก็คือเทค2เนาะซึ่งลาเส้นอะเทคโชว์ธาตุไฟมันบอกว่าการนี้จะไม่ตายจากการเอฟเฟกต์เพราะงั้นเอฟเฟกต์เนี้ยมันเอฟเฟกต์เนี้ยของลาเส้นอะได้ถูกกับดักโยนให้ไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นลาเส้นคนนี้ไม่สามารถกดโชว์ไฟบนมือเพื่อจะแอพพลายเอฟเฟกต์ไม่ถูกทำลายbyการเอฟเฟกต์ได้เพราะว่าตัวเองได้รับเทคนี้มาจากกับดักอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเราไม่สามารถอยู่ๆมาโชว์การ์ดบนมือเลยเพื่อโชว์เฉยๆอะโดยที่ทำเอฟเฟกต์ให้เกิดไม่ได้เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ต่อให้การโชว์จะเป็นการapply effect ก็ตามนะครับต่อให้การโชว์จะเป็นการ apply effect แบบเป็นคอร์สก็ตามแต่ว่าอย่างที่บอกว่ากฎเกมของยูกิคือถ้าเกิดว่าเทคนั้นมันไม่สามารถทำได้ตั้งแต่แรกนะครับเราไม่สามารถที่จะจ่ายคอร์สนั้นได้เพื่อที่จะทำมันอย่างเช่นว่าสมมุติว่าเราไม่มีการ์ดที่จะให้เสิร์ชในเด็กอยู่ๆเรามากดจะเสิร์ชเฉยๆอย่างเงี้ยกดเวทจะเสิร์ชเราก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วครับมันจะเป็น illegal activation นะครับเพราะงั้นเราไม่สามารถกดโชว์คนนี้ได้ทำให้เจียวหลงเนี่ยไม่ถูกโชว์ตั้งแต่แรกก็เลยไม่ได้โดดลงมานะครับตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าละเอียดเล็กๆน้อยๆมากแต่ดีครับคนที่ท้วงคือคนแข่งแปลว่าคนแข่งเก่งจริง of course lost for the third time in the sun, so that means I don't think that there is ซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะไรกับกฎของเรื่องพัดนะใช่ครับเราอินเปอร์มอนที่โดนกิลเดย์ไม่ได้ So here we have it. Ilias, you can see the deck names there. Ilias, who gets to go places on Curly Sprite, which I think some people might be a bit on the radar. I've seen people playing it a little bit. ไออันบนลูนิกเจเนเรเตอร์ว่าแปลกแล้วไออันล่างพิวรี่สไปนี่คือมาอีกแล้วเหรอ And Firat on something completely. ใช้โลจิกแบบแปลงร่างเป็นตัวเล็ก2ดาวแล้วก็โดดสไปต่อใช่ไหไหม หนักเลยทีนี้ลูนิกเจนแล้วทำไมต้องเป็นเจเนเรเตอร์วะโอเคแต่ไม่เป็นไรครับ Sleepy Memory อ่ะ and I was just saying I was referring to one card kind of releasing making ทำไมต้องเป็นเจเนเรเตอร์วะ to engines better and maybe even existent in the first place because now that Runic Main was released recently as one of the สบายนะ TCG format นี้มัน monster that you can summon มัน out of your กิน runic ข้าว spells ใบจั่ว3ใบกินข้าว1 at the end of the day อยากได้ใบจั่วมากกว่าครับกินข้าวผมไม่สนใจหรอกจริงใบจั่วมันได้บอร์ดชัวร์ๆ My friend Theory And yeah, on the other end we have Elias with his Pearly deck with the Sprite cards as well. And one more card จะได้เห็นหรือเปล่าสไปร์ยังไม่เห็นสักตัวหรอก Monstrosity, which is an insanely powerful card that is based around level 9 monsters. So this is of course also นวัตกรรมอีกแล้ว Firat's deck. ปัญหาจริงๆแต่ละคน Access to level 9 monsters. สรรหาเหลือเกิน Yeah, is a level 9 monster. Yeah, he has plenty of ways to go into it. You will see there is a lot of cool level โอ้โห 9s ดูดิ in there. Okay, กินข้าว1เวทฟิล1ตัวขาว1 That's always เป็นการเปิด interesting. 3ที่ If you สุ่ม are ดวง trying to มาก maximize your สุ่มดวง chance ชะ of ตา getting ชีวิต one สุด specific card, but Elias is like, I'm สุ่มดวง trying ชะ to ตา get ชีวิต one สุ of ด those three. The cool thing about this way though is your opponent really does not know what you got there because it's one of the three, so there's a 33% Okay, chance. back field. It is straight Pearly Street, which you just activate right แปลง after, ร่าง of ใบ course. จั่ว Okay. ตั้งแต่มีตัว Exit 2 ดาวใบจั่วก็เก่งขึ้นเยอะครับมันจะเป็นท่าคอมโบจั่ว4เลยถ้าเบอร์มีกับดัก Theory Eve อยู่ X-Pearly Noir. ซึ่งก็น่าจะมี Yeah, but that is a very good setup. Spike because Jet. This is still quite early in the turn. We're now going to special summon that Jet next We're to the. revealing it. Also, excuse me, it was E-Pearly Noir. Of course, X-Pearly Noir is the big one, which was around for a while. กด but the Starter เรียก small บู E-Pearly Noir has been a recent addition. But let's hope he also still has another ก quick ด spell Starter เรียกบู activate. How do you feel about this Pearly Sprite deck?
I do like it. I think it's pretty cool. And you were saying you've never casted it, but one name that instantly comes to my mind regarding this deck is going to be Sebastian Ma. And Sebastian Ma has been playing this deck non-stop, I want to say, over the last 1.5 years. รูนิกตัวใหม่มัน9 ดาวตัวฟิวชั่นตัวใหม่มันเรียกง่ายครับมัน9 ดาวมันเท่า Generator มันเอาไป Exceed ได้มันก็เลยเข้ากันเหมือนกับไอเนี่ยแหละไอนี่ก็เหมือนกันโลจิกที่มันอยู่ด้วยกันได้ก็เพราะว่าเพียวรี่ตัวเล็กเป็นแรงค์2หมดมันก็เลยกระโดดต่อได้เหตุผลที่ทำให้มันอยู่ด้วยกันได้ก็มีแค่นั้นครับตรงนี้สปินโม่ใครวะแองเกิลเหรอก็คือเล่นเต็มเลยถูกไหมก็เหมือนเล่นเป็นรูทสไปเลยแต่ว่าเอาใบเปิดของเพียวรี่มาช่วยแล้วเรามีอะไรเมลฟี่เหรอเพื่อนหรือเรามีแบบ IP อะไรพวกนี้ใช่ไหมน่าจะเมลถ้าเอาโกงเลยคือต้องเอาเมลฟี่แต่เมลฟี่มันอาจจะแบกบริกเยอะไปปะที่จริง IP ก็โกงเพราะสุดท้ายแล้วสปินสามารถถอดไส้จากตัวเพียวรี่ได้อยู่แล้วเวลาเพียวรี่ไส้เป็นเลขขี้มันก็เอาถอด2เตะแล้วก็เอาสปินถอด1ยกเอาIP จริงIP ใบหมอบต้องเป็นเพียวรี่แบบถึงจะเก่งซึ่งก็น่าจะใช่จบเทิร์นยัดใบจั่ว4อีกแล้วครับผมจั่ว4อีกแล้วชอบไหมล่ะจั่ว4one rank 2 that doesn't really do a whole lot. You're right, but it's interesting to see. He did not have another quick spell to actually get access to Pearl Leap. Oh, but there in the end phase. Okay, of course, that works just fine. Elias was playing around cards like Effect Veiler there. เฮลาเวลเลอร์ครับกดตอน in phase ที่เขาต้องทำให้ไส้เป็นเลขขี้เพราะว่าจะเอาไส้หนึ่งอะเอาสปินเป็นคนถอดยกมันจะมียกอีกรอบหนึ่งยกขึ้นมือใช่ครับ IP จะแปลงร่างเป็น SP ถูกต้องมันบิ๊กครับผมเคยเล่นแล้วเคยเล่นแต่แผ่นแรกๆเลยแต่มันเล่นได้ TGG อ่ะมันไม่มีแม็กซีมันเล่นท่านี้ได้แต่บ้านเรามันมีแม็กซีมันเล่นไม่ได้ไม่มีแม็กซีมันเอาที่ไปใส่กับสไปแล้วก็โดดเช็คเอาได้ Yeah, so that face down must be Pearly. It must be for real, yeah. อันนี้ใน draw phase นะใน draw phase โอ้มาแล้ว runic tip that is going to search for flashing fire ต้องแปลงร่างเลยแบบนี้ไม่ได้จั่วแล้วแบบนี้จะไม่ได้จั่วแล้วครับต้องแปลงร่างเลยเพราะถ้าปล่อยไปเขาจะเสิร์ชใบยิงมาเราจะไม่ได้แปลงแล้วอันนี้ต้องกดเลยใน draw phase แบบนี้จะอดจั่ว4แล้วแต่ว่าได้จั่ว2แทนก็โอเค Yeah, I think I really like the way he does it here because Fira might already have runic destruction or runic flashing fire in his hand แต่ถ้าเขามี flashing fire อยู่แล้วเจ็บมาก Oh look, he already has the destruction. So with the resolution of runic tip, it would have been more likely that he has both pieces, the destruction and the flashing fire, which would be an answer to this scenario right now. So I like that Elias just immediately responds with the Pearl Leap. ยิงฟิล Okay, destruction going after ยิงฟิล the field spell. ยังทำอะไรไม่ได้นะครับต้องปล่อยช็อตนี้ Does not really care about the my friend Pearly there. The question is, does Firat have cool interactions with generators for this turn to show us? Hopefully. You know, this is Bitten dropped it to also come down here, making ใบ perfect value out of the two ใบตัวของ Red กับ and IP นะ going to negate both the IP Masquerena and the Sprite Rat here. โอเค There's also the sprint to keep in mind. There's going to be a lot of materials. You have ใบ2โอเคไม่เป็นไรยังไงก็เหลือเตะ3รอบมันจะกลายเป็น5ไส้ก็จริงแต่ว่าสปินมีช่วยอีกรอบนึงมันจะเตะได้3รอบพอดี Personally, I would agree. Move 4แล้วก็ มัน ได้แปลงร่างก่อนจะเป็น5ไส้พอดี And I think I like that we didn't negate the Sprite Sprint because if you want to use Sprite Sprint, that would make your Noir vulnerable again because you would have to detach a material and it would make it a 4 material Noir then. Runic Tip จะได้เสิร์ชนะครับซึ่งก็น่าเสิร์ชเป็นฟิลนะ If he wants to use the Sprite Sprint, so be it. Then we can at least attack the X Pearly Noir.
if Ilias decides to at some point use the Noir ตอนนี้ IP กับ Red นี่จ่อไปแล้วแต่ว่าอย่าลืมว่าเขาก็เสียมือไป3เหรียญมันก็เทรดของกันไป That is for a problem for future Firat maybe. Okay, Firat trying to Okay, figure foul this 10 out. We are apparently มันไม่ได้เล่นหรอกครับเพราะว่ามัน Yep. ยังไงรูนิกมันก็แพ้เตะกับกองทุกเด็กมันแพ้หมาดำหมดอะทุกเด็กเมคานิกเด็กทุกเด็กครับแพ้เตะกับกองหมดแล้วเตะกับกองมันโกงสุดแล้วครับเตะใต้กองโกงสุดแล้วเตะกับมูฟคว่ำมาโกงสุดแล้วครับมูฟหงายยังไม่โกงถ้ามูฟคว่ำแต่คนที่เตะใต้กองได้รัวๆขนาด Experience นอนี่ไม่ค่อยดีโจสองแปะฟิลเราสามารถรอเตะตอนฟิลทริกเกอร์จะเก็บก็ได้ Okay, time to read cards, guys. Ooh, that is Lopter. We Lopped are summoning generator. Lopter, and of course, Elias smiling, immediately grabbing the card he has to read. So we are going to give you guys the card to read as well. Lopter's Shadow of the Generator bosses. We never really had a super successful generator strategy, but now, second to last round of the day in Swiss here, we have it still competing in this tournament. Stack Generator Monster 1 ตัวสเปรย์9 ดาว Generator จากเด็กนั้น And this is like the generic monster that can special summon out all of the other generator monsters, basically. เป็น Quick Effect ด้วย And keep in mind, the generator monsters are level 9, so they are likely to Okay, have stack high spade. attack points, which can Ash just สิครับ attack ไม่มี over the ex-Pearly Noir, because No there is Ash. delicious memory on that Pearly. That is a pretty good point, yeah. Okay. โอ้ย We are มาเบล sending มาอีกแล้ว a model, and before even น้องมาเบล selecting มาอีก a แล้ว zone for the model, we are just going to give it over to our opponent so we เมื่อ can ลง both เสิร์ช read it together. And model มาเด generator ลมาอีกแล้ว boss of light is having 2,400 attack points, which would not be enough to run over the ex-Pearly Noir, of course. A real boss monster right here. Yeah, indeed. Quite literally. And I think we do have more spell cards in our hands, so I think there might be more runic spells. But let's see. Honestly, there's also no battle phase. I completely forgot True, that true. part. Yeah, you're right. You're right. That is a very valid point. ใช่แต่ตีไม่ได้ครับ we เพราะว่า are going กด to เวทลูนิก now ไปแล้ว search out what. Oh, there we see the monstrosity you were talking about. And we are just แล้ว going to grab. มันแย่งกันเล่นฟิลด้วยไม่ใช่เหรอ By วะ the looks of it, the new, not the new field spell, but the field spell, and it'sนั่น going to น่ะ be สิ the, not just generator boss stage. But I mean, in general, we can already look at this card because it is the card. มันเข้ากันตรงไหนวะมันไม่ได้แย่งกันเล่นแปะฟิลเหรอวะ Field spell, or like it's the field spell of the deck rather. Generator ไม่มีฟิลก็ไม่เก่งนะลูนิกไม่มีฟิลก็ไม่เก่งอยู่แล้ว คือมันเอามาแปะเอามาเล่นลูนิกเสร็จก่อนแล้วก็เล่นเจเนเรเตอร์ต่อประมาณนั้นแล้วก็ใส่การคอนโทรลตีเอาแต่มันไม่ค่อยซีเนอร์จี้เท่าไหร่นะมันแย่งที่ฟิลกันนะมันแย่งกันลงนะคือเด็กไม่ควรมีข้อจำกัดถ้าเกิดจะเอาสองนวัตกรรมมารวมกันมันควรจะส่งเสริมกันแต่ว่าที่มันเหมือนมีข้อจำกัดบางอย่าง I guess we can decide. We can see which one he prefers. Yeah, fair enough. But this is Hela generator Vala Doom that he decided to add there, but it was quickly discarded right away for the effect of Fala, sider of the generator bosses, which is now summoning out itself. สเปรย์มือหรือชุบหลุม We finally have 2 level 9 monsters on the field, so we have access to rank 9 monsters in our X-Rec as well. ไม่เล็งเป้าด้วยแน่นอนเพราะว่าเป็นสเปรย์มือหลุม You know what level rank 9s are going to come down. I mean, there's one more card. ใบที่ขัดได้เลยคือเบล I feel like shuffling away one of those เบลขัดได้เลย monsters แต่ว่า and then ถ้าไม่มี also ก็ต้อง having ปล่อยให้เขา something ชุบ having เพราะว่าเราไม่รู้ more มันจะ materials ชุบ to ตัวไหน shuffle มัน away มี the 2 Runic ตัว Fountain seems good to me, to be honest. Oh, and Sprint ยก immediately starting with this. I mean, Okay. that makes sense, right? Because then we still have 2 more shuffles. สปรินต์ยกมาเบล Last card being a runic spell of some sort. Yeah, I think it is freezing curses as well. And now, I mean, I was gonna ask that earlier. Oh, we are พอสองเตะ chaining this. Oh my! If it really is freezing curses, ต้อง that เตะ might ต้องเตะ turn บ out น to ฟิล be ครับ ถ้าจะเอาคุ้มอันนี้ต้องเตะบนฟิล really valuable freezing curses. I don't think so. Imagine he chains again. If he changed the freezing curses right here, you just ไม่ควรเตะหลุม put the fountain back. Yeah, เพราะ but เตะ imagine he เตะ just หลุมมันมี chains 2 ตัว them ให้ one ทา more ร์เก็ต time ถ้า because เตะ we've ต้องเตะ already 2 ใบ chained เลย twice now, so มันควร maybe เตะ the บน third ฟิล time ครับ is แล้ว also ค่อยๆเล่นมันมีมอนตัวเดียวมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว Okay. Oh. Now, let's Oh. think. เตะหลุม Is เหรอ Elias going to chain Noir one more time here? That เฮ้ย could อย่า be รี a บนะ crucial Fury moment for the entire game, but ปล่อย no, ปล่อย it รีโซ seems like we are โอเค going to resolve just now.
แล้วอีกตัวนั้นไม่ใช่นี่หรอไม่มันก็ลงมาใหม่ดิ Let's double check. Does Lopter also have a quick effect on the graveyard? มันก็ลงมาใหม่ไม่ใช่หรอ I did not expect this. So the cider has a targets a generator unless you special summon from the graveyard, but I'm not sure why it was. ทำไมถึงเลือกเตะอย่างนี้วะ Target a monster in the graveyard, maybe? Apparently not, because we still managed to summon out the Hela there. And Hela คือผมไม่เห็นความจำเป็นในการเตะแบบนี้เท่าไหร่ We are now activating the last Noah, and this is freezing curse. The last card in Firat's hand. The crowd is applauding already. คือการ This is going to negate the Noah, and it is going to แบบนี้มันคือเตะหวานเว้ย back to Firat's เตะอย่างเงี้ยมันคือเตะหวานมันเตะ So brilliantly played by Firat. เตะแบบนี้ฝั่งมันไม่ได้เสียอะไรเท่าไหร่คือสุดท้ายอีกฝั่งมันได้คีปมอนบนบอร์ด2ตัวสิ่งที่เราต้องการคือเราไม่อยากให้มันมีมอนบนบอร์ด2ตัวเพื่อให้มันทำ9 ดาว exit 2 ตัวไงถ้าเรายกคนนี้คนหนึ่งจะสปินถูกต้องแล้วก็เตะบนฟิลไปคนนึงดิเพราะมันได้สเปรย์ได้แค่ตัวเดียวอยู่แล้วต่อให้มันมีในหลุมค้างไว้คนนึงก็ไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายมันก็สเปรย์มอนมาตัวเดียวแต่ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยคือแบบมันได้มอน2ตัวอยู่ดีเราไปเตะหลุมมันซึ่งมันไม่เล็กเป้าอยู่แล้วตอนที่มันชุบในนี้ก็โดนละลูกพี่เอาแล้วทีนี้เรียบร้อยแต่ว่าไม่มี Battle Phase นะ Elias is out of interruptions. IP Masquerade negated, Sprite Red negated as well, and the other effects were used. I was just going to mention, like, there's one potential downside of running droplets along with the runic cards because negating your opponent's monsters is great, and then you can just attack them. But in this case, Firat can't just attack them. He's going to have to use effects to destroy those monsters. There comes Levitane, Levitane นะครับ which was แซกสเปรย์แล้วดูดทุกใบเข้าใส่ generator part of the deck because it was released in Photon แย่ละ Hypernova. And it's a pretty good card. อิลิอัสบอกสวยแล้วเพื่อนโชคดี pretty excited about it, to be honest. แซกสเปกต้าแล้วเอางูดูดเจองูเหลือมดูดหมดละหมดสนามเพื่อนมาอย่างงี้หมดสนามมาดิ exceeds generator. Indeed, and that must be your Gunder generator. หมดหน้าที่ของลูนิกแล้ว Question mark attack. มีแต่หน้าที่ของ generator. We drew into the boss stage there. We drew 3 cards, and one of them was the other field spell, the boss stage. That is so huge for Firat. I think another card he picked up is evenly matched, which is not going to help him that much. But still, that one field spell pickup is huge. Oh wow! And Jormungandr is actually going to make your opponent สวยแล้ว draw the card as well as you will. But then you have the boss stage. โดนมันดูดแน่ a combo because boss stage is going to มัน fill ดูด your แน่ main นอน monster zone up with tokens. มาแล้วครับโดนงูโดนงูจุ๊บ งูดูดทุกใบงูดูดทุกใบเข้าใส่ Generate a boss of eternity, all those unknown cards, but here they are. Elias keeps on reading his opponent's cards, and Firat just confidently going through his moves, knowing that Generator Runic may be the most underdog deck to pick for this event. ดูดมา2 ใบ And Firat has just surprised so many people with Jormungandr this weekend. And look at that. There is the surprise factor you were talking about. We did the Pearly thing, actually. This looks like we just resolved Pearly Pretty Memory, but no. We are just going to use Jormungandr, and we just attached IP Masquerena and my friend Pearly underneath it. What is going on here? We are taking apart the field. Yeah, I can't believe you didn't say when you said what deck you think is going to win this weekend. มาแล้วครับแล้วพอร์ต I mean, it was definitely. I didn't want to give it away just yet because I was looking forward to presenting to you guys on stream to. แล้วก็เอามายัดไส้ Oh, and we drew a runic card there as well. I mean, เอามายัดให้หน่อย I think that was even the flashing fire. It was the flashing fire. I think so too. You can still use that one, right? That wasn't used this turn. Yes. You do actually have to set it. ขอ1 ใบเอาจากฟิลส่งให้ก็ได้หรือจากมือส่งให้โอ้โหแล้วส่งน้องขาวให้เลย More boss materials stage are going underneath. Both players draw 1 card and then choose 1 card from their hand or field, I think, and detach it to the Jormungandr generator. โอ้ Okay. น้องฮามาแล้วดิ Triggered because his opponent drew a card. อีกฝั่งจั่วการ์ดเราได้สเปรย์มอนนะเอฟเฟกต์ของเวทฟิลน้องฮามาแล้วไม่ฮาแล้วเฮียเพียวรี่บอกเพียวรี่บอกไม่ฮาแล้วอย่างงี้ building up this impressive field, even though Elias before that was building up such an impressive field. ไม่ฮาแล้วอิลิอัสบอกเจอใบนี้มันไม่ฮาแล้วมันฮาตรงไหน โอ้แล้วยิงทิ้งด้วย Flashing fire ต่อยิงด้วย
is going to destroy the sprite red right there. หมดตูดที่ทำมา move 2 as not a threat anymore. Replenishing 2 more top cards. เขาเรียกหมดตูดที่ทำมา Too much later on in this game. เพียรี่ทำมาแทบตายแตกหมดเลยเว้ย Indeed. And there in เรียบร้อยจั่วอีกฝั่งจั่วการ์ดบอสสเตทมาอีกแล้วจั่วในดอเฟสก็ได้สเปย์อยู่ดีครับเดี๋ยวสแตนบายก็โทเค็นเต็มสนามเนี่ยมาเป็นล็อบปะเนี่ยล็อบเดี๋ยวล็อบสเปย์แล้วก็เดี๋ยวล็อบแซกแล้วก็สเปย์เด็กมาตัวนึงThen afterwards is going to trigger the second effect of the boss stage, now providing you a bunch of tokens. Do you think there's some like deck out ถ้าสเปย์มันก็ได้โทเค็น because the generators like to make your opponent draw cards and then the โคตรแรง That would be fun, bringing your opponent down to 0 cards and then make them draw an additional card, or like 1 card. โดนยับเลยครับผม That is something that Ed could ask in a potential interview. I hope. Normal Angler นี่หมดแล้วเหลือสไปบนมือนะ Summon Nimble Angler. You want เหลือแค่สไปบนมือ card, not normal summon it. Look at this field. This looks so much better for Firat right now, and Ilias probably just doesn't know what is happening to him. This is such peak play by Firat. The runics and the generator really go along together. Of course, it's a little bit unfortunate that you can't get the draw free on your opponent's turn with a runic fountain, but the boss stage is doing a good job. You have a negation with Har as well. It's looking fine for Firat. Yeah, and I think it looks even better on the featured match stage with the YCS tokens, doesn't it? Like those YCS tokens. ไม่ใช่ซาลอสป่ะโอเค Underworld Goddess is a card Elias is running, and you are just going to link all the Jormungandr and your own monsters for the Underworld Goddess. เพราะเราไม่รู้เอ็กต้าเลยเอ็กต้ามันใส่อะไรก็ได้มันไม่ใช่เพียวรี่ปกติครับมันเป็นเอ็กต้าที่แปลงร่างจาก IP อุ้ยในทั้งสนาม just come out of nowhere. I do love the Underworld Goddess. Yeah, for sure. It definitely is a great inclusion into the deck. Ilias running that possibly for the Pearly Mirror match. อุ้ยแล้วไม่แซกสเปย์เหรอ Yeah, for sure. มันโดนในทั้ง3ไปแล้ว So, now we established the Underworld Goddess, but what's next? I think now in the long run it really might hurt Elias that he would not be able to โอเคเขากด have that many เชนต่อ Pearlies in his เขา deck แซกสเปย์ anymore เด็กแล้ว because we banished those with runic spells, and therefore it's going to เอฟเฟ be กต์ของ a hard Lobster time นะครับ for him. Alright, now we are going to see another generator monster, which is a very good removal. I think even as a quick effect. I think this is Utgada, a very cool castle generator, boss of delusion. ไม่ใช่นี่คนนี้ชื่ออะไรกาดา I always thought Basti was the boss of Utgada delusion when he decided to play Plunder Runic. แซก2มูฟ1ใบบนสนาม แซก2มูฟ1ใบบนสนามโอเค Quick effect, you contribute 2 generator monsters and or rock monsters, then target 1 card on the field, banish it. That is แบนิตเพียรี่เก็บหลุม3นะครับกับเด็ก Har negation and the Utgada. negate ได้ด้วย That is pretty strong. You have a set card as well. 1 card in hand. Field is just set up here. Yeah, it sounds very expensive. Tributing เดี๋ยวฮารอในเกตแล้วบอกเลยเรียบร้อย gives you 4 tokens or something. ฮาจัดให้ That doesn't sound so expensive at all anymore. It feels free even, honestly. Okay, but now there comes ตัวที่ลงมาโดนเนแน่โดนในฮาแน่นอนน้องดำมาโดนน้องฮาแน่ And we are going to chain to that with the graveyard effect of Pearl Leap, so we at least have some more Pearly monsters in our deck that we could potentially summon out. ทิ้งมือหนึ่ง Or will it be a delusion that you have more Pearly monsters? เนี่ยแหละเขารอเนแล้วครับตัวนี้มันแซก2ในเกตได้แซกโทเค็นก็ได้ในเกตทำลาย Trying to confirm how many ตูดแตกบอกเลยตูดแตก At this point, Basti is slowly losing his mind because we were making too many puns. ไอตัวเนี้ยโอ้โหแล้วมือสูดแล้วด้วย Enters the duel right here. I mean, we've seen one before, but it's another. บอกเลยว่าตูดแตก Absolutely. So that one can of course just grab out the my friend Pearly. อุ้ยให้เสิร์ชเหรอ Being taken care of with the อ๋อเพราะว่ามันโดนซารอสใบอยู่โอเค It is back. Ooh, okay. We want to โอเค flashing fire ยิงมันโดนซารอสใบไปแล้ว Flashing fire. โดนซารอสใบไปแล้วมันก็เหลือแค่ตัวนี้ แล้วก็มี flashing fire ยิงไม่น่าจะมีวิธีแล้วนะเพราะว่ากดเทคไปแล้วด้วย taking away the Pearl Lily is offering to cut. I think that he only has 1 card in hand. That is my friend Pearly. We're banishing the top 2 cards. Nothing too valuable. น่าจะต้องไปเกม2ว่ะเพื่อนไปครับ But he puts the cards together. He scoops. ไม่ไหวหรอกโดนขนาดนี้ แตกอยู่แล้วของไม่ทันแล้วครับของแบบตามไม่ทันแล้วจริง That was such an intense game number 1. I was เรื่องมัน almost เศร้า going ว่ะ to ดิ announce game number 3 starting now, but we have only seen one. Firat is leading 1-0 with his runic generator strategy.
seeming unstoppable. I wonder what would have happened if Ilias played this What's out out? differently. Oh, we're starting immediately Oi. with generator cards. Yeah, but it's surprising that Firat starts playing here because that Oi. must mean Elias has made ให้ the เริ่มก่อน decision ด้วย to อ่ะ send Firat first. ถามจริง And ถาม honestly, จริง I ให้ kinda เริ่ม like ก่อน the เนาะ approach because Pearly เริ่มก่อน is มันเอา really ตายเลยนะ doing วาร่า something ล that ง now Firat has sided in ส all เปม the น้อง different มาเบล rollets or capped in all the ล็อก different เบิร์ด rollets and เสิร์ฟ really ล็อกแต่ว่า managed ล็อก that's เบิร์ด a pretty ผม good ว่าล็อกเบิร์ด move ไม่ to ค่อยเจ็บ make. ว่ะถ้าเป็นเจเนเรเตอร์แล้วอ่ะ Loss of a draw and เพราะมัน lock สเปรย์เด็กครับเดี๋ยวเอ็กซีดมาอีกแล้ว ให้โดนคุณแม่เฉ่งกันแล้วดูดิ Generator because now But Oh. is it really? Oh. Because I have something in my mind that I see Firat What is doing that? What just is there. that? We are just going for the first rank 9. Haven't seen this yet. I have seen him summoning this card a lot at the top table as well. This is Phantom Fortress Enter Bloodnir. Oh. And we are just going to take one Move card out of side the frame hand. And diver. it's a driver there. Phantom That's Fortress. not the hit he wanted, but it's definitely something that the crowd loves. And when we get another Enter Bloodnir out, that might mean that we bring Elias down to นะครับ 2 cards here in total. Banish Random Card ว่ะ Stage as well, that's โอ้ huge. โหแล้ว8สเตจแล้ว normal lobster Normal ล็อบแซกสเปรย์เด็กโหยโกงเกินถอด1แบนิดมือ for Firat. ถอด1แบนิดมือ he hand looked เรียบร้อย he hand looked for 2 already. มาอีกแล้ว So far. But will there be another? There might be. ด้วยความที่มันเป็น9ดาวนะ coming มัน to เทคก็เลยจะดู Firat. เก่งๆนะ The generator boss of doom. This Boss deck of Doom really has โอ้โหแล้วหมอบ plenty of 2เนี่ย bosses. They're all ที่ boss ปาล็อก stages, เบิร์ดไป so คือแบบไม่มี there's ผลเลย boss เลย stage too. But now with 2 more อีกฝั่ง set จัว cards, สเปรย์เด็ก his turn is over and Elias can present the options that he has brought into น้อง his ฮาใหม่แล้วครับ here to make him จะสเปรย์เด็กต้องแอชอะไม่งั้นไม่หยุดแน่เลย ถ้าให้เขาได้สเปรย์เขาได้เรียกโทเค็น Okay, but there in the draw น้อง phase, ฮาใหม่แล้ว after Elias drew for turn, we are going to of อ่า course ฮา use the ฮา effective boss เกม stage again, and there is ฮา going มา to อี be กแล้ว power once Har, again. har, har. That's what Firat is thinking. And Basti was thinking when he was playing โอ้ Plunik. ยเริ่มก่อนแม่งดิดมือหนึ่งก็เจ็บมากแล้ว Run the Plunic. Plunder Runic. Indeed. Har, har, har. Okay, so we are double reading on the Har once again. And I would also be reading those cards non-stop. I kind of know what they're doing, but still, if you play against it in one of the most important tournament เรียบ rounds of ร้อย your เล life, ยอะ because ดิ you're about to top YC's Bologna at โอ้ยากว่ะ 2,500 player YCS. แล้วเป็น You Theory really wanna Sprite get into that top แต่ผม card. แบบแปลก And ใจ if you ให้ play เริ่ม this ก่อน deck เนี่ย here, it will be คือมันต้องวัดด้วยเลย throwing Evilly out Match that ขึ้นไหม trade แต่แบบ There we go เด็ก again. อีกฝั่งมันเป็น Just เด็กที่ summon มันมี free ตัว tokens เนเก for ตอะ free, and มัน you might be ให้เริ่มก่อน thinking, มันก็ไม่ไหวหรอก those จริง tokens can't be big, ๆถ้ามันเป็นเด็ก right? เซต They อัพ must แบบ be ไม่มี like เนเกต 0, เช่นพวกแบบ 0 ลาบริน something, หรือ but คาชาทิล่าอย่างเงี้ยให้เริ่มก่อน Generator ได้ boss แต่แบบ stage ถ้าเด็ก actually พวกมีเน summons เกต out ให้มัน tokens เริ่มก่อน with ก็ยาก 4,500 attack points, โยน which is อีเวลลี่ not 2 ใบอะบอด too แต bad, กครับ because เพราะมันจะเหลือ this โท alone เค็น would be 4,500 points of damage next turn. I mean, they are getting destroyed in the end phase, Fair, so you're right. you won't really have anything off of that, but you can use them in your turn if you give your opponent a draw, and then you get multiple tokens. But I just want to say this is truly a boss performance on stage by Firat so far. Yes, I agree. มันเอฟเฟก He ของ is เฮ the ล่า master มันคือ of the bosses. ทริบิว1 สเปรย์หลุม That Hela. สเปรย์ล็อบแซกสเปรย์ต่อ I think it might have been Hela. There was no disaster. My Okay, friend My Peary. friend Pearly is the first card that Elias wants to use here to try playing into this field. And he's also going to use the จ่าย effect, bringing Firat a โดน hand ยิง of แน่ life เลย points here. ว่าแล้ว Because of course that is costing him 500 life points and the immediate response by Firat. ต้องเชนต่อโอเค But there is the happy แล้วเขาใช้ for Elias, and ใน that's เกตเลย so huge because this can protect โอ้ the เรี My ยบร้อย friend Pearly, but immediately being met by the ใช้ ฮาทันทีครับ activation of Hard, generator of boss of storms, negating this. And this is strong because เขามี there ตัว were ในเกตรออยู่แล้ว already 2 cards ripped เปลี่ยน out of มือ the สอง hand เลยนะ from Ilias, which is อย่าลืมว่ามือ which is มือตั้งต้นมัน really big. มันเสีย So ล็อกเบิร์ด there 1 โดน must ดิส be มือ 2 1 กับเสียอีก 2 cards เหลือมือ 2 ใบอะ He was เพียรี่ really อะ lucky that the โคตรยาก Cypher เพราะมันโดน driver ดิสมือ was 1 hit ตอนแร by ก the Enter Bloodnir. normal Oh, เพียรี่ That's a good normal summon right there. But we have Pearly. used my friend Pearly already. โอเค That's true. It's not a มี way ตัว into หนึ่ง another quick spell. You're right. มี It's ตัว not หนึ่งใน that หลุม great. It is a way into Zeus. มาครับ True. It is a Sack way into sa pelo. Zeus. That's right. เวล่า This is a quick effect. เวล่าเอฟเฟก It absolutely seems Oh, like it must Vala be is a hard. quick Spell effect lob- because lob we just effect. used Sack it on Vela, our opponent's spell deck. turn. So Vala is being used in the Oh. graveyard. And now Lopter is also coming ดู back ดิ to the ดูมัน field. เชนดิ Lopter using its คนนี้ effect. แซกชุบหลุม And เวล่า we're ชุบ going หลุม to สเปรย์ summon ล็อบ the ล็อบ other ล็อบแซก favorite 1 สเปรย์คนนี้ generator monster that คนนี้ you แซก guys 2 found มูฟ here. 1 You're in love with this one, right? It's Leon? แซก 2 มูฟการ์ดอีกฝั่งหนึ่งไป And it is Ugado. it's such a cool card, a boss of a delusion, which is just it reminds me of the castle of Stromberg. ดอบเลนตรงโทเค็นไม่ได้ครับ It looks like it's moving. And that's the wow! answer. ยอมเลยครับจีจี 2-0 by Firat Canada. 2-0 นะ Runic generator. มังกรแอปเปิลนอกจากอันนี้ปกติเห็นในซอสโซนะครับ ซอสโซบางลิสจริงๆอ่ะ
Yeah, we're going to play แบบ a little นาน bit ๆ right ที now. เลยครับ We're going to perform the dice
อ้าวราวทเวลทุกคน In this case, มันต้องวันสองมันถึงจะมันเนี่ยวันแรกมันยังเอื่อยๆวันสองมันเล่นกันโหดจริง2-0ละให้เจเนเรเตอร์เริ่มก่อนไม่ไหวหรอกมันมีตัวเนเกตครับมันเซตอัพติดแล้วก็แพ้แล้ว For those of you who missed the action Tournament. yesterday, make sure to check โอ้ out โห the ลูก social พี่ media มาอีกแล้ว YouTube channels. The highlight เฮ้ย will ลูกพี่ be มัน their 11-0เลยว่ะดูดิ catch up on ไซ some มอน of the amazing gameplay from มี yesterday. คัน So โกะ Simon's 11-0 deck, ป่ะ is something we've shown ลูกพี่มันโหดจังวะลูกพี่อ่ะ and we've talked a little bit about the Makanko strategy. ลูกพี่โคตรโหดเลยอ่ะไม่แพ้ใครเลยนี่หว่า Options going 11-0 นะดูดิ first and second. คือเล่นยังไงก็เข้ารอบใช่ไหม Mattia is going to start us off here. อ๋อ And he is Horace ทิ้งเคลเบก playing โอ้ a very good start. อิมเซตี้ทิ้งเคลเบกครับ Tier limits แปะลงศพจัวหนึ่ง beginning with the Kelbeck แมทเทียบอก discard offensive เทียร์เมนต์ฟูลพาวเวอร์แบบนี้สบายสิวะ King's sarcophagus ไปจัวหนึ่ง from the deck to the hand here and now it's time มาแล้ว to mill 5 คนละห้า cards. Let's see what we can hit here. ไซมอนบอก Both players กูชนะ 11-0 ยังต้องมาเจอไอ้พวกโม่ห้าอีกแล้ววะ send from the top of the deck 5 cards here we hit a Havness ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง Okay. โอเค and Simon is getting the ceremony in the เดี๋ยว grave. อีกฝั่งไม่มีอะไรในหลุมไปแล้ว Ooh, as well as the one of Rise Heart might actually be an important piece to lose there. มา Not bad, but Mattia only plays 2 เชน1ฟิวชั่นเชน2โม่ 2 Oh, he only plays 2? Yeah. 2 Okay. Yeah. So Simon he บอก might กู need a shuffler. ชนะมา 11-0 ยังต้องมาเจอไอ้พวกโม่ห้าอีกแล้ววะ Touch of a karma. Yeah. Let's see first these 2 additional cards off the top of his deck. ไป So we'll see if he has a. โอ้โมเดลเทพดินปักดีอยู่ครับ Okay, nice. And using Horace the กับ Havness as Havness chain นะครับ with 1 to on tier cash to mill just in case you mill any other potential options so that you อิม can เซตี้กับ use ฮาร์สนิส use กลาย the ร่างเป็น resolution มัสดรา deck. ก้อน I think we're gonna go for the rank 4, the quarter century, right? Mud Dragon. Really important tool in tier limit because ไม่เป็นไรมีลงศพเดี๋ยวทิ้งอากิโดบนมือ facilitates Bahamut Shark. It's also a แปะลงศพ fusion ทิ้ง as อา a กิโด target โม่ further โม่ fusion ลิง plays into something like Dracostapelia. โดดลิงทำซอมบี้แวมไพ A ร์ very important key piece of tier limit เรีย plays บร้อย very differently across the different ร้องครับ formats. ร้อง For หมด those แหละ familiar with Master Do, for example, different kind of โอ้ strategy โห here. We've also got Foolish Burial. Okay. ดูทรงได้อีกคนละ Potentially 5ว่ะ resolving เฮ้ย two of the Ishizu Millers in this turn 1 here. Let's see if ใจเย็นๆนะ that's พ่อ what he is going to go for. Yes. We got a Guido. ไซมอนบอกทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยวะ Here and see อุตส่าห์เล่นมิคัน 10 โกะ more ชนะมา cards 11-0มันต้องมาเจอ for both players. โม่10เปิดมาแม่งโม่10ไปละมา Wonder if Simon can potentially get any valuable Third resources. mon That's a good hit. ตัว Solek is going to search. โอ้มาริเชียสลง Malicious, huge, and a โอ้เดทูโดลง Strudel. เรียบร้อยแล้วไซมอนบอกกูเซ็งเลยเพื่อน มันทำแบบนี้อีกแล้ว Almost as good as his opponent. ซุยเล็กเซิร์ตมอนที่จริงไซมอนยอมได้นะทุกคนมันเอาท็อป64อ่ะมันแข่งกัน12ราวมันชนะรวดตานี้มันนอนในชนะเลยครับนอนก็เข้ารอบ I mean, some people นอนให้เข้ารอบแต่มันออกโต๊ะไลฟ์ไงต้องให้หน่อย When you consider that Mattia sent 12 cards off the top of his deck, out of 12 cards, ต้องให้หน่อย you should get some good ไรโน่ effects, ฮาร์ด and, ขึ้นมือ It's not a matter of luck. ต้องการ4ดาวใช่ไหมทำเอ็กซิส Noticing that there's only one synchro monster in Mattia's list. Balde, here for Balde. the Destrudo, so I think you want to manipulate that จะโม่อย่าง into เดียวเลย a คนเรา 3 by targeting a 4. Yeah. กระโดด Gives you เทียร์ a คาชาจาก tier มือ cash and 7 กับดักใช้แล้วก็ทิ้งครับ Baron as well. So นี่ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งไง full ซุย combo เล็ก generally resolves แม่ with กับดัก a, 3มันคล่องตัวซะเหลือเกินกับดัก Baron and potentially ว่าไงครับ play จัด to an SP Little Knight as well. 3โม่3 Managing the จัดบอก Solek. ไม่มีอะไร Did ครับ you see what he โม่ added ไปเลย with the Solek? โอ้ดูดิอิมเซตี้กับลิงอยู่แล้วครบแล้วลงศพพร้อมบนมือซอมบี้แวมไพร์มานะแบบนี้ He also has the King เดี๋ยวไซมอนเด็กเอาท์โดน So หมดเด็ก he will โม่ be หมด able เด็ก to special เด็กเอา summon later on either the Happy and the Imseri as well. เชียร์เล่นเหรอ As you ฟิวชั่น mentioned, มา now we might have access โอ้โห to that เดสตินีฮีโร่แดนเจอรัสเหรอวะ Okay, we're gonna go for a Who is Beatrice that play ปะ by returning the malicious. Let's หรือ go ว่า to the ใช่ว่าการูรา level โอ้ 6, แดนเจอรัสครับถูกละ facilitating a การูราไม่ได้มันคนละเผ่า This may be an Dangerous. insane opening, Dead especially to because do what we've team. seen Simon's deck yesterday. He's not planning any แม่งสนุก interruptions จ in ริ the ง main deck. He doesn't ๆ ได้บารอนแล้วนะ at all, so กระโดดมากลายเป็น3ดาวนะ7+3เป็นบารอนได้บารอนแล้ว has สบาย enough information to recognize แมท that เทียบอก there's an สบาย issue, จริง so I wonder if he will แมทเทียบอกมันยังไม่รู้ เดี๋ยวมันโดนโดดฮอรัส2ตัวจากหลุมแล้วทำซอมบี้แวมไพร์เดี๋ยวก่อนแมทเทียบอกแต่เขาทำบารอนกันเดี๋ยวมันแปะลงแล้วมันโดด2ตัวจากหลุมเดี๋ยวทุกคนรอดูอันนี้มันเอาจริงมันเอาโหดเกิน full combo going and you just kind of set up your full field. yeah, the more you mill, the Hello. more you want to mill. Yep. แดนเจอรัสครับทิ้งพัด How did we synchro with the Baron? It was the Destrudo, right? ทิ้งพัดละ Yeah, Okay, he did so go for half More the malicious, life points bandit being made malicious. here, which ได้ is เบียทริสแล้วเรียบร้อย generally the last point of life is usually all that matters. โอ้สบายจริง But
ตายแล้ว Deck against Makanko นี่ could be เบียร์ทวิส kind มา of scary เตรียม to be ตัว on 4,000 to tell you เทิร์น the หน้า truth. เทิร์นหน้าโม่อีก 10 Yeah, คนละ you have to be 10 careful, especially 'cause like, เดี๋ยวปัดเทพ we ดิน saw คืนแล้วเดี๋ยว yesterday โม่อีกคนละ Simon's 5 strategy, and I think he may be able just to seal the game very easily. โหสบาย With the Beatrice, I think he can also send the โอเคไหม early โอเค throw. It ยังไม่ feels like he has a lot ยัง of ไม่ normal options, นะเพลง honestly. เนี่ย Yeah, ยังไม่ normal there's, นะครับ so many good targets. นี่ขนาดยังไม่ normal นะ Both Millers have been used. Shufflers are both in the deck here, so it really is just about we don't even need like the resources. แต่ว่าบอกจะฟิวชั่นไม่มีใครว่าหรอกแต่มึง Keep หยุด going, โม่เด็กกูได้แล้วเพื่อน combo plays here, and that's exactly what โอเคเบียร์ทวิส by sending โม่ a fusion here. โม่ Potentially ตัว end ของ on Dragos Tapilia. I think he. Oh, we're gonna go for Ah, he triple. also โอ้ยมี has กับดักเรนโบว์ด้วยเหรอ Rainbow โอ้ Bridge. โหมัน Oh, sorry, เด็ก it's มัน not รวม triple แบบ cover, yeah, Rainbow Bridge. รวม Yeah, ของแท้เลยว่ะ okay. ไม่ใช่ทรูคาม่าด้วยมันใส่เรนโบว์บริดจ์เอามือมา With ทิ้ง the- ด้วย what's it called? The Crystal Beast. Yeah, the Emerald Yeah. Target. โคบอลอีเกิล I feel like this engine was ทำไมมัน significantly ซิ่งจัง better วะ with ลิทคน Pickles นี้ 'cause the ลิทคนนี้ turtle โคตรซิ่ง axes อะ are มี aqua. มีฮอรัสเนี่ย You can มือ also มันไม่ shuffle บริกหร it อกครับ back with ขึ้นมือมามันก็ Pickles, ทิ้ง and the ค่า trap คอร์ card ที่ is ฮอรัส always เอา live. แบนนิด So เซิร์ด it's a tiny bit bricky, I feel, especially with the Horus cards. But he's ปัดแล้วปัดแล้วปัดแล้วเด้อ inhibited at all. Remember, ปัด we ฟิว still ไปก่อน haven't หนึ่ง even used the Horus portion of the deck here. ปัดเจสซิงคอน Coupled ไป in ครั the บ grave with Obsedi and another name. Nee, with the ceremony. sarcophagus in the hand. Makes sense. So we put back two of มา Simon's แล้ว cards. ก็ We แบน put นิด back a Pearl เสิร์ช Rhino. ฟิลเสิร์ชคาร์บอลอีเกิล Yeah. Yeah. อ๋อไม่ใช่เสิร์ชเต่าเชียร์เมนมันต้องเสิร์ช And เต่า there it is. ถ้าเพียวลี่เสิร์ชนก To see a Crystal Beast. เชียร์เมนมันเต่าเป็นอควาแปะ It's actually not that bad of a deck. เต่ารู้จักเต่าเปล่า It is level 4. ไม่รู้จักเต่าเหรอไซมอนเต่าเป็นอควาเว้ย Level 3, I guess. ไซมอนบอกไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ ไม่เคยดูวะสัตว์ยักษ์มณีโยฮันอะ with the mud dragon. เออ If we do want to normal summon it, I as an think option. also a ไม่ good catch ถ้า from Mattia ถ้า normal Aluber shuffled ใบเดียว back the ไป ceremony รูทปกติ Simon's ครับ graveyard, which ไป was the only ไป one รูท product, ปลาส้ม would have been banished itself for sending a ไปรูทปลาส้ม Maccabi เหมือนที่เคยสอนครับ So good catch from him. Yeah, ceremony and jet synchron, pretty good resources. ไปรูท that ปลาส้ม we เหมือนที่ gave เคยสอน Simon with 10 mils, but แต่ถ้าเปิดด้วย that's opening why ไป the รูท shufflers QM are so good. Even if you're ถ้าเปิดด้วย opponent Aluber has ให้ไป some รูทปลาส้ม triggers เพราะว่า on ของ deal, มัน you ไม่พอ can มันเสีย actually normal ไป take แล้ว that away from them, and then ถ้า use เสีย it to normal ไปแล้วต้องไป counter รูทปกติ their ถ้ายังไม่ damage. เสีย normal ไปรูท QM ได้ครับ I think he's got another one potentially. Let's see. Yeah. He has a lot of A options. shuffler? Mm. Yeah, he hit both of them. Yeah. We've got Medora and Keldo. โอ้ย There's the King แปะ Sarcophagus ลง coming กระโดด down. ส Let's อง see what these Horus cards ลิง can ขึ้น offer อิม the เซ trail ตี้ of ขึ้น strategy. ซอมบี้แวมไพร์สัตว์เ Over the อ last ้ย couple of months, แม่งไม่หยุด we've โม่ seen สักที people play around with ดู different มัน versions of Tyr. ดูมัน We've got, คนละสี่ไปเพื่อน King of the Swamp with เทิร์นหนึ่งแม่งโดนโม่ไป14 ใบมันคงจะอ้วกแตกตายแล้ว Hero version Wow. and Zombie Vampire. โอ้ยเจ็บ Hitting 4 cards here. We can just special summon the มา Rhino Rhino if we เพื่อน want. Also the Trivikarma as well. And we have Trivikarma. แมทเทียบอกยังไม่นอร์มอลเลยว่ะเพลงนี้ Monster Reborn อุตส่าห์เสิร์ชไลโนมามันจะไม่ต้องใช้แล้ว Yeah, I think that's like one of the few decks we've seen all weekend choosing to play the OG Monster Reborn. มันสบายจริงเว้ย I love that ultimate rare. ทีวี Rhino คาม่า card. แบนดิตเสิร์ชไว้ต่อเนื่องไปโม่สาม And we still have ไปครับ a send if we want to. Is he choosing not to send with Rhino Heart? เอ็กซีโอ้โหมัน Unless เทิร์น he หนึ่งมัน sent Trivikarma, เทิร์นหนึ่งมัน that เอ็ was กซี definitely ตัว milled วะ with the Zombie No, no, it Vampire, was wasn't milled. it? It was Yeah. milled. โอ้โห Access to Merlis. ว่ามันมีกบด้วยเนาะ Yeah. Yeah. Well, I can still get a โอ้ Dracos ย to สบายจริง right? Well, ดูแล้วมันสบายหูสบายตาเนาะ got the Zombie Vampire in the main เอา monster เอา zone. อะไรอีกไหมพี่ Wow. what Link, an eh? opening, Bye. though. He's impressive. บามุชาร์ก Yeah. Yeah. The Horus Man. cards just giving you like สบายหู instant สบาย easy ตา access to a Zombie Vampire for even more mills. You know, 9 cards sent from the top of the deck to the graveyard this turn. ลิงก์สองเออ And our link 2 of choice here มันจะทำชาร์เมอร์มืดนะ SP. ถ้ามันมี potentially แต่ถ้าอีกฝั่งไม่มีหลุมก็ทำ SP more ways to fuse. นี่ครับ SP Yeah, move it หลุม is SP. ไป Yep. มีคนต้องออกนอกเกม SP taking a resource out Wow, of the what graveyard. kind of- SP, Toad, Beatrice, Baron. Huge start here. But you know what does deal with a field like this? Lava Golem. Let's see if Simon is going to be opening or ไปครับ protecting the reflection Couple of London lava golems, I'd say. To be fair. เอ้ยเบาๆได้พี่เอ้ย But yeah, พี่ great, จะล่อ great โม่ stuff. 10อีกแล้วเหรอนี่แบนดิตเสิร์ชเวทต่อ How เนื่ do อง you ครั feel บ about ชีวิต the คาม่า Horus engine in tier? Because it's not เอาหมดอะตอนเนี้ย standard, I would say, but it does offer a lot มันยัง of ไม่นอร์มอลเลยไม่ใช่เหรอวะ and โอ้โหเชียร์เล่นยังไม่ได้กดอีกเหรอ I would think it's maybe just it can be a little ดูท่าเท่ด้วยเชียร์เล่นเชน1เชน2ทีวีคาม่านี่เสิร์ชกับดักครับเสิร์ชกับดักอ่ะโอ้โห I think it เว้ย depends a lot on what you expect. โอ้ยมันยังไม่ normal เลยปะ Because เดี๋ยววะ
We saw some of them นี่คืออะไรอ่ะ cutting a lot of โดดเชียร์เล่นทิ้งมือหนึ่ง cards. ทิ้งเมลุ When you send them off the top of Lots the of deck. them early was in the Wow. hand. Yeah, that's why. Okay, yeah, that's why Ano we na did lelo? Rhino. And he Melu sends the fusion. screen, but I think he might be out of traps. He's lucky just. ไซมอนรู้จักเกมเล่นคนเดียวว่ะ Yeah, เพื่อน unless, I don't know, we're playing มันเอามูดากอน Leonez กลับ or มัน something. ทำดาโกสตาเฟเลียนะ Probably บอก not. ก่อน Merley gets the fuse มันทำ with จริง a ด้วยนะ fusion ตอนเนี้ย here, and I think we do really want to go for Drigos the Pelio. มันทำดาโกสตาเฟเลียปะ Best start that we have seen ไม่เหรอ from เมรุ Leonez. กับอ๋อทำคาเลโดโอเคครับ This is insane. No, he goes Kaleido, for Kaleido. Kaleido. Okay. คาเล Okay. โดโอ้ย There it is. Yeah, ปวด Kaleido Heart ปวด is หัวเบิกบาน huge on Simon's turn. You can แล้ว send เดี๋ยว it มัน with รอ Sulik. มันรอกับดักส่งเชียร์เล่นลงเพื่อทำดาโกสตาเฟเลียแล้วเดี๋ยวฟิลได้ยิง And now มีกบเนเกตมีเอสพีมีบาลอนมีเบทิสโม Yeah. And Popicard as well because the Perla Rhino. It's like 3 disruptions just by itself. บอดใหญ่ yeah, จ this ริง is fantastic stuff. I mean, it's just gonna be revealing. บอดนี้มันยังไม่ normal เลย Simon didn't have to, but some sportsmanship from Mattia. ตัวไหนเป็นตัวขึ้นเอลไอพีครับไอพี Yasuo has เอาไอพี also ไปลิง been เอล put ต่อ back into the grave again, so follow up for next turn if we need it. And yeah, ม็อบหนึ่ง I ม็อบหนึ่ suppose ง the one thing Simon has going for him is that Mattia is on half of his life, so if not we can, so humble combo. เป็นยังไงวะ if we can do any sort of Yeah. แตกยาก push 1 here, 2 3 then 4 there's 5 a goal 6 where we can 7โอ้โหเยอะอะ get through ต this, ลับ but เยอะมาก we'll see. แล้วเด็กโดนโม่ไป 14 ใบ This Deck is Don the Mo kind of jung feels kun that lab. Makanko scarily can actually take apart. You know, it's Yep. not exactly. โม่เอาตายอ่ะบอกเลย I think Simon is still very much in this. โคตรมันเลย but ว่ะ I think we will โคตรมันเลยครับ probably โคตรมันโคตรเดือด a lava golem here. โอ้โห Doesn't เดียเบล think ต้อง we're ทิ้ง gonna มือ start หนึ่ง with that. No, we've got the มันเอา sinful ตายแน่ มันมีกบมันไม่กลัวด้วยกบเนเสร็จแม่งเก็บเชียร์เล่นต่อได้ are going to offer some kind of assistance by taking apart this field here, but กบเนเสร็จเก็บอะควาเคยเห็นเปล่า Mattia available. Yeah, you Follow can do so up. much. Yeah, we got follow up. We've เคยเห็น got เปล่ากบ multiple ในเกตเสร็จเก็บเนี่ย disruptions. Beatrice acts as a เก็บ toolbox for เก็บ basically อะควา everything as well. เก็บเชียร์เล่นต่อได้เก็บฮาร์ปนิดต่อได้โคตรกบอะบอกเลยอบเลยอะ So overall, Simon has just Ning. been completely dominating Swiss. He is the only EXO player เน left. เสร็จแม่งเก็บฮาร์ปนิด And, เนเสร็จมันเก็บเชียร์เล่น I โอ้โห don't think Makanko has really been What played out? at all. I haven't seen it กระจุยอะผมบอก anywhere เลย in the top tables. No, I think he might be the only one. Yeah. Yeah, he is. ไซมอนบอกหรือว่ากูยอมดีว่าเพราะว่ายังไงก็ชนะรวดแล้วนี่หว่าเข้ารอบไปแล้วเนี่ย Deep into such a huge แพ้สักตาไม่เป็นไรหรอก a lot of big name players, a lot of talent out there in the top. แพ้สักตาไม่น่าเป็นไรมันชนะรวดมาเลยครับมันสวิตช์แค่12 รอบเอง Definitely performing super well with this Makanko deck, and I มัน think สวิตช์ it's maybe 12 รอบ something เอา people ท็อป don't take too 64 seriously, แต่มัน but ติดอยู่แล้วแพ้รอบเดียวไม่ติดก็จะแปลก proving that it แพ้2 แพ้ 3 can ยัง be ติดเลย something formidable. That is super interesting, honestly. Has a lot of consistency. Plays. We talked about this before. It's อุ้ย triple ลาวาโกเลมก็ไม่ชนะนะผมบอกเลย trust as well. It's เอาไม่อยู่ it's not easy to ถ้า do ลาวา with โกเลม this. ปาไปนอร์มอนไม่ได้ Normal จะเสีย summon เมเชน doesn't, โซ right? ตรงเนี้ย Yeah. Okay. Is the only target for ไม่สนใจครับ Souls มันมีออมนิเนเกต2ตัวมันไม่สนใจอยู่แล้ว Illusion. maybe? Bellstar? มันมีทั้งกบมีทั้งบาลอน มันนั่งนิ่งๆก็ชนะ Should have illusion, right? Yeah. Ni yeah. Song. Okay, interesting. We chose to Chuan double Ning. summon this. อุ้ยตรงชัวร์หนึ่งว่ะ All right. Well, we are using the effect for cost here to send the sinful off the field here to draw 1. ขอจั่วหนึ่งได้ป่ะ Bear in mind here, Mattia has not activated any monster effects. This ไม่กลัวแล้ว turn. ลาวา If โกเลม Simon has a จั่วมาก็ลงไม่ได้ cost, นอร์มอนไปแล้ว it's not going to be usable right now, so I think Mattia definitely wants to hold as Hey, man, long Norman asไปแล้ว possible, just in case that is ใบ going เหรอ to ใบก็ได้ใบ Yeah. trigger. And Chạy this lại, is chạy đầm exactly thôi. what's going on. Maybe he's not even using. คนเราแม่ง Mattia ใจร้ายจริง afterwards. ดูนี่ไปละปั๊บ Could be the case. ฟิวชั่นต่อพี่เตะก่อน No. เชน1เตะเชน2ฟิวชั่น He does. So he goes for a monster effect. ใจร้ายซะด้วยนี่ Yeah, and as mentioned, this is so much disruption just by itself. The Sulik can trigger, the Kaleido triggers off the Shiren, the field spell can pop. And you also get the Stabilia on top. Yeah. The Kaleido setup is massive. Puts the Diabell Star back into the deck, And and now he can potentially destroy the souls, yeah. yeah. Unless there's a reason to not destroy, maybe. I feel like there isn't really anything relevant. I mean, it's just that you can use Beatrice afterwards, maybe, to trigger it. So maybe he doesn't feel like he wants to use it right here. Yeah. มาแบนอีกเก็บ Like relinquished, maybe. Ban Could be a kẹp chuột relevant này. card that Simon would play in Makanko.ปึ๊บ That's something I would be scared of.
We have seen some of that around at the top tables for our Ultimate Time Wizard event, which is 2005 for this weekend. So that's still going That's on. well, that's the other relinquish, but Yeah. sure. นั่นแหละสิ่งที่ควร Okay, ทำ it's นานแล้วเพื่อน actually that one. Well played. นั่นแหละสิ่งที่ควรทำนานแล้ว Opted to go first. Lava Golem นั่นเป็นสิ่งที่เราควรท remove. ำเก็บ bring in เด็กดิ something รออะไรวะ useful like those there can be only ones. We'll see what he เจอ chooses ขนาด to นี้ do. ให้พี่แหกพี่ไปเถอะ Mattia here, who I think I saw ใครมันจะไปแหก really ได้ excited. Doesn't ใช่ look ไหม like he's drawn any of that here. มันลำเหมือนชีวิตนี้มันจะไม่ได้ลำอีก No แล้ว draw on Lockbird to worry about. All right, that's a good เสิร์ช start. เดียเบลที่ภาคภูมิใจมาเร็ว We've got the wanted. One thing to consider, I suppose, is and you know we talked about the diversity of the format, just how many decks there are. I think Tier Limit is maybe one of the few like explosive combo decks around that don't lose really hard to draw on Lockbird. Yeah. I find it quite difficult to really have answers to Tier Limit in your side deck. Do you think just because of how many decks there are, you would dedicate? โอเคทิ้งเวทสวมใส่ของ Infernal ไปครับ Yeah, I mean, I think it's not easy, honestly, to เฮ้ย counter it, ไม่มี especially ฮับ this ลง line ฮับ as you นิดต่อ mentioned. It has so many plays. ปกติโดดฮับนิด Yes, แล้วแต่ as ฮับ well นิดมันหนึ่ง also has the โดดมา Horus เก่ง card, เกิ which น is, I think, a nice addition to the deck in this case, especially because, like, I mean, either you put some pressure on your แต่เทียร์ opponent ลำบาก by นะ having, เจอ big มิ monsters ซัง in โกะ the ตัว field, เขียว and, ตั้ง I กัน mean, เล in ง general, I think that I feel like that, you know, like compared to the previous Durandal format, เสิร์ช it's been even more difficult to side in cards. Hale, against Hale. opponents, honestly, yeah. ฮาเล่มาแล้ว More specific, you know. นักรบไฟ Seems like bestials are pretty much ideal. This format, they're good against a lot of the decks that are popular, but chances are one bestial doesn't do much against Renal these ma. Tier Limit decks Okay. nowadays. So Yeah, Neko Bane King is the only But thing that I still haven't resolved. Alabas in the Q. future match, unfortunately. มัน but ทำตัว we'll see เขียว around เดียว it ชั for วร์ sure. Here's the Arabesque เอา coming ฮา up. เร่ That's มาก่อน gonna give you เปิด a ปั๊บ access into your Makanko ทำตัว and เขียวนี่ชนะ bouncing ทางเลยนะ the เทียร์ bell เคลียร์ star ยากมาก back to the hand, special summon the การ Hare. เล็งเนี่ย ไฟแดนครับผม seems like for now there might be any response from Matthias. So finally we get to see some of this openings from Simon. Maybe that acid golem combo you mentioned. So Yeah, nice. Ken and Jen from Age of Overlords has been a massive โอเค part of ส่งอาราเบส the คิวลง Makanko development and evolution of the archetype because it's a great way Just to just give Incon. your opponent a monster and I think ไป typically Makanko struggled with turn one Renal plays คุม because your ถึงเวลาแล้วแหละ opponent doesn't really have a field and so Ken and Jen giving you good synergy especially ไป with ครับ Renal รีนอลโดด because, เก็บหลุม it lends itself really เก็บ well เวทสวม to ใส่หนึ่ง Makanko. ใบ I think with Ken and Jen's reveal for the first time, a lot of people were on the train of, you know, something like Dart World, ถ้ามันมี sticking ส full โน of นี่แย่ hand เล to ย it, ripping a card with Silva, อีโซเด and going into Thrust and Talents because you give your opponent Ken and Jen. Speaking of which, funnily enough, อีโซเด Simon เสิร์ช played นัก Dart รบ World the last event. อีโซเดโมสเปย์ Maybe he just enjoys โอ้ไรฮาร์ด these คุม style of archetypes. I think that was a Rise Heart we added. แมทเชียร์บอกโอเคได้ To send คนละตา special คนละ summon ตา the deck here, any ผัดกัน warrior. เมื่อกี้เราลำแล้วตอนนี้นายลำบ้างไป ผัดกันแบ่งๆกันไป The infamous Link Vrains sort of era where we had just so many ไปครับ incredible Link 2s. เกนมาแล้ว Jasmine, มันโม่ Gazolde, สามเดียวนี่มาแล้วหนึ่ง Union Carrier. Yeah. Half of those I mentioned are no longer with us. โคตรจับ And here we see the Gan as mentioned. Okay. Usually you can decide, but against Tier Limit ไปแล้ว specifically, ปั๊บ you really want to do this way around because like the Gan could come back to hurt you if you allow Tier Limit to discard a card. Maybe that จั่ว can หนึ่ง back again. You know. จั่วสอง Yeah. So giving the opponent the Ken. Yep. Draw 2 and discard. จั่วสองแล้วก็ทิ้งนะครับ โอเค Extra wanted in the hand, all right. Nice. Oh, And got there's thrust. This is exactly what we talked about. You give your opponent a monster โค because ตรแรง they control it. You can actually นี่ไง add the talons to your hand. โคตรแรงอะ This is amazing, honestly. เพราะว่ามันโยนมอนให้อีกฝั่งมันนับว่าอีกฝั่งเป็นคนทริกเกอร์เอฟเฟกต์นะครับแล้วก็กดพัดใหม่เสิร์ฟ Take a พัด peek เก่า here แล้ว and กด see พัด what เก่า we ดู go มือ with. โอ้โห Droplet Merly. I think มือ that's the มือไม่ค่อยดีนะเนี่ยตาเนี่ยเอาจ The ริงอะ droplet could be. Yeah, quite droplet juicy. sending for cost is like huge. So I assume if he hits ต้องวัด droplet here, มื we're อ going ละ to see Simon go for that combo. Oh, he's also got the Oh, there can be there only could one be. in his hands Yeah. here. Simon's really ฮอรัส open ฮอ his รั hand. สเหรอ All right, so actually opting to not need the Right. droplet, it looks like. I Probably think asking for, yeah. he's- Do you he's- like Taylor Kimby in this matchup? No, I don't at all. But Yeah. it's probably just because there's nothing better, right? To bring in going Okay, first, okay. right? You're probably not going to need evenly matched. And I the mean, lava golem, yeah. Yeah.
Yeah, sorry, that's what I meant. The Lava Golem in the main deck, kind of useless going first, so it's just an easy straight swap, I suppose. What else would you really bring in here? He's only really got Book of Eclipse, I suppose, as an option. Yeah. มาดูเขาว่าจะปัดมือไปไหน So yeah, deliberating hard here over this talent return because it is important that you consider potential top decks as well. ปัด droplet นะ โอเค Okay, As so expected, droplet is the card ตานี้มีคัน here, โกะน่าจะได้แล้วเพราะว่า which leaves Mattia with not รู้ that มือหมดแล้ว good ว่าถืออะไร hand, to be fair. no, he doesn't really have anything to get his own engine going except แบนนิดเก็บจวนหนึ่ง early mill 3. And Yeah. now Simon, yep, throwing a card. So yeah, be interested to see just how we get through this. You always give your opponent the monster in the middle zone. That's the easiest way to swap over with the Geonator Transverter. โคตรจับ And ไป with ต่อเนื่อง modern sort of มีคันโกะที่ transferring ตอนนี้ effects of ไม่ได้เป็น all มี the คันโกะ extra แล้ว cards available, you always want to play around แต่ว่า with เดี๋ยวบอร์ด various สุดท้ายก็มีมีคันโกะ zones. อยู่ You ดี don't want to summon in zone number 2 and 3 potentially because of relinquish. You don't want to summon in 3 and 1. ต้องมาแล้วว่า Herald the Arc ไล This is ชนะทาง transfer, นะเชียร์เมน there's just so many things to like And consider there and is play around these. Anima as well, which you know, Yeah. it's kind of contradictory then. Yeah. แม่ก็ทำแต่ว่าเด็กนี้ทำเป็นบิสเซเวลเลอร์ไม่ได้อยู่แล้วนะ All right, here is Fire Dance. ไฟแดนชุบหลุม So level 3 is the relevant level of Hare. Because that is going to be able to let you go into that combo. Now, can we... โอ้แล้วยอมเลยครับ He's just going to pick up the cards instantly. All right. Okay. Wow. ไปต่อเกม 3 ไปต่อเกมที่เราได้เริ่มก่อนดีกว่าเชียร์เมนบอกไม่เห็นแต่ยากเลยความน่าเล่นลดลงเยอะไหมล่ะครับ Yeah, we do have the ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับยังถือว่าเป็นช้อยที่ดีอยู่ครับดากอนลิง All right. แต่ว่าการหาของความรวยมันจะลดลงเยอะ มันทำให้แบบพรีดิกได้ง่ายขึ้นเยอะมาก แบบอีกฝั่งมันจะไม่มีแบบท่าอะไรแรงๆแล้วก็แบบอยู่ๆบอร์ดก็พุ่งมาแล้ว I think it should just through the crystal beast. I see a foolish Buddha goods maybe. Yeah, which is a great card in this deck. Can send a lot of มันเอา different แน่ targets, so that มันเอาแน่เชียร์เมนมันเอาแน่นอน Yeah, I think there's a good amount of options in place here available to Mattia. I'm just really curious. โมเวกับดักครับผม How all in do you go here? Do you go and do your full combo like you did in game 1, or do you maybe play around Lava Golem and Sphere Mode and only summon one monster? It doesn't really feel worth it, I feel. Yeah. We'll see just exactly how it plays out here. Foolish Barrio Good's going to send the Trivikarma. Trivikarma is... Oof, but I think, yeah. What were you going to say? No, because I was thinking he could have sent the rainbow, but มา I แล้ว didn't see the turtle, and there it is. So he drew the emerald turtle, unfortunately. So yeah. อิมเซตี้ทิ้ง Always เต่า one of the most frustrating ลง types ศพ of มาจวนหนึ่ง parts of deck building is a lot of decks do just have these engine requirements. The OG Gem Knight Garnet is usually how they are seen with Brilliant Fusion, if anyone recalls. And over the years, the development of different decks and strategies, you will find that there's a lot of cards in your deck that work specifically in your deck only. I think I can recall because we literally just saw your match against Leo, and that was quite a spectacle. Yeah. แบนนิดเซิร์ชเวท Alright, Trivikarma, I think Perlorino is what we're going to get out here, and I think we do have a really cool combo with Tier Third Captain field. Siren in the hands, potentially. Although you do want to get the maximum effect of Tier แปะ Captain ฟิลอีกแล้ว including the on summon effect. ภาพเดิมๆภาพเดิม Inducing your normal summon. ๆเชียร์เรนมาแล้วด้วย Mattia's deck that's ภาพ still กี there. ฬาเดิม Really. I think I saw him. Yeah, because he is citing Dogwood. I was just ภาพ curious เดิ because ม it ๆมา might อีกแล้ว have อะ been a little early to cite that. We'll see if he gets it into the grave at all. I'm not sure there's going to be much relevance to time here. I don't จะ know, โดด to be เชียร์ fair, เรน 60 minutes. You never know how long tier limit can ภาพ take. กีฬาสนุก Yeah, ดี okay, ไหม choosing to send a denier Let's instead of the tier cash here. see. Keldo! คนละห้า We got a Guido! คนละ5อีกแล้วครับ Amazing! Alright. ไซมอนบอกกูต้องถกแขนเสื้อแล้วใช่ไหม No Neko Main Kings in Simon's side deck, so I don't think there's going to be too much risk in actually choosing to resolve this Agido here. Yeah, you can see Simon smiling as the last card is revealed. Bro, I can't believe you hit the one of Agido.
I think he was actually thinking about whether or not he wants to activate it for a moment there. And yeah, it is the dog. Okay. โอ้มีแค่ไรโนฮาร์ดอ่ะ Spooky. เจ็บนะโอฮิเมะลง2อ่ะ Nothing relevant, no. Nothing for Simon, really. Does he just play one Ken and Jen, I assume? Yeah, or he plays only one Ken. one of each? I think one Ken. One Ken, two Jen. ไรโนจะขึ้น It might be a little bit unfortunate if that actually comes up and is relevant, deleting the resource out of the Oh deck. no. Do we have a target for Rhino in hand? It looks like we might be triggering it here. Yeah, I think we have a tier cash. Yeah. โอ้โห Okay, discarding the tier cash. Unfortunately, he won't use the on summon effect to mill 3. เชน1โม่เด็กเชน2โม่ At some point, potentially. Gonna send with the Rhino, but 2โอ้โห Scream Kellback. เสิร์ฟกับดักแล้วก็โม่ Okay. Crazy. I'm going to build ชิบหายกัน 10 หมดเลย cards for my deck. 5ชิบหายกันหมดแล้ว Maybe flashback of game 1. 1ฟิวชั่น2โม่1ฟิวชั่น2โม่5สัตว์1ฟิวชั่น Admittedly, 2 there's เสิร์ฟกับดั like ก so many ways to mill in this deck. There is a pretty likely chance you will get to resolve ชิบหายกันหมด one of แล้ว them in tier 1 limit, ฟิวชั่น especially with Beatrice 2เสิร์ฟกับดัก3โม่ guaranteeing it 5ตาม if ที่ you ผม need บอก to. เป๊ะ So there's definitely lots of different ไป paths to เพื่อน getting there. คนละ Tier 5 ไป limit can sometimes suffer from consistency. โอ้โหไอ้เหี้ยอินเซตตี้ก็มา Risking maybe. โอ้ to เมลุ send ก็ลง all มา of the traps, but eats them early too. Wow. That is amazing. คนนี้โม่ไม่มีอะไรเลยนะ I don't think มากสุด you're ก็มี gonna พวก be too 70 ค upset อนคนละ here. No, we see the lava golem, but Yeah, lava golem, no sphere mode has been Yeah. detected yet. and Okay. 10 cards are gone, which เทพดินแบกจัด Statistically, ไม่ค่อยคุ้มครับคุณเบลลี่ปลดคือแบบ there's a good ถ้าแบบมันโดนแล้ว chance. ไม่แนะนำให้ทำเลยเพราะว่ามัน 10% off the top. เด็กอื่นมันเก่งกว่าจริง Unless we've already ดูแล้วมัน opened อ่าน the ง่าย play, มาก that's what อ่า I'm นเพลง saying. อีกฝั่ง those are ขาด not เลย bad odds. See if he, He might be holding one, honestly. Yeah, I think exactly. it's most likely that he is. Yeah. Alright, so Scream gets Jeb, Sulik to the hand Jeb. here, and we saw just how powerful Sulik is Yeah. when you've got the setup with Perla Rhino into ไปต่อ Kaleido เพื่อน Heart. อย่าหยุดหย่อนอย่าหยุดหย่อนไปต่อเนื่อง So I think Mateus กลัวอะไรมีเยอะ use them early here. I think you กง have ก to, บ right? พร้อม So these are limited. It's going to be hard to access it Yeah, again. but I think he's still resolving the upness from the chain of the Kelbeck now, and so he needs to figure out what. Yeah. ฮาร์ปนิดกับอิมเซตี้ Like อยู่ a rank 4 play, I think, is what Probably we're again. มา gonna ดรา go ก้อน for. นะ Mhm. He did put the Garura back into his extra deck, it looks like. Makes sense. Oh yeah, it makes sense. Yeah. Yeah. โอ้ Yeah, so here's Mad Dragon, and now he gets to activate them early if he wants. What can you make? มือยังเหลือ early 3 ใบ here? นะครับ It's a big investment to go Kaleido Heart this early. Is it though? Let's see. Yeah, you can tell he's considering whether to use it or not. I mean, Yeah, I'm pretty sure. Yeah, he โอ้ has. ใช้เมรู้เลย He has this through doing end, I believe. So this will also. เมรู้ be กับดีไนเออร์ a few plays, but Dangerous, okay, he did that the denier, so this makes sense. He can now access the malicious once again. if โอ้ he โห แล้ว wants. เบียร์ทริสโม่อีก 5 อีกแล้วเหรอ Makes วะ sense. แดนจารัสทิ้ง 1 โม่มาเลเซียอะ We've got a lot of available plays here. So this is your level 6, which is extremely important. Gives you into the Beatrice บามุด line. ชาร์ก First, it looks like we're gonna go for a rank 4. Yeah, just protect. โอ้โนกบมาอีกแล้วไอ้เหี้ย And we อบ get อบ to อีก see แล้ว the ครับ code. Bahamut Shark Op overlaying ma as อีกแล้ว well is really important for the โอ้ Rhino Heart. แดนจารัสนี่แม่งเก่งจริงๆนะผมบอกเลย Because when Rhino Heart comes back from the graveyard, โม่มาเล next เซีย time นี่ it คือ leaves the จ field, บ it ละ would be banished. แบนิต6 ดาว 2 ตัวทำเบียร์ทิสเนี่ย By overlaying it, we get to keep that resource. And there is the Destrude I was talking about. You can get rid of that. โม่ Send มาเลเซีย malicious. แบนิตสเปย์มาเลเซีย Destrudo, send malicious. I mean, that is ซี just มอน value ไซมอน for บอก play here. ไม่ต้องสับเด็กก็ได้เพื่อน ถ้ามึงจะทำอย่างเงี้ย This เล่น is ไปเลย Beatrice, straight เดี๋ยว up. แม่งก็โม่คนละ 5 อีกรอบหนึ่งไปแล้ว มาแล้วครับผม โม่คน Huge ละ 5 field แล้ว coming out here from Mattia. What's แต่ว่า left มัน to ใช้หมดแล้ว resolve นี่หว่า at ไอ this กิโด point? เคลเบกฮะเป็นโม่ตัวอื่น I think he used, Beatrice. Tornado also League. is, Have we used tier, all the no? names? I think it's Shireen that's left, right? The one on field, and that's Yeah, it. so if we can maybe have Beatrice get us into some sort of rank 4 play, we could trigger the Shirid, make a Kaleido, or use that Destrudo for some sort of a synchro play. พอด1 โม่ใครดีรอบนี้ Not to mention as well that you can send spells and traps if you like. โอ้โม่กับดักเสิร์ชเทียคาชานะ Send ถูกต้อง Sulik. เพราะว่ามันมีเดทูโดที่รอจิกมาเป็น 3 ดาวอยู่ I นะ think ครับ he didn't. No? Okay. บอร์ดเดิมเลยได้บาลอนเหนือเนี่ย Adding tier cash, which means we can use the on summon effect of tier cash, right? We haven't used the field effects, I believe. No, no.
So we can summon it going to the Baron, but first we make either the SP because we need some field space to do that. So could be the line here. Yep. Still revealing everything, yes. Yeah, it's looking like it's gonna be pretty much. ยังไม่ได้แปะลงศพเลยนี่หว่า He just needs to เป็นลิงก์ find ลิง the ก์ space here, and that's exactly what he's going for. ต้องเชเรนกับบาร์มูดเป็นลิงก์ SP here. SP แปะเลย I think it's all นั่นแหละแค่เปิดช่องแปะลงก็พอ แปะลงเรียกลิงก์แล้วก็ลิงก์เป็น SP ก่อนเพื่อเปิดมันต้องการ2ช่องครับมันต้องจิกเดทิโดคนหนึ่งแล้วก็ทำเทียคาชาคนหนึ่งมูฟหลุม Now we go for the tier cash. It's interesting becauseโอเค the deck itself for tier limit has no sort of set เทียคาชาโดดมูฟกับตัด but it sort of does kind of congregate into like the same end field. มูฟเบรกก็ได้ Here, like this is โม3 literally like going to be card for card what we had ไซมอนบอกกูโคตรเหนื่อยเลยว่ะเจอมันเนี่ย Yeah. ทำบอร์ดใหญ่ทุกตาเลยเว้ย Get there is going to be different depending on your starting hand. You know, you can start with a normal โอเค starting, ใช้หมดแล้ว some ครับตอน Shiren นี้ Mills, ไม่มีอะไรหรอก etc. Foolish Send. แต่ที่มีคือเดทิโด Lots of ways จิก to เนี่ยแหละ get you to this point, and I think that's why tier limit is 4,000 just such a really, you know, sort of fan favorite deck. It's really enjoyable and fun to ส play. ไปที่จีแบนเอลเหมือนกัน Mill. แบนเหมือนกัน played here. Yeah, for sure. Credit where credit is due. Mattia has ไม่มี played this, ฟอร์แมตไหนรอดเอลยกเว้นมาสเตอร์ดูเอล And yeah, this is ซึ่ง gonna be แปลก pretty much the same thing, except there will not be a collide. แต่พวก blue อะไรอย่างเงี้ยยัง3อยู่ครับ Use his field space. Blue Yeah, Jet he can do it 3 with the TTT Baron here. Makes sense. แต่ไม่มีเอล Yeah, the value that you get out of Baron popping your Paledo, own cards hard. is, I mean, not every day that's going to be Ma, relevant. Paledo. But here it is, resolving the last and final fusion. Gonna go into using the Shiren to พอใจยังลูกพี่ up into the Kaleido Heart, and this is หรือลูก gonna พี่ be จะเอา everything you need Yeah, right that's now. about it. ลูกพี่จะเอาแบบ Exact same field as game one. Will it be the exact ลูกพี่ same บอกพอใจแล้ว result? It's up to Simon to now find you know, that sphere mode. เซตหนึ่ง Really does need one of those heavy hitting tributes. 6 in the deck total. We've milled a lot here. I think we've only hit one Lava Golem. We just need to see any one of those, and I think that Simon is going to be in a really strong space here. I'm curious to see if Mattia wants to use this Beatrice in the standby phase potentially, just to get value out of it in case we have that big tribute, because he should be more than aware that Simon does have, or at least plays it. But doesn't look like it. And Okay, standing stoic. To be fair, it doesn't really matter because you're basically forcing your opponent to choose to hit the Beatrice, right? If you don't use it immediately, then the Beatrice becomes useless, so you don't need to tribute it anymore. Whereas if you leave it up just now, you don't play into Talents or Thrust. โอ้ไข่ลา Okay, right, we did draw it. Sphere mode. A card that has basically very rarely been used for its, shall we say, effect to summon the Winged Dragon of Ra. พาเลโด Unless, บารอน we get to เบียทิส Matea's turn and โอเค surprises us, but wow. yeah, this is typically what we use the sphere mode for. Not the Toad though. Interesting. There's just so much, isn't there, right? Because if you get rid of the Beatrice, if you leave the Beatrice can go into a fusion. You get a valuable like monster off of the Beatrice, plus a pop off of the Perla Rhino potentially, so it's like 2 disruptions on 1 Beatrice, whereas Toad is like kind of just 1 negate. Yeah, like especially when you have Sullik set, I think Beatrice is really important. It needs to go. I agree. Reflection ลอนด Okay, that's an ลง Arabesque. มันจะ That's SP probably เลย the best engine you can have going second. น่าต้อง For sure. น่าต้องเนนะ I think we might even have to negate this. ต้องเนเกตต้องเนเกต I think it's this one, the Rondo. Oh, is it Rondo? Is it Rondo? Yeah.ต้อง Okay. เน Yeah. เกต Then no. ไม่ก็ไม่ถ้าไม่เน So SP if โดน we ยึดฟรี can get a Makanko onto the field, we can just instantly steal this SP. และ if ก we บ let มันจะ this ไม่หนี resolve. I feel like Mattia needs to Ah. use this. Can we double check if you can target the sphere mode, because it might be untargetable by both players. I think it is. ทาร์เก็ตได้ It cannot be targeted for attacks or card effects. Even by the turn player? เฉพาะคู่แข่งครับที่ทาร์เก็ตไม่ได้เราทาร์เก็ตได้ Alright, we're just gonna double check this because it's very relevant here to remove your sphere mode and Little Knight off the field, especially to remove the removing off the field. Only your opponent. Only your opponent. มันไม่กลัวหรอกฝั่งเทีย Yeah, your opponent. Yeah. มันไม่โดนแล้วแพ้ครับไข่ลา You ผมบอก can เลย definitely do that. Okay, that's relevant, and we've
got now Fenrir onto the field here. This is really looking not too bad actually from Simon, despite the full combo. ถ้าเธอนั้นนอร์มอนไปแล้วลงลาวาโกเลมไม่ได้ครับ Simon does have ไม่กดของเกม Wow, he goes for โอเคให้ negate negates the toad here. Well, this sounds like very แล้วยึด good for Simon. ความเก่งจริงๆอ่ะมันคือกบเนเสร็จมันได้เก็บของ Goes for this Fenrir, it means โอ้ yes. หุย but แซบ what a- Toad at Dogwood, that's amazing. Okay. 8 minutes left on the round. God I mean, Sister Spooky Dog he Wood is down on half of his life points, so even regardless, Simon That's can funny. choose to. โอ้ยฉลาด God, I'm just wondering if is this actually going to be relevant? This Dogwood, we'll see. Preparation of Rites is activated, and that's going to get Ohime from the deck here. And that is basically access to the entire rest of the engine, but only one more card in the hand. Mattia has nothing left remaining, at least that's relevant. I think that's a select face down here, so it really is just down for กบ Simon มัน to เก็บภาพ play น้ำ this นี่หว่า out and see มัน if เก็บอันนี้ได้นี่ he ใช่มัน can เก็บหมอ do เก็บภาพ something น้ about this, especially with the Dogwood. I think he might not ำตายแล้วมัน potentially เก็บ be ภาพน้ำมันเก็บเทียร์คาชาได้ end the turn, but we have to เทียร์แล้วมัน clear คา and ชา then ได้ set up and then have another turn เก็บ potentially พวก on ฮาร์ด Simon's ไม่ได้ side. With 7 minutes เทียร์ left on the คาชา clock, I think things are แต่เขา getting เก็บ a ด็อก little วู bit ด more เหรอวะ relevant right now. ใบหมอบมันไม่ใช่ Pick up with the ใบหมอบ preparation มัน of ไม่ใช่ rights, เทียร์ the เมนการ์ดหรอ illusion of chaos, ผมว่าใบหมอบมันคือซู which เล็ก is interesting because ถ้าใบหมอบเป็น Ohime ซู seems เล็ like ก a มัน very เก็บ important เทียร์ part of คา the ชา deck. แล้วมันโดดแล้วมันโม่3มันน่าจะโอเควะ We're trying to get an update on just exactly what the ไม่เป็นไรครับ current ยังเหลือ Banish situation ยิง is, อยู่ because อย่า there ลืม appears to be some discussion as to the current game state. อย่าลืมว่าเรายังมีแบนิตยิงกับดักตัวเองยังได้ แบนิตเก็บหลุม Yeah, so this is an intense 2,500 entrants. Yeah, so this is going to be that 2,500 คนเลย oversized วะ plutonium, which is what's being played now. And I believe we've had a update here. Yep, we're going back to the table now. Play can resume. And we can begin from where we left off here. Okay. So if you're just joining us, Simon, he Illusion of has Chaos. Been going second here into the full combo of Tierleman. And as you can see, Mattia's got no monsters left. Where did it all go? Well, we had a Toad, a SP, a Baron, more things. What else did we have? A Beatrice. And something else. I think that was something else as well. Yeah, and that was They're removed. gone. Yeah, Gonna then do Magician we removed it Souls. with a sphere mode, and then further than that, Simon has actually given the Fenrir over to the opponent here, and that's been booked face down. And now we're going to special summon out and continue the plays here by summoning the Magician Souls from our อ่ะ hand. แบนิตละ The last card face down is the เก็บสามยิง Saliak. That is not really useful Still at the ยิง moment, but he does have access to one last interruption, which he's going to use here, which is that Pearl Rhino to destroy the Magician's Souls. So let's see if Simon remembered about that. No, that's not going into the deck. The Souls should go to the graveyard. Yeah, perfect. Okay. Bit of confusion, but แล้วก็ฟิล makes ยิง sense. And with 3 minutes of extension, now there are about 9 minutes remaining in the round. And also we should keep in mind that from the Toad we got that Dogwood added back, which is the last card in hand from Mattia. And with 4,000 left points remaining, that could help tie things up. If not, Simon could also take this one, because right now Mattia is also relying on the top deck. He has nothing left. So Yeah, Dogwood added back from Toad is a really niche interaction that Oh, I he haven't made- seen anyone do in Okay. time actually, but Mattia pulling it off here. Most importantly, isn't even to like gain ahead in life. Because we use Destrudo, I think it really is just a case of survival, especially against Makanko, which can just deal so much damage out of nowhere. And I think we still have an Ohime in the hand here that I believe Simon is in the middle of resolving right now. yeah, he just used the Oime. All right, we're tapping, we're thinking, and Yeah, he still has quite a few cards left. And I Simon don't does have to be a 7 little นา bit ที careful here because we are เวทพฤติกรรมวะ very close to potential penalties being involved. But Yeah. there is the search out here. We're getting Kagura? ทิ้งมือหนึ่งครับ Kagura. Yeah. Yep. This is a Kagura. ritual spell, can bring out the Ohime. Defense on Fenrir is 2,400, which would
leave Ooh, shaking his Mattia. head though. Maybe not happy with what he's added. Maybe a little bit of a miscalculation. Could be. ยังไงมันก็ปิดไม่ลง If you put 2 Makankos on the field, I mean, it would be enough. But the dogwood is there. Yeah. Well, dogwood summoning into 0 attack monsters isn't relevant, right? So อย่าลืมว่าถ้าจะใช้เวทพิธีกรรมต้องส่ง dealing มอน reflected damage into a ดาว defense เท่า position ลงเลย Fenrir for 24 twice ไม่งั้นลงไม่ได้มันไม่ได้ would seal ceremony this for Simon. Let's see if he can navigate to there. ไม่ใช่เซเลมอนี่ Okay. ไม่แต่ก่อนอื่นทำไมไม่ทิ้งมือพี่ Wondering what's going on right now. I think is this a translation we're looking for? I don't know. Apparently, it seems like Simon conceded. เขายอมแล้วเขายอมแล้ว Yeah. มีคันโกะยอมแล้ว Oh, right. เขายอมแล้วมันแก้ไม่ได้ครับ Why? Okay. Okay, But back to us regardless, over yeah, here at the that's desk. it. That's the over. Yeah, เขายอมแล้วมันแหกไม่ได้อยู่แล้วครับ Simon ถ้าเสิร์ฟเวทพิธีกรรมมาไม่มีมอนก็ลงไม่ได้อยู่ดีมอน But ไม่พอ let's ลง take a look at the silver lining, maybe. ผมบอกแล้ว There is โยน a chance ไข่ลา that ลาวา Joe โกเลม doesn't ยัง know เอา his ไม่อยู่เลย opponents. He literally เด็กมันไม่ได้กากขนาดนั้นครับ find out who นี่ be มัน the เทียร์เมน winner ทุ of กคน game two. เทียร์เมนนะเว้ยเด็กที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ยูกินะโยนไข่ลาไปยังไม่ชนะเลยของมันเยอะครับโอ้ท็อป64แล้ว All right, we are back here into game number 2. Yugioh อ๋อ has จู taken โฮ a swift victory from game 1. Emilio โอ opening เค quite a จูโฮลาบรินหรอเหมือนเดิมเลยเราอะ a little bit unfortunate. So many Droll and Lockbirds. คนดีคนเดิม Something like Manadium, I guess. แวนพิโซโอเคครับ That's much Alright. better. Yep. นอร์มอนราเซน That's the most important normal summon. Ash Blossom ดีสุด comes แล้ว down on the Rasen though. ดีสุดแล้ว Be able to แอส get ใส่ you ลา all เซนนี่ดีสุด for แล้ว the search and fueling your hand with the different attributes. เพราะอิมเปอร์เวลเลอร์ไม่ค่อยชัวร์เลย Add with the Fenrir, that's going to give us an Earth เป็นเรีย monster. เซิร์ชครับผม Got a really cool link monster of the Vanquished Soul. The อันนี้ Rock รอบ of คัดท็อป Vanquisher, แล้วท็อป unique 64แล้วครับ one, recycling resources from your graveyard and bringing out those monsters from the hand here. So we pick up the Fenrir from the deck. Do we have more, or are we just gonna see, as you mentioned, the rock? The Horus engine still not being put to display. อิม here. เซตี้ Oh, ทิ้ง there เซ it น is. เลีย Okay, โอเค so เป็นคอสฟรีให้กับ yeah, ฮอรัส we นะ got him setting to ยังไงก็รีโซฟเพราะแอดไปแล้วนะ sarcophagus from the deck. And I wonder Oh. what the real strategy is with the Horus cards. I'm curious what they actually offer your Vanquished Soul. Maybe Emilio will demonstrate to us just how good the synergy is. But the King of Sarcophagus is Search, the most important card for the Horus engine here. And if you have that on the field with a graveyard, you can facilitate a lot of free big bodies. Do we have any interesting rank 8s at all in the list here? I'm seeing a Dingirsu, Hope Harbinger. Yeah, nothing particularly crazy against Labyrinth. Sometimes that it's one of those matchups where you just kind of have to take your concessions because it is not very possible to prepare for everything right now in the main and side potentially. So ลิงก์หนึ่งครับผม see if the Horus engine can do much here. Here's that Rock of the Vanquisher. แต่มีคันโกะมันต้องใช้อยู่แล้วเราโกเลม Yeah, this ไข่ card's ลา really good. แต่ Just ก็ be บอก able to generate so much บางครั้งมันก็ไม่ advantage, ทำให้ keep ช you นะ in หร the อก game, get your resources แต่มัน going. ก็ต้องใช้แหละ And yeah, we're adding back the Rasen from our grave to our hand. Vanquished Soul seems to really just print cards. It just has so much advantage. You're always adding and drawing with the Borgor. There's a good way to grind, especially against Labyrinth, which you're going to need, because Labyrinth is a deck that also ถ้าเล่นต่อต้องแปะลง facilitates ลิงก์ so หนึ่ง much ของ protection and so much แวนพิโซเอาไปลิง longevity. ก์ต่อไม่ได้ The recycling แต่คอนโทรลจะคอนโทรลตีกันนี่แวนพิโซกับลาบินถือว่าเกียร์ใกล้ๆกัน the same trap cards, เรื่อง things like การ Love สโนว์บอล Blaze, ต่อของ considering คล้ายๆกันเลย Lady. I think Vanquish Soul is also not an easy deck to play against. I mean, game one, unfortunately. I mean, โอเค it was what it เขา was, เซต no? บอร์ดมาตรฐาน Plays back to Joe actually. So still kind of an underwhelming opening, I want to say, in this matchup. อันนี้เก่งสุดแล้ว And not so much การ์ดที่ from เก่งสุด Joe, ของลาบิน surfing things up with extravagance. Yeah, Pot of Extravagance is a card of choice over the pot ratios. If we could take a look at the deck list here. So you do have the option to play 3 Pot of Extravagance or 3 Prosperity. And it looks like completely not actually running the Prosperity. Yeah, I was wondering because we saw a previous Labyrinth player earlier in the day yesterday, and they were actually opting to run Prosperity over Extravagance. So the
sort of benefit is that prosperity is one less card. Normal but it's like Arena the very ป่ะ specific cards digging นึกว่าจะ deep แปะ for ฟิล a particular combo piece you might need. But Yugioh going with the extravagance because raw card advantage Arena sometimes เสิร์ช might ครับ just ผ be ม better. น่าได้ I มูฟ think เฟ makes เลีย sense. แล้ว We talked Big about this Welcome yesterday in another matchup, and สวัสดีครับคุณอ้ำสวัสดี I ครับผม think having extravagance in the labyrinth deck and giving you, the extra card ต้อง you move may แล้วเพื่อน need in that moment might be impactful. โอ้ยลากมือโอเค The discard as well of all of the furniture is relevant too, so having a raw card advantage is particularly important in that circumstance. โอเคแต่ยิงแทนลาเส้น Alright, เสิร์ฟ here มา is the Rock of the Vanquisher summoning the แอดอีกรอบโอ้โห Razin from the hand. Another Ash Blossom comes โดน down แอด2 รอบเจ็บไหม from Yugioh here. Emilio is kind of ไม่ได้เสิร์ฟสักที struggling to get some engine going. มูฟไหมเฟเลียนี่ต้องมูฟไปก่อนนะ What did we pick up with the Ariana? Big welcome. We got big welcome. Yeah. You're choosing อ่ะ not ต้อง to มูฟ use ไป it ก่อน from นะ here. ต้องมูฟไปก่อน Exactly. เพราะว่า Okay, now he does เหมือนมือ all เขาไม่ the พอแล้ว extras. มือไม่พอโชว์ท่าแล้วเพอโดนแอดไป2 รอบ Could have used it before. Yeah, that goes Move it face all up. down. Joe is still holding a lot Back of field ครับ cards, and yeah. Oh, I like that he plays the field spell. That's Okay. cool. Yeah. Yeah, he kind of telegraphed it because he was about to activate a card. in โอ้ the พ่อบ้าน later on, and now we see โอ้โห Butler ชิบหายแล้วเพื่อน once again. พ่อบ้านลง Yeah, Butler being activated from the hand here allows ปา you ได้ to เลย set a เปิด trap ได้ in เลย your ครับ hand and then Big you can Welcome actually use it on the same turn. Big Welcome Which is great, honestly. Yeah. Is there no response, it seems, from Emilio? Although he's playing both Ash and Bell, yeah. No response. Wow. Yeah, ได้ยิง Ash หนึ่ง Bell แล้ว super แปะฟิลไปแล้ว important here, but has not drawn แบบ any นี้ of ลา them, เส้นแตก unfortunately. And now we get, And we get the field spell. exactly. That's going to be a really good grind game. Getting a card popped every single turn on resolution. ชานดาเกลีย really, ขึ้นมือ really strong. โอเค We're going to go for Effect the field ได้ยิง chandelier นะ from the deck here. This is going to bounce immediately to the hand, trigger the field spell, pop. and ฟิล then ยิง we ไม่ can พอ go for พ่อบ้าน chandelier ขึ้นอีก discard and potentially go for some more setups. Thinking about which one to get rid of, most likely. จะลาเส้นหรือลิงก์ 1ยิงลิงก์ 1นะ Okay, the rock. Okay, the Vanquisher. แต่ว่าลิงก์ 1 ตาเนี้ยใช้เทคไปแล้ว Great resource loop for the Vanquish Soul deck. ตะ So เกียงทิ้งแม่เก่า dealing with that immediately makes sense. Looks like we hard drew the Lovely there. Yeah. That's unfortunate. Not really the one you want to be seeing in your hand, but it's fine. You can just get it out Welcome. of your hand with a furniture piece and then bring it back eventually. Big welcome does also summon from grave, so that's going to be able to ของนำมามีฟิล just fine for Yugioh here. ของมันจะฉีกได้ครับเซตอีก 1 So I think we've got a welcome and a big welcome set here with the field spell and a decent spot by Yugioh. That's the thing with Labyrinth. Sometimes it doesn't look like you have a lot. You know, you might have like 1 or 2 set cards, but just that by itself can really sort of snowball into like multiple triggers. You get a pop a card, you get a recursion of the Chandelier or another furniture piece from the graveyard. แวนคิโต UI อย่างละ 1-2 ไม่ได้ครับต้อง 3 หมดครับ Suddenly 2 cards becomes โดยเฉพาะ 4, สเต็ก into ยูโซ 5, นะครับ and the ใบบังคับ disparity เลยครับ is widening. ไม่งั้นเด็กมันเล่นไม่ได้ครับเด็กมันบริกครับ Emilio here though, as we pick up another card. Let's see if we can do anything with maybe a Mad Love or แค่เกาหลีเล่น TCG หรือเปล่าครับคนนี้แค่มาเล่นใน TCG ใช่ไหมครับ Yeah, he's going เพราะว่า for once OCG again งาน for the แข่งน้อยครับ Vanquisher. พ่อบ้านทิ้งมือหมอบการ์ด1 ใบจากมือครับทิ้งตัวเองจากมือหมอบกับดัก1 ใบกับดักใบนั้นที่หมอบเปิดได้เลย Okay, gonna get met by an impermanence. เอฟเฟกต์ฟิลครับใช้กับดักที่ไม่ใช่ลาบรินได้ชุบหลุมแม่เก่ามา So yeah, Infinite Impermanence is one of the โดนแล้ว few non-engine trap cards we're actually utilizing in the deck here. แม่เก่า But มา yeah, แล้วลูก important enough that going second โหยาก need อะ some kind of answers if you play against a particularly powerful combo deck. A แวน Clutch คิโซ Impermanence ยากแล้ว will probably potentially save you. ใช้เทคลิงก์ 1มาแล้ว And also on แปะ top ล of งเหรอ that, it's very important because it ยิง does ลง not ปะ trigger the effects of things ยิง like ลงไหม talents and thrusts. ต้อง So ยิงลงไหม one of the better hand traps in the I game. think he ตอนนี้ถ้ายิง activated ได้ his ยังยิงลง column ยิงมือ as impermanence. Oh, that's อุ้ย that's interesting. ใช่ But to be fair, we don't really need the โอ้ เอมิโล effect of the King Sarcophagus. It just needs to be present to bring back. โจโฮลืมแน่ But we'll see if that actually comes up here. โจโฮลืมแน่โอ้โหเวลคัม Yeah, resolution. We're gonna go welcome special summon out of the deck here, and ที่จริงไม่ต้องยิงหรอกลง we'll ลง see ไม่ if ได้ we ก go ดเลย Ariana into a Kuklok or เอ้ย something. ยิงเฟลเลีย Yeah, all right. We're gonna destroy with the field spell. Welcome does trigger, โอเค or rather the labyrinth ขอดูหน่อยดีว่า triggering off of the welcome. เชน 1 ยิงเชน 2 Yeah, and Serve. this is a great interaction. Chen As Sam youขึ้น can มือ see here, we get so much stuff back, as Nadir was saying.
แล้วก็มีบิ๊กเวลคัมยกในหลุมเมลิเดียสได้ของเสริมยังไม่เก่งครับยังมีมอยู่แต่โอเคขึ้นครับมันเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยดีอ่ะเก่งสุดก็ตายดูเอลิงอะมั้งเมื่อก่อนแม่ใหม่เวทลงศพเทคคืออะไรอ่ะเมื่อแปะก็คือเขายิงเวทนะก็เมื่อแปะครับทำให้พวกมอนมันเป็นเอฟเฟกต์ของมอนนะครับมอนฮอรัสในหลุมมันจะโดดขึ้นได้เลยจากหลุมฟรีไม่ขึ้นเชนแล้วก็มีเอฟเฟกต์ก็คือทิ้งมือหนึ่งโม่ทิ้งมือหนึ่งโม่ฮอรัสลงหลุมstrong commanding position by Yugioh, masterfully played to perfection, and is holding down the field really well. Just not letting Emilio stick anything. Can't really hold down any sort of normal summon. The rock. ฮอรัสมอนเตอร์ไม่ตายจากการเอฟเฟกต์ยกเว้นจะทาร์เก็ตแล้วก็เมื่อเริ่มดาเมจสเต็ปถ้าฮอรัสมอนเตอร์แบทเทิลส่งมอนคู่แข่งลงหลุมได้เลย1 ครั้งที่จริงมันหมอบชนช่องยิมเปอร์ครับไอ้ไลฟ์ฟีดดูดีอยู่ครับเทคมันออกแล้วอ่ะมันไม่ได้ออกมาแต่รูปอ่ะครับพอรัดเก่งแล้วครับเห็นคนพูดถึงบ่อยเก่งอยู่ครับถ้าติดเก่งอยู่มันเป็น8 ดาวเทอร์โบครับโดดฟรีไม่ขึ้นเชนเติมมือได้เอนจินมันตัวใหญ่ครับตัว 3,000 โดดมาเลยอย่างเงี้ยแค่เป็น8 ดาวก็เก่งแล้วครับทำซอมบี้มันพายได้ครับมันเป็นดาวเลขคู่มันเก่งอยู่แล้วพวกเด็กซิงโคมันเอาไปเล่นได้ครับดาวเลขคู่แต่ข้อเสียคือถ้าทิ้งแล้วโดนแอดก็มือลบ2ฟรี So, because we definitely use labyrinth, on the sarcophagus, right? The sarcophagus, yeah. Because with the labyrinth, he destroyed the defender, right? And then the sarcophagus. Yeah. Okay, yeah. So other cards. Heavy Borger. Other than a bounce, which against the deck that doesn't really go into the extra, returning a card to the hand isn't really that incredible. Sort of trading without really gaining much from it here. We are getting the heavy Borgor out of the deck, it looks like. Okay, now we're using the fact. อ๋อไบรท์ฟีดเทคมันมาแล้วนี่หว่า3 ดาวมังกรไฟ trying to destroy that lovely it seems. Yeah, revealing 2 from the Razin gets to destroy in the same column. ยิง we're gonna chain here to special summon out the lady from the hand. มีฟิล I think Yugioh's debating whether or not he wanted to bounce his own lovely there, but choosing to not. เสิร์ชทิ้งมือเพื่อต่อคอมโบมีเวชฉับพลันในแบทเทิลเฟสกดได้ outside the battle phase โอเคถ้ากดนอก battle phase apply 1ถ้าเกิดกดใน battle phase ตอนใช้อะไรก็ได้เก่งครับ3 ดาวซิงโคเป็น7 in here with the advantage I think we do have มีจูเนอร์4 ดาวเก่งครับ we do have to try and get rid of all of this ดูแค่นี้แล้วเก่ง potential Zeus play. Yeah, I think he's going for the Zeus play. Yeah, I mean maybe just swings over the lady, and then Memphis Drew overlays for the Zeus. Baguska because the Zeus cannot be targeted, and I believe the big welcome grave effect does target. Yeah, the Baguska cannot be. เก่งครับถ้าเป็นธาตุไฟแล้วมีเป็นธาตุไฟเป็นมังกรก็เก่งแล้วครับที่จริงอ่ะก็คือรวมมิดแล้วยิ่งดาวแบบครบก็โอเคเลยโอเคล้างล้างครับผม You can also chain it on your own card potentially, right? Yeah. You could do it on the Ariana. Because you're not really too worried about Zeus. Big Welcome ยกอารีนาตัวเองหลบ It's only got 1 material. Yeah. Did he? I think he did target the Ariana. Yeah, he did. I like it. I like it. หยิบอารีนาหลบไปเสิร์ชต่อ So Ariana returns to the hand here. Another resource loop แข็งโป๊ก Yugioh has available. We can normal summon Ariana. We've got the มันแข็งจัดเลยนอร์มอนเสิร์ชต่อครับ Ariana. And yeah, I think a Ku Klux play might be looking really nice here. ก็สมกับเป็นโจโฮดิ Yep.
And that was a really good spot by Joe again, returning โดนแล้วอย่างนี้โดนแล้ว instead of the Zeus, and it was a good catch. Yeah. You didn't really need to bounce back with Zeus. เนี่ยลาบินมันต้องเล่นให้ได้ไง get to do มันต้องเล่นไงก็ได้ให้ของมันบวกให้ของมันสโนว์บอลไม่ได้เล่นแล้วของลบ Yeah, Hooch turn here. เล่นแล้วของลบเล่นไปไม่มีประโยชน์เลย Use traps on the turn อันนี้รู้แล้วว่าเขาเก็บตะเกียงขึ้นมือ We've got the Chandelier Big discarding welcome. Baylor, gets to go for big welcome. Big welcome bring back lovely pop and trigger นาฬิกาขึ้น Ariana. We are off to the races. Yugioh, despite getting an นาฬิกา entire ขึ้น field sent away from Zeus, still Big welcome commanding spot right now. แม่เก่ายก there is a response from Emilio. Okay. Doesn't look like it, and then you can get even the แม่ lovely เก่ายกนาฬิกา get rid of most of what we are seeing มาครับ here from แม่เก่ายิง What a showcase from เชน2ตะเกียงเชน3เวลคัม Yeah, this is a masterclass in Labyrinth, taking advantage of all of the... Oh, do we have a third? No, okay. No Stovey Torby as well to trigger. But yeah, Welcome gets to reset itself. Chandelier gets itself back to the hand. There's another resource and follow-up. And we get to remove a card from the field. Most likely going for the Zeus. And then on top of that, Lovely can then reset the big Welcome if you want. ต้องยิงฟิวไม่งั้นตีไม่ทันต้องยิงซุดนั่นแหละ Yeah, that's the thing with Labyrinth. แม่เก่ามาอีกแล้ว Just turn into so much just by itself. แบทเทิลเมนเฟส2เซตใหม่ Yeah, amazing execution here by Joe once again. แวนกิโซสู้แม่ไหวจริงครับ Just one ไหว card. ครับ To 6 cards in total for ไหวอยู่แล้วครับพอๆกัน This is looking very มันสูสีครับ Yeah, usually goes for the infinite impermanence reset. That's มันก็ that's cool. Yeah, because he keeps the compulsory ลาบิน effect once โยกหลบ again. โยกหลบได้แวนคิโซก็ทำได้ไหมครับ So much. แวนคิโซก็ทำได้เหมือนกัน What a show off, honestly. I mean, แถมก็ทุกคนลองคิดภาพดิว่าลาบินเจอแวนคิโซอะลาบินมันจะได้ลากกับดักไหมมันได้ลากยาก Let's see. Emilio needs a mirror. มันจะลากกับดักก็โชว์มือเปลี่ยนร่างเงี้ยเพราะเอฟเฟกต์แม่ใหม่เป็นเวทมันไม่ได้ลากหรอกกับดักอะมันต้องไล่จนกว่าของจะหมดกันทั้งคู่อะ We need to get rid of the back row because if we normal summon, it's not really going to stick because of Lovely. And there's not too many ways to extend here because we've lost our King's เด็กมันเด็กสโนว์บอลทั้งคู่เด็กมันเหมือนกันเลย คือถ้าของติดแล้วไหลยาวเหมือนกัน which at least is something to begin with. It's kind of a cool card in Vanquish though because there's a lot of bridges that it offers you because you have so many different types and attributes and monsters, etc. มาลาเส้นมา It just connects really well from monster to monster, but แต่ว่าตอนนี้ที่ลาบรินเขาโต้กลับมาได้เพราะว่าเขาแปะฟิลก่อนพอแปะฟิลเสร็จเขาคอมโบเขาติดไว้เพราะเขาเล่นพ่อบ้านเพราะพ่อบ้านเขาบิ๊กเวลคัมเปิดได้เลยเทิร์นนั้นของแวนคิโซที่มันควรจะนำมันตามไม่ทัน We knew about the Burger, which means that this impermanence can be dodged, but then Normal we're last still end. kind of in trouble. Let's see. อิมเปอร์บ้างแล้วก็ตอนนี้อย่าลืมว่าแวนคิโซมันโดนแอร์ไป2 รอบนะเปลี่ยนร่างไม่ได้นะครับเพราะว่าแม่เก่าอยู่แม่เก่าอยู่เปลี่ยนร่างไม่ได้มันโดนแอร์ไป2 รอบอะของตอนนี้มันก็เลยดูช้าแวนคิโซลาเส้นมาโดนแอร์ไป2 ที Any normal trap card, right? ไบฟรีต้องเล่นกับแบทเทิลเฟสครับทีมมันดูสเปรย์เล่นในแบทเทิลเฟสครับใช่เวชภัณฑ์มันบอกกดในแบทเทิลเฟสแล้วเก่งกว่า Because it protects you from Ash Blossom, it protects you from มันโดนอุลาล่าไป2 ทีดีครับพี่เล็ก Obviously getting to that point is you know that's the whole purpose is like can we get to a lovely on the field which usually แต่โจโฮมันเก่งแล้วครับจูโฮ but once it's on the fields you really get that engine rolling it's a trap deck that's got so much resilience towards it sometimes หน้าเดิมๆครับ like a duster might not actually do as much as you think it does against Big welcome ยก so many resources in the grave the monsters themselves และ normal ไปแล้ว really well protected and this is great he chains to the border แม่เก่ายิงมือ แม่เก่ายิงมืออารีนาจวน and from Emilio นี่แหละวิธีชนะยิงมือแล้วก็เซตกับดักด้วยเพราะว่ามีคูคอกบนมือนะครับจวน1แล้วก็เซตได้เลยปั๊บโหยิงโดนบอลเกอร์นอร์มอนไปแล้วกระโดดเฟลเลียThat's about it, and I don't think that's good enough. So, Fenrir Raisin is all we've welcome left into a welcome on this Fenrir summon. ใบหมอบใช้ได้เลย To special summon out of the deck here. This was a labyrinth masterclass by Yugioh, and it seems like he is just moments away from claiming his top 30 shoot spot.
I'm curious about this though, because you do get to Fenrir banish the lovely here, don't you? But I went for the cook lock, so you have another ตีจะมูฟแม่อิมเปอร์ใบเชน1เชน2ลากเด็ก being activated on the same turn. In response, you get the lady to then get more trap cards from your deck here. Yeah, this is correct. I think the judges are checking if that welcome was set this turn. Maybe the call เซตตั้งแต่เทิร์นที่แล้วเวลคัมเซตแต่เทิร์นที่แล้วใช้คูคอกเปิดอิมเปอร์เทิร์นนี้ No, but the impermanence only affects your opponent, right? Yeah. That's it? No, it affects the whole column. All. I think also yours. Yeah, it does for sure. I think that's what they're checking. Yeah. Oh, did we imperm in the own imperm column? Yeah, we did. Oh, wow, I've never seen that happen. Oh no. อ๋อ Yeah, มัน we อิ were มเปอร์ teasing that, มันวางอิมเปอร์คอลัมน์เดิม Yep, Gold Sark. The King Sark in the same column. เขาวางอิมเปอร์คอลัมน์เดิม Imperming his own imperm. That's the first. I'm never gonna let him. เขาวางอิมเปอร์ไปคอลัมน์เดิมก็เลยเปิดไปติด Interesting. Yeah, he's smiling. I mean, Yeah, I mean, okay. ไม่เป็นไรตีไปก่อน I mean this. Yeah, It's ชนะแล้ว can happen. a lot, but เหลือ 2,900 กดบิ๊กเวลคัมมาชนะแล้ว In the battle phase, activate the big welcome. ในแบทเทิลเฟสตีชนะละเนี่ยแม่ใหม่ยกแม่ใหม่ Okay, gonna go for แล้วก็ 3,000 ตีจบ GG ครับผมเขาวางอิมเปอร์คอลัมน์เดิมที่เขาอิมเปอร์ไว้แล้ว 2900 takes it down. Emilio unfortunately defeated in his first. เบรกดาวท็อป 64 Rescue Ace เชียร์เมนต์โอเค Rescue Ace เชียร์เมนต์ลาบรินันเชนยับเพิ่งชมไปเอง I'm loving the switch in pace of those melodies when we were entering our match. Oh. First of all, it sounds really epic, and then of course we got the เขารูปหลอกมาแล้ว almost intro for our Fire King เจอ Fury วะ match right here. Fire King versus Pearly. We are finally going to see the Fire King strategy again. We've been talking about it a lot this weekend. It is, as Basti said, a rogue strategy because really so many people do not know what the cards do. A lot of them have to do with destruction. Absolutely, and on the other hand, we have Giuseppe who won the battle with his Pearly strategy. But let me tell you, it's not only Pearly, but it's once again the Pearly Sprite strategy. And it's interesting to see that this Pearly Sprite strategy, oh my god, is actually more successful this weekend than the regular Pearly strategy. So I didn't expect that, to be honest. I mean, if you Fury Sleepy Memory เชน very cool, and you know, it gives you a few extra things to do. One of the things that I found about the Pearly deck is it's not very explosive at the beginning of the game. มาเร็ว compared to Pure Lily เหมือนเดิม playing it with the Sprite engine, which is now known to be very explosive. You know, you get one monster and then all of a sudden you have 4 in play. สวัสดีครับน้องลาลูน่าสวัสดีครับผม I can see how they would fit together quite nicely. Yeah, okay, and we go Sleepy Memory, discard. My friend Fury. Out the Pearl Lily. That of course. My friend จ่าย 500 อีกแล้ว My friend Pearly. ใบจั่ว3 ใบอะดิ On his way to go for a big combo. แต่ใบจั่วใช้ไปแล้ว1ก็ Think you ใบจั่ว2กินข้าว1ตามสูตรใบจั่ว2กินข้าว1 Oh, it's 50-50, okay. But I think by now in top 32, we have a higher success. มีไหมล็อกเบิร์ดไม่มีอ่ะไม่มีก็เรียบร้อย Oh, and now we have normal เรียบร้อยแล้ว nimble beaver. Beaver Spray Angler เหรอ Maybe going to surprise Kevin a little bit. Yeah. But the thing about if you don't know, if you are not aware of how top cards are looking at European ชอบจริง Fury Spray ชอบกันจริง separated area basically. ชอบกันจริง All the players left in the tournament are playing, except the ones, of course, here in the featured match. Gigantic The funny thing and the cool thing is, ล็อก the 2 person อ่ะ that you จะ are ไม่โดน going อุก to กาบาต face next potentially is playing next to you as well the round before. So these two guys were จะได้ set ไม่ next โดนอุก to กา each บาต other in top 64. So เด็กมันไม่ขัดกันเองครับเพราะ Fury มันแปลงแค่ตัวเล็กอยู่แล้วมันรอกดกับดักแปลงร่างตัวใหญ่เถินหน้าบูเซอร์เจ็ดเซอร์ตัตเตอร์ I was wondering if it was an issue that แม่ดีจริง Giuseppe's prevented himself from หมาดำ XC จะไม่มา MD หรอ But it looks like ตัวเล็ก actually ใช่ไหม no, ครับ it's ยัง fine, because even though the Pearly is level 1, the XYZ it summons is level 2. Yeah, indeed. So my friend Pearly, but that means he can at least not ใช่อยากดูโจชัวแล้วพี่เล็กจริง Pearly anymore. สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมใครอยากสนับสนุนค่าน้ำค่ากาแฟก็สามารถโดเนทกันมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีงานแข่งใหญ่เนาะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็อย่าลืมมาดูกันนะครับเสาร์อาทิตย์นี้เดือดเลยทุกคนเดือดเลยนะครับใครอยากสนับสนุนงานแข่งก็เติมหลอดได้นะครับ
ช่วยกันปิดหลอดก่อนปีใหม่ได้นะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยปีใหม่จะหนีเที่ยวแล้วไม่อยู่แล้วลาก่อนยอกเราอุตส่าห์นั่งไลฟ์ทั้งปีนะปีใหม่ก็ชิ่งเลยได้ตังค์แล้วบิดWell, we don't know. We will see shortly, though, maybe. Also, it's good for Giuseppe that he แต่บอล already ใหญ่มากนะบอลแรก has อะ sleepy memory because Perlili can now just transform into Perli Noir, and then we can เดี๋ยวนี้ also เขาแปลงใบจั่ว through มา that แล้วแปลงใบจั่วเก่งสุดแล้ว Perleap, of course, and that exactly is what's going to happen มัน here. ลากกับดักได้ having the Perli Noir. Totally. Yeah. This card really opens you up to play the sprites, you know, because you don't have to focus so เชนหนึ่งโอ้โหจะจั่ว4แล้วอ่ะ Perlis, you can just go จะ for จั่ว the 4 Noir แล้วครับ later ดูครับ on. You คอมโบ will นี้ได้จั่ว4อีกแล้ว set your Perleap มาแล้ว anyways จั่ว if you 4มาอีก play แล้ว through your entire deck the entire time. So it does seem like we picked up the sleepy memory there. เควินบอกเด็กอะไรวะเนี่ย ขออ่านหน่อยแล้วกัน มันจะจั่ว4แล้วค I รับ think Sleepy Memory seems very รวย happy. จัด Well, it's not happy, it's sleepy, but you know, it seems like a very good pick. Drawing 2 and then activating the Perleap, and then you can draw 2 more. That's a lot of draws. Yeah, indeed. But I think usually โดดเจ็ตเสิร์ต the Starter Perli strategy plays a lot of non-engine in form of hand interactions Starter หรือ like Smasher นะ Black Veilers, โอ้กับดัก Blossoms, Double Figures, Cross and so on. มัน But ใส่ now ส that ไป we ร์เต็ม also สูบเลย fit ว่ะ in the sprite engine, it's not that much space anymore that you have for that. So the มันใส่สไปร์ draws เต็ม in สูบ step เลย by ครับ phase are not that มันลิงก์ส meaningful ปินแล้วเนี่ย anymore, compared to the ส regular ปินโม Perli แองเกิลเลอ strategy, ร์ I wanna say. สเปย์2 ตัว I mean, at the end of the day, he still found space for ส triple บาย Ash Blossom and one effect ใส่แองเกิลเลอร์ Veil and 2 ตัวมันเล่นเหมือนส triple ไปร์ Mirror ป as กติ well. So บ้าน it's เรา actually เลย not that bad. He has space. เหมือนสไปร์ใน MD But this one, of course, is not that great Viewer to draw 2 in ตั the ว standby phase of your That opponent's turn. is actually a very Oh, good but point. look at that. We have not even used Nimble Angler yet. Just summoning out Sprite Sprint. รวยจัด Sending that รวย Nimble จัด Angler to the บอกเลย graveyard to get 2 beavers to the field. And this is a really powerful field right now. He can go for IP Masquerena under the Sprite Sprint. Would make the หุ้ย what's it called? แมนนี่ควินแคท Go for นั่นไง rank 2. ว้าว Oh, Okay. Mannequin Cat it is. Okay, that usually is a card that is kind Set of coming 1 in game 2 and 3 because you can specifically summon out cards. เชน 1 to หู counter จั่ว your 6 opponent's deck. Oh, and there's a third sleepy ชิบหายแล้ว memory. จั่ว I 6 think Giuseppe wants to draw a lot of cards here. โอ้คอมโบจั่ว Holy 6 guacamole. That is going to be เออ draws in the standby phase 6. จั่ว If you 6 แล้วเจอ activate น้อง the เหมียว Perleap, and with this you also เฮ้ยเบาได้เบา that พี่ your ชาย Noir is going to be unaffected. But this, wow, we TCG even ไม่มี have เลนรีบูท Happy นะครับ on here as well. กับดักติด Yeah, he was, 100% นะครับ ไม่มีเลนรีบูทนะผมบอกก่อน He's happy and pretty right now, I would say, because that is going to be a really, really big เชน 1 draw จั่ว that 1 is coming out of all of this. อีกฝั่งบอกกูแอดไม่ได้หรอกมันจั่ว Okay, ทีละใบ so เชนละ that's ใบ the first draw. จั่ว 1 Giuseppe asking Draw me 1 to cut my deck again. จั่ว 1 And Kevin says it's fine. You're going to draw 6 cards. Whatever I'm cutting here, you're probably going เปิด to กับ draw ดัก it anyway, so we don't ไป need to ไป be ไป back. Perleap. So we ไม่มี first เลนรีบง Perleap, รีบูทอะไรทั้งนั้นครับ Perli Noir มีแต่ into ใจครับตอนนี้ Perli Noir, นะ and that one is just going to do the same thing again now. เช Just น 1 3 จั่ว more 1 cards. เชน 1 And จั่ว we 1 drew เชน 1 จั่ว 1 the same amount of cards that Kevin is ส now บาย starting his turn อิ่ม with just in his standby phase. Oh, that is absolutely จั่ว 6 incredible. อิ่ม Perli Noir also ผมบอกแล้วแบน pushing TCG so แม่ง many แบน cards สนุกสุดแล้ว with Sprite เพียวลี่ Sprint อะ there as well. And we also แบนกิน have the ข้าว Mannequin Cat, but we กิน have ข้าว seen อ่ะ some ลิมิตไปเฮ้ย great เอาจริง side ผม deck ไม่กลัวหรอก cards for the Mannequin Cat. What is เพ the ราะว่าถ้า Mannequin? มี Look ตัว at ดำ this ตัวดำเล็ก tower แล้ว of อะครับ cards. กิน This คง is กินข้าวไม่ hardly สนใจเลยนะ ready. สนใจแต่ใบจั่วอย่างเดียวกดใบจั่วอย่างเดียวเหมือนตอนชิงแชมป์เอเชียที่ 1 แม่งกดแต่ใบจั่วอย่างเดียวเพราะใบจั่วมันการันตีบอร์ด Just get out กิน Sprite. ข้าวมันไม่การันตี Yeah, กิน I ข้าว can't มัน think สุ่ม of what else you do I mean, with it. if you know that you're playing versus Fire King, then this is pretty easy to summon out the True. fire That's attribute actually a monsters. pretty clever พระพิ move. ฆเนศไอ้สัส Okay, but that is just going to be เฮ้ย a normal summon here for มาแล้ว Kevin, and Kevin is going to start things off with the มาแล้ว Avatar. นี่พระพิฆเนศมา Alright, so he is still playing and he's not scooping this up against เดี๋ยวเจอถอด2 เตะ พระพิฆเนศก็งง ถอด 2 เตะ So I think that there is maybe a way for the Fire Kings to play through this. Let's see. I mean, เดี๋ยวเจอถอด 2 เตะพระพิฆเนศก็งง Kevin, because he brought this deck all the way to top 32 here, so he ไม่ probably สนใจไม่ had สนใจ some very intense duels all the way around, and I think I see another โอ้ยแปะ Avatar in his hand. Okay, Sanctuary. Sanctuary first of all, though. Is Giuseppe going to respond to that, or will he just let Kevin play? ปล่อยเปล่า If you aren't fussed by the Sanctuary's other effects, จั่วตั้ง you 6 can พี่ just ชาย let the island resolve, and then when the island is activated, you could chain the Perli Noir, and then you'd not have to worry about Kevin having another copy in his hand. But other than that, it seems very minor. โอเค That is true, but I แปะฟิลได้ open up your Noir to be affected.
by card effects because you only, I think it's 6 materials. มีปากกาวางบนนี้ The per leap will return it to the มันหวานเจี๊ยบจริงๆว่ะ your next end phase if it's หวานเจี๊ยบหวานฉ่ำเลยดูดิไป you can't just sit on this เนไม่ทำลายครับพระพิฆเนศเนแล้วต้องยิงมอนเราด้วยไม่มีมอนที่ยิงก็เนไม่ได้ต้องยิงมอนไฟ So one of the outs that players sometimes have against expert One Noir is of course the Underworld Goddess, which we also saw this weekend before, but I can tell you there is no Underworld Goddess in the extra deck of Kevin. Only fire monsters. Only fire. No, not really. There are a couple of others, but oh wait, at the bottom of the extra deck there is Underworld Goddess, so it is. I didn't scroll far enough. โอ้ดับเบิลครอสดูดพระพิฆเนศ เรียบร้อยเฮียโดนดูดพระพิฆเนศอีก That is going to be quite interesting. Which effect is he trying to activate? Is he trying to take it over? พระพิฆเนศเนกับดักไม่ได้เด้อ Is he reacting to a possible Fire King Island effect? Because then Fire King Island could also destroy something from the สนุกเลยทีนี้ I would think we would just try to เควินบอกอะไรวะ material to the mannequin cat because that's just safer than taking โดนครับโดนกับดักสุดแกร่ง Attach it to the Noir. Does it have to attach to a rank 2 or you just เอาละ has to attach to a rank 2. I'm pretty sure you have to do that. ไปละ Okay, and ลาก่อน okay. He does just นี่ take it over, putting it into เชี่ยยึดพระพิฆเนศมาเนยึดพระพิฆเนศมายิงครับมาเนครับ Will it get the effect for Kevin if it's destroyed even while That's a good question, yeah. That's why I was wondering about it. When you just put it underneath the mannequin cat, that would have not happened for sure. Nothing yet destroys XYZ materials. ยึดมาเลย Destroy things in your deck, Yeah, your it's just hand. if this card is destroyed and sent to the graveyard, so it doesn't really matter from which side of the field that happens. Oh, and I think this is also one of the newer Fire King cards. We have discussed this before. This is Rang Bali. Yeah. And Rang Bali ยิงหนุมานเพื่อเสิร์ชการูนิก basically is comparable to a card that Giuseppe is also using in his deck because it's kind of การูนิก sprite โดด but just เฮ้ยเนว่ะ and you have to ยิงแอร์บนมือ card out of your hand, which is ยิงแอร์บนมือ fine for a Fire King's bow. Yeah, very similar effect to the เนและยิงแอร์บนมือตัวเอง lets you negate spells and traps. Totally. โอ้ยิงสไปเลส Sprite red, and that โอ้ means Kevin is going to win this Giuseppe ฉลาด with จัด his คุณพ่อ pearly เฮียโคตรฉลาดเลยคนนี้ดีครับดี Inspired And there we go. Kevin now going first. Hopefully being able to มา show us ไป once จริง again บอก what ขอเริ่มก่อนบ้างแล้วกัน Fire นะ Kings are able to do now with the support of the new มี structure. Spire บนมือ It's going to be interesting to see because I had a little peek at Giuseppe's hand. I think I saw 2 Ash Blossoms. Oh, okay. One usually enough, but I mean we'll take 2. Oh no, is that? Okay, I think we just clarified to go into the main phase. It looked like a pass for a second, but no, there's Sanctuary. And Sanctuary, of course, is going to activate the Fire King Island from our deck. And once again, that cannot be met with Ash Blossom because we're directly activating it ส from กอ our ร์ deck. ใกล้ๆกัน What นะ do ค you รับ think? Do you think this is a good thing to Ash? Because I find it's an excellent thing to Ash. And Giuseppe agrees. And he does ก immediately ดฟิลโดน responding แอ with ดไป Ash แล้ว Blossom on the Fire King Island. I mean, that is the Ash Blossom joke, right? You can't Ash the Sanctuary, but you could still always Ash the Fire กด King ฟิล Island. โดนแอชไปแล้ว บ้านเขาไม่บังคับสลิปครับ อันนี้ใช่ครับ อันนี้สลิปอัลต้าโปรใช้ได้ครับไม่บังคับสลิปกดเหมือนยูกิ Looks บ้านเรา dangerous to me. โพนิก Oh, but Kevin has the Ponix. Normal summon Ponix is huge here. That is the card that now Sợ the bayยิงอะดิ entire deck is evolving ใบ around. ยิงอะดิ And มา having ใบ it ยิง hard drawn here definitely helps 55 immensely. And he's searching out a card that he even included ใบยิง twice in his incoming main deck, and it's Fire King Skyburn, a very Skyburn. new addition to the deck as well. And I think that this card is just absolutely crazy. How players are not running 20 copies of this is beyond me. You can actually destroy any amount of Fire King monsters on your side dear of the Bell. field. Oh, we are extending this even further. And then you can destroy an equal amount on the side แบบนี้ of มอด your ติดแล้ว opponent's field. เขาส่งเวทต่อเนื่อง you ล can งได้ destroy ถ้าไม่อยาก multiple ใช้ cards with just one card that you set to your side of the field. And ไม่ you ก็ can ส่งบนมือลง trigger all of the effects of it. So this is really strong. Yeah, I do agree. I see more and more why you like the card. เพราะว่า Snake Eye Ash ก็มาแล้ว So we are searching for the Diabellus, GGG which แต่ here, Populous ยัง and ไม่ of เข้า course that is going to find its way to the field very shortly too. Just having a quick read of Fire King Skyborn. Maybe Giuseppe heard us saying this card is really good, so you maybe should read it again. I hope he didn't, to be honest. No, absolutely not. No way. Are there any other level 1 ส่งเวทต่อเนื่องลงโดด you want ปั๊ to บ summon?
เอาเวทมาแปะ Kevin's version of the deck, I don't think there is any because he's not playing the Snake Eye monsters. Oh wow! And therefore, I think it's more and more standard to not or like. แฟลมเบิร์ดก็เข้าแล้ว because the deck is around มีแค่ป๊อปปูลัสที่ยังไม่เข้า พร้อมกับบอลไฟ But usually, I don't think you play with Snake Eye cards. Snake Eye Ash Well, we're just gonna make a rank 1, I reckon. Potentially. Sylvan Princess. เฮ้ยโพนิกส์ We are going to see very soon. We might as well go for one Link Rebo and then end on SP Masquerena. That could also be something. SP Little Knight. แบนิดเก็บส่วนหนึ่ง More likely. SP Masquerena, let's go. All right. No, I'm sorry. Has both of the effects. All right. So we are going to draw one card here. There we go. คนนี้ไม่ได้ใส่ Snake Eye Ash แน่เลย Even more. ทำมาเล่นอย่างนี้ Trying to, of course, draw into cards that will have an impact on his opponent's turn. Cards like Nibiru, cards like Ash Blossom, and all that kind of stuff. He could just leave both Ponics to be destroyed with the Skyburn as well. That doesn't sound too bad. Look at that. Setting 2 cards. He's trying to have enough monsters on the field, so the Skyburn is an impact. เขารอยิง2 And yeah, เขารอกดเวชภัณฑ์ยิง this might be enough, but we will see in a second because now it's the turn of Giuseppe 2 พอไหมยิง and he has this field to overcome. 2 บอร์ดเหมือนซอสโซเลย Trap card in the hand of Giuseppe. It Oh, might maybe we actually will. not be an evenly matched because I think ตัวแรกก็จะอ้วกแล้ว the first thing to come down to the field ตัวแรกก็ต้อง normal summoning ตัวแรกก็เจ็บแล้ว Nimble Beaver immediately after this effect having 2 monsters on the field, which I find quite interesting. Beaver Spray Angler Yeah. Immediately starting things คือ off มัน with บังคับ that. ยิงอะถ้าไม่ยิงมันกระโดดสไปร์บนมือ Also, Giuseppe made the decision so quickly. ถ้าปล่อย right? อะ He did almost not think about it. พอสเปรย์เสร็จอาจจะต้องยิง เพราะว่าถ้าปล่อยนี่คือโดนสไปร์บลูสไปร์เจ็ตโดดต่อได้ เพราะบ้านเขามัน3หมด I'm always assuming that they have no นั่นไง real มาแล้ว option but to do that, right? So ยังไงก็ต้อง that is ยังไงก็ต้องยิงอะ that they can summon here. แล้วถ้ายิงมันจะหายหมดเลยนะของ They have. ยกเว้นว่ามีการุนิก The ส่วน only หนึ่ move ง they have to start with. And, ถ้าไม่ยิงมันโดดสไปร์ฟรี I'm very likely to interact with it because maybe คือถ้าเป็น they don't have anything after. ถ้าเป็นคน Okay, but ที่ now เขา there's น่าจะ a ไอ้นี่ Nimble ไว้ Angler on the น่าจะ field. คิดว่าจะโดน Are แต่ the จะมี Nimble Monsters โอ้แต่ว่าคนนี้เขายังไม่ยิงว่ะเขาปล่อยอะ That's a I good question. actually do not think so. because they're all very small. Everything in play is very small. Oh, but I think, wait, Nimble Beaver does it have 200 or 400 attack? So we can run over Nightingale. both of them here. So Oi. You can run over one. เฮ้ย One of them is in defense. ชิปหายแล้ว And yeah, but Nimble Angler is big enough. ว่ะ Angler is 600. So 2 ดาว 2 ตัวทับน้องขาว โอ้โหคุยอะไรเลยเชื่อจริง Oh, was it? Okay, no, it wasn't. But whatever. That doesn't matter. We're You're going right. for rank 2 here anyways. ไม่ต้องในติงกง We ติง just เกลติง decided กุ๋ยอะไรเลยครับ Oh, it's happiness. Okay. Kevin just Yeah, checking there. Can you Beaver really just กลายเป็น happiness summon this? Yep. Is that allowed? Totally fine. Early happiness is on the มัน field. กลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงวะ I think Giuseppe is just ไม่เพียวรี่ trying to กู go กลาย into เป็นอย่างนี้ไปแล้วทุกคน face here and scaring a Zeus if you ask me. And I think at this ต้อง point ยิง you แล้วเพื่อน kind of have to go for the Skyburn. ไม่แม่งกลายเป็นตัวนี้ไปแล้ววะ Your opponent สวัสดี invested ครับ the น้อง normal นาโนสวัส summon ดีครับ into it and a valuable โอ้ย resource. Imagine Giuseppe ก็ต้อง has ยิงอะ happy memory now to protect his early happiness. รอดไปที่ตานี้มือด้านล่างไม่มีส Because ไป it ร์นะ also afterwards could just attach itself to the happiness again, and then this one could attack even multiple times afterwards. That would be the card of all time to have here, honestly. ตาย Yeah, the เช question น you ต่อ have to ask yourself is it ไม่ not มี okay to even let this ไม่มี go? But wow, ไม่มี this แฮปปี้ actually does ไม่มีแฮป result ปี้กันตายเหรอ threatening แย่ละ memory right here, but there was none. ไม่ทัน โดนยิงก่อนครับ The standby phase ไม่ทัน Onyx will return to the hand. Okay, so I think Giuseppe is saying, hey, I declared an attack with this. Is happiness not going to trigger? ไม่ทั Because น this says at the end of the damage step, มัน if ต้อง this จบ damage card step battled. But I'm pretty sure on attack declaration, the card เขาประกาศยิงก่อนไม่งั้นเขาจะไม่ได้ยิง should not trigger anymore. I'm very ไม่ sure ทัน about ไม่ that. ทัน Yeah, you have to reach damage calculation at least. Yeah. ยังไม่ถึงดาเมจแคลเลย ตายตั้งแต่โดนประกาศยิงแล้ว Skyburn can't activate. เอ้ย ตายตั้งแต่โดนประกาศตีแล้ว Yeah, no way. ไม่ทัน So we can clarify ไม่งั้นไฮยา it's not ไม่งั้น going to happen. ไม่งั้นไฮยาเตะก็เก่งเกิน Okay, look at that. After that, because the Ponyx ว้า was destroyed, โพ we นิก can ล่วง trigger the การูนิก Runix กระโดดแล้ว now. เพื่อน Sacred Fire King โดนมันล่อแล้ว trying to special summon itself out to the เฮีย field. นกอีแรงจิกหัว This is looking โดนไก่ rather จิก good หัว for Kevin now. He also has แบลิส OCG ออก 17 แล้วครับ เอ๊ะใช่เหรอเขาประกาศแล้วครับ It's a pretty powerful card. Now he might get into his engine a little bit more. The Ponyx will return to his hand in the Imper next standby phase. on the Imper ไม่ให้ยิง Runix. เด็ก Oh, That's interesting. โอเคเขาประกาศแล้วเหรอ
ไม่มาไวจังอะ Good 17 thing is Kevin so far only used monster โอ้ effects โห in ถ้า the ใช้แบน main ใหม่ก็ phase. หนุกเลย Was it a pass? Indeed, it is a pass. อ้าว So, เพียวรี่ผ่านแต่นี้ก็แตกเลย was correct. Giuseppe had no Standby other Phoenix to ขึ้นมือ normal summon that nimble beaver, and therefore he had to go for exactly เรีย that บร้อย move. เพื่อน And after that move เหี้ย was พระพิฆ stopped, เนศมา it's back to Kevin. Kevin now comes in with another normal summon, and มัน he's เอาแล้ว building up pressure. He wants to put up a โด lot น of ไก่ damage ย่าง to กระ this ทืบ turn, แล้วที maybe นี้ even ending the duel here. Yes, I think this is the clear goal. Fire for King him. Fire Island King Island is going to be แอดอีกรอบหนึ่ง activated. Now Ash Blossom เน่เปล่า once again we ไม่ talked เน่ about it ไม่สน earlier. ใจ We spotted ปล่อย two Ash Blossoms in his hand already, and now เน่ Kevin เปล่า has to find a way to win the เน่ game เปล่า this ปล่อย turn if he wants to end it now. But there is the Can you negate Ash with Avatar? That's Nè what I pá. was wondering. Is Avatar Nè maybe hấp, nè, limited nè, to nè. just monsters? Oh wait, Nè. no, it's Barong. Barong has been negated. Avatar is Nè not hấp, negated, nè. right? เนยิงไก่ Avatar's definitely the negate. Skyburn, by the way, has เน a ยิง very ไก่ interesting graveyard effect แล้ว where ฟิล it ยิงใคร protects ฟิล your ยิง monsters นก from being destroyed, and I'm really เนแล้วยิงไก่อะถูกแล้ว แล้วฟิลก็ต้องยิงนก Yeah, เล็ก Avatar, you're right. เพื่อเสิร์ชอีก I หนึ่ง think ตัว that's what happened here, yeah. Okay, so let's keep on going. Kevin grabbing his deck here. Not done with his turn yet, of course. Giuseppe only sitting there with 2 measly cards โอ in เค hand. คิรินครับ And nothing more, and that should be Fire King ตาย High แล้ว Takirin that we are ตาย grabbing แล้ว there from our deck. and Kieran is ไก่ขึ้นเหล่าอย่างเงี้ย incredible for OTKs, let me tell you. ไก่เห็นอ้วน Because ไก่ you เห็น can โพนิก just โดนยิงมัน quick effect. Oh, ปิ้น well, จากหลุม main แล้วครับ phase, okay. Special summon itself ไก่ by เห็น destroying ไก่เห็น fire โพนิกโดนยิง super มันปิ้นจากหลุมแล้ว That's true, but I think we saw a very, very cool ใช่ set order yesterday มัน of ถูก our Fire King เพราะมัน opponent. เอาคนนี้เชน And, 2 แล้วยิง was ปั๊บ actually going for the ไอคนนี้มันเห็น exceed, มันก็ going เห็น for ทันอ Garunic ยู่ดี Security, high-end of the Fire Kings, and then in the battle phase destroying that to special summon out the materials. อินเฟอร์นอยเก่งไหมโลก That's จริง easily over มี 8,000 points of damage. พี่ลินเอามาเล่นอยู่ครับถามว่าเก่งไหมผมมองเฉย If he gets ไม่ได้เก่ง the ขนาดนั้นครับ Garunics about. Yeah, so he'd need to be able to get to 2 level 8s along with the circle. ๆ เล่นเอาสนุกได้อยู่ Let me check. I do not see circle. No, there มัน is ไม่ไหว no กับพวก circle เม in ตา there. หรอกครับ เมตาตอนนี้มัน We'll have to find another way ไป to ร้อนแรง OTK ทั้งนั้น here. I thought this was the one card that you include to just OTK your opponent all the time. Also, it is pretty flexible. Probably there's another way ทำนาย to แบลิสไม่มี get ครับ out คุณป๊อป another level. ไม่มี Is it level 8? ทำนายไม่มี แต่ว่าคลิปคุยแบลิสมีถ้าหลังออก Yeah, is there some way to destroy it during the battle phase? There has to be, ปืด right? ปืด It's ปืด all ปืด about destroying, so there must be a way to ให้ destroy เดาว่าพวก it. RA เตรียมตัวบินแล้วไฟคิงก็บิน Okay, ครับ Kevin is going to บอลไฟ show ก็ up โดน shortly. Let's stop the โดน guessing. ชัวร์ Let's see the man in หนี action แล้ว here. ขายเด็กหนีหมดแล้วตอนนี้ Summon how you can destroy something โดน from จริงแล้วรอบเนี้ย deck if you want to. ท็อป 4 จีนล่าสุดไฟคิง Also 4 คน always an option, however, Kieran has to destroy เอาอะไรมาแล้ว I don't know if it ทั้งงานไฟคิงล่อไป 57% แข่งกัน 200 กว่าคน Yeah, I think it just special summons. It doesn't have to destroy anything. I think you can. Then You can destroy something from Yeah. your side, yeah. So we can ตาย definitely แล้ว go เนี่ย to ยิง a มันยิง rank คิริน if คิริน we ชุบ want. โอ้ยแต่ว่าหลุมมันไม่ค่อยมีตัว This ตัว is- ใหญ่นี่ห This ว่า alone is a lot of damage already. อาจจะยังรอดอยู่ You're right, absolutely. And I mean, still there is this avatar sitting, so it's another นี่ interaction ยิง with คิ your ริน opponent. Oh, okay. We do ว้า destroy the การู Kirin. นิกได้แอตแทกครึ่งหนึ่งของคิริน And this might summon out another Garunix. Is that Killing the don't character ying. has to destroy a summon itself, does it? So Kevin บวกเลข still อยู่ thinking this through. Giuseppe making sure that he doesn't miss a single bit here. Of course, he may not be in a good position in this Killing game, but Yi he Chup. will always have a game free to come back to, and in that one, he would be able to start again as he did impressively in game ที่ number จริง one. ไงก็ตายเพราะมือมันถือคิรินมันชุบนกอ้วนมาแล้วมันก็เอาคิรินมามือเปล่านกอ้วนกระโดดตีตายหมด You don't only learn for life here, you learn for that game free. Yeah, the more you get to peek into your opponent's strategy, the better. That looks like an attack. Or is he calculating maybe? Because this looked like an attack question mark. ใบหมอบใบยิง If I ชุบ attack, แน่ how เลย much damage will I do? Yeah, Kevin shoot not one, man. now. Yeah, bringing out the Ponix. Ponix using its effect there. โพนิกเมื่อลง Maybe ได้ for a เสิร์ช second นะครับ copy of Skyburn. เซนจูเลียนเฉิดฉายไหมหรอ Destroy. Can you โอ้ actually use Skyburn? ได้ if อยู่ your นะครับ opponent has จริงๆมันก็เก่งอยู่นะ no เซนจูเลียนฮอลลัสไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ Oh, ดี no, เลย it doesn't. No, it's not. You're right. It But I is. mean, having it as an additional interruption, it worked out very well last time. มัน now ดีแหละ Giuseppe แต่มัน has แค่ a lot less cards in hand, so it should be working เพล out ย์มัน another อาจ time. ง่ายไปหน่อยครับ I would be confident in just grabbing Skyburn there. เด็กมัน again. เส้นตรงไม่มีซิ Kevin กแซก took a while to figure this out, Slack but ยาก at the end of the day, that should be a Slack safe ยากข้อ route จำกัด to มัน win เยอะ this อยู่ game here. มันกดเทคแล้วมันสเปรย์อีกเลยไม่ได้ทั้งชื่อเดียวกันไอ้ตรงเนี้ยแหละ Okay, Might
เอาคิรินยิงนกอ้วนตัวเองเพื่อกระโดด not immediately going to trigger and special summon something or โอเคตีหมดตายแล้วเกม3เพื่อนรักไปเก็บเด็กเด้อ Giuseppe not only with the advantage of going first but พี่ also จีน the กลับไป home พิมพ์ crowd advantage being พี่จีนลูนิก Italian เลย player พี่จีน here แม่งลูนิก and สตัน Kevin อย่างเดียว has เล to ย rely จีน on going second here and maybe เพนเมกกับลูนิกสตันอย่างเดียวเลยพี่จีนเรา impactful cards like evenly matched or something but first let's watch out let's have a look what's Giuseppe going to do here I think the hand of Giuseppe is very interesting. It's My really friend sprite. Fury. I can see sprite blue and sprite carrot as well. จ่าย500โชว์ My friend Pearly. โชว์ First 500 เล่นบอล3ใบ down the drain. However, you get to เดี๋ยวนี้เขาโชว์เล่นบอลกันหมดแล้ว spell card, and I think that's just absolutely worth it. Yeah, let's ไม่มี see ใคร what โช he's ว์กินข้าวแล้ว revealing here because we've seen him reveal โอ้ยแอด three different ones all the time but immediately Okay. Kevin says I want กลัวเปล่า to keep you down on cards in hand only 4 more left and I think when the Pearly deck is not really getting to go it's kind of tough for them some of the time. Oh yes, I think that we are just going to see a big sprite combo this turn maybe. Even though that's like really good. Sprite is still a valid deck that can put out a big field with good interruptions. Especially it's kind of cool because Sprite Red does not have to destroy the monster. You can negate the effect of a monster but you don't have to destroy the monster and versus Fire Kings you would only be helping them. ตัตเตอร์รีโซล 100% ครับตายแอปไปแล้ว That's a cool interaction there. Sprite starter activated. No max C chained right here because it is absolutely forbidden right here. Totally. We're going to special summon out the Sprite Red first, which is 1,200 damage. I think สเปรดมาแปลว่าบลูอยู่บนมือ That should probably do. Yeah, I agree. It But should be fine. does he have enough life points? If he continues playing this way, he played 2 cards so far and he's already taken Carrot. 1,700. It's Oh. getting dangerously close. Look at that. Boo. There's also Whoa. the Sprite Carrot as you were seeing เอาแล้ว correctly. ไอ้เหี้ย Now Sprite Blue. ไม่ใช่เด็กเพียวลี่ต่อไปแล้ว That he's on the trap card as well. ไม่ใช่เด็ก We know เพียวลี่ that he's ต่อไปแล้วครับ also on Sprite Double Cross. So if he goes for Jet ขอบคุณ here, มาก that ครับ would คุณ be แท็บสำหรับ probably the Subscribe ครับ card he desires นี่ to ไม่ get ใช่เด็ก there เพียวลี่ too. ต่อไปแล้วครับ As you were นี่คือเด็ก saying, สไปซ์ even แท้ๆ though เลย he นะ does not have any access to his Pearly ไม่ cards เห็น at เพียว the ลี่ moment, สักตัว would ตอน be นี้ somewhat of a ไป good โดด opening. เจ็ตเพื่อน Yeah, the Pearly cards are just baits right here to get those hand traps out. Double Now you can cross, play then on. Sprite as much as you want, but there is one more Pearly card in his hand, and that is Pearl Lily. And as you have already started with my friend Pearly, Pearl Lily doesn't ดี really นะ get you anywhere. Actually, gets ฟอร์แม you ตนี้ไม่มีแม็ก legit ซี่ nowhere here. Yeah. Well, you can ถ้า search มี for เดี๋ยว Pearly. เจอน้องแมวชุบสเปรย์เฟลเลีย It's ชุบ gonna แม็กซี่ be- สเปรย์เฟล Can't เลีย activate the effect of Pearl Lily because there's nothing in the graveyard. Now we're going for Sprite, Sprint, Nimble. and เพียวลี่ it's แบ going น to แบน send กิน to the ข้าว graveyard. แบนเพียวลี่แบนใบจั่วกากกว่าครับ To Beavers, เจ็บ but กว่า at เจ็ this บกว่า point, not even Mannequin Cat makes sense anymore because you have Carrot and Red on the field. Yeah, I do agree. So ใบจั่ว3มาเก่ง Beavers, but there's ใบ other จั่ว options 3เนี่ย he เก่ง still ยังไง has ก็เก่ง left in his การ extra จั่ว deck. So 6 ทุกตา มัน let me เก่ง just กว่า have อยู่ a แล้ว quick look, for example, จั่ว4 ทุกตาอย่างมันโหดก you ว่า could เยอะ just เลย go into SP Little Knight. We have not seen him do Wait, this wait, just wait. yet, but that seems like a pretty เอาแล้ว strong play. But he still goes แมวเหมียว into มาอีกแล้ว Mannequin Cat anyways. โอ้ในเกต Okay. 2-4 แมวเหมียว Maybe ห he's นึ่ง got a surprise for us. I was wondering if you could make a Pearly XYZ and then normal summon the Lily and search the leap. Maybe that's something to do, but Yeah, true. That would have been an interesting way to get to Expelli Noir. You're right. I like that as an idea, honestly. You should pick up the deck. Yeah. Totally. You seem like a master in it. I asked you before the round, Tom, are you an expert by now in Pearly Sprite because we might feature it again? And you were super confident about it. And I now see why. เนมอนเนไว้กับดัก Pearly. Okay. Oh, we ปล่อย start ดิ with ปล่อยดิ impermanence ปล่อยดิ on Carrot, and Kevin seems happy. Is there going to be an evenly matched after? Because that would be the card he wants to follow this through with. อีเวลลี่เหรอ Oh my, is it going to be there though? Is he playing it? He is playing it, yes. You are in Giuseppe's โดนอีเวลลี่แล้วเอง That is correct. Oh, but there is โอ้ย also อิมเปอร์ช็อตนี้มา Kevin's side deck. You are absolutely correct on that one. Negating the carrot is already dangerous. We are hearing dangerous music right here. If we are Giuseppe, this is looking dark right here if Kevin has proper follow-up. I mean, one thing is for sure. If you are using impermanence on Sprite Carrot, there is going to be an impactful spell or trap card coming down. Be it engine or be it evenly matched. One of the two is very, very likely to come down here. อีเวลลี่ลงหัวแล้วครับอย่างงี้ Are thinking, ไล่ there are ไง no คิ cards on the field. This might have ไม่ been น่า the นะ announcement ไล่ไง of คิ the battle phase right here. Oh, Kevin. ไม่ควรใส่ไรเงคิครับ Evenly matched for an insane impact here. In บ้านเขา top เทียร์ 30 ละเมนเทียร์ 1 Bologna. ใส่ไร Is เง it คิ happening? เทียร์แม่งยิ้มหวานเลย probably, I mean, he's considering to do something that must almost อันนี้อยู่ใน mean Battle that Phase we're แล้ว going ชัวร์ into the มัน battle เล่น phase and he has to do something. Oh, Otherwise, ต้องเปิดก่อน there's ต้องเปิดก่อน no way you do this. There's no way you do this preemptively, honestly.
I think we are going into the battle phase, and Giuseppe just wants to secure some kind of follow-up here. Yeah, the one way he has to ดึงแอดมา summon out the โอเคอันนี้มันอยู่ในแบทเทิลแล้ว banished sprite sprint. Oh wow, okay. Oh, okay. What's happening now? สปินถอดยกของตัวเองสวยช็อตนี้สวยเลย The crowd is going wild, evenly matched. แมนนี่ควีนแคทยังไม่ใช้เทคดี with Mannequin Cat on the field. But it was เฮ้ย still a smart move by เซฟ Giuseppe to เซฟของได้ดีมากเลยนะ through the effect of บังคับสเปรย์มอนจากดับเบิลครอสเพื่อให้สปินยกของตัวเองกลับขึ้นมือแล้วก็ยังเหลือแมนนี่ควีนแคทที่เป็นปินสลับอยู่ Fire King Island coming as well for Kevin. Does he have a good monster to destroy with the Fire King Island? Ideally, there's a Fire King card he can destroy here. Oh, Kirin. And it is the Kirin, and that is the best one by far because this one can also take out the Mannequin Cat in Resolve. If you special summon out a monster, the Mannequin Cat will be popped at the same time. So there is no Sprite Red coming down for Giuseppe afterwards. Yeah, that is so strong here. Kevin with the perfect answers to what Giuseppe had to offer. That evenly matched, really clearing the way. And now Kevin in the driver's seat here in this. Yeah, Giuseppe left only with one Sprite Red and one per Lily. Not very much to do next turn. Well, he will get it next turn because evenly matched. Used up the battlefield. ส่วนอะไรไก่ย่างเหมือนเดิม I'm incredibly excited because this is maybe the first time we are seeing an ไม่ไก่ย่างก็ interrupted-ish two-card combo of the Fire Kings right here. Yeah, I'm very excited for it too. We know know Giuseppe has nothing to do here this turn anymore. And that looks like we are searching out Garunix there. Looks like an ultra rare that could almost only be the Garunix, to be honest. That is Barong Kirin indeed. Also cool Kirin, but not the right one here. But now we're going to Kirin โดนยิงสเปรย์มือ Kirin now would allow us to special summon out the Garunix from hand and then destroy the แล้วก็ยิง Mannequin Cat. แมนนี่ควีนแคทจะเทคไม่ทันอันนี้เป็นเทคของคิรินนะครับที่โดนยิงไปมาสเปรย์มือได้เพราะไอช็อตนี้นับว่าเป็นเสิร์ชมาในเชนเดียวกันการูนิกยิงเด็กYes, now we are going to see the true power of the Fire Kings unfold. I was going to say true kings, but the Fire Kings, they just got rolling here. We are destroying the Kirin, getting rid of the Mannequin Cat, and there is no follow-up from Giuseppe as well. He needs to draw into one of those memory cards. Yep, โอ้บาลองลงแล้วบาลองลงแล้วนะ really is going strong here. Sending Barong now to the graveyard. แย่แล้วเพื่อนกดหายด้วยกดหายด้วยเอาตายอะบอกเลยอะไฟคิงเอ็กโซเคยมีครับแต่ว่าก็เละไปแล้ว Maybe want to go for an Ash Blossom or something on the likes of that. Have we normal summon? Is there maybe a Ponix that you want to pick up? Yeah, I don't think we have normal summon. มีแต่ว่าก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับโดนไซเด็กกระจุยโดนพัดไปเดียวแพ้เลย Avatar also a very good option. One extra monster negate. Fairly certainly true. Okay. So we have decided on 6 cards that we are banishing, and now let's see what there is. Prosperity not the choice, but okay, we can decide between Avatar and Ponix. Both cards have been revealed there. And there's also a Skyburn, so there's a possibility to skip some steps and just take the Ponix and add the Skyburn to hand. Of course, we want to resolve everything correctly, so Kevin will now take his time. He is thinking, are we going to definitely not pick the Pot of Prosperity. So that one's out of the way. I was like, you are really going to pick the Prosperity there, but he just makes sure to immediately put it away, so it's not giving him any bad ideas there. Okay, and I think Ponix is going to be the card we have settled on, and that is ready to be normal summoned right away. Normal 1 ดาวเสิร์ช Good. เสิร์ชใบยิงแล้วครับใบยิง Impact สุดแล้วตอนนี้ to your hand in the standby phase. ใบยิงร้องแวกเลย Yes, we absolutely are. The Barong as well in the graveyard. It's a bit like Skarm, but you have to wait even longer, not just to the end phase, but to your next standby phase, and then you get to search a card. Be patient, everyone. But I'm confident, honestly, that Kevin is going to get that บาลอง time. ขึ้นเทิร์นบาลองเสิร์ชมอนเทิร์นหน้าสแตนบาย to get to our next turn, and then it's going to เสิร์ช be คิริน high ยังไงล่ะ value
Oh, and I think we picked up another monster card there for Giuseppe. บาลองสแตนบายเสิร์ชคิริน honestly, because he won some of the quick play spells of the Pearly deck too. Now after his sprite engine kind of getting counted play with his Pearly. ไม่รอดแล้วเพื่อน But he can now normal summon Pearly to บอกเลยว่าไม่รอดแล้วเพื่อน my friend Pearly แอดไม่ให้เสิร์ช and then hope that ไม่รอดแล้วเพราะว่ามันมีใบยิงครับ Ash Blossom on the Baron. เขารู้มือทุกใบแล้ว is just the next standby phase rather than your next. Yeah, it is just the next standby phase. You're right. So we just used Ash Blossom on that, but that tells Kevin, hey, I only have 2 cards left, and you only have เขารู้มืออีกใบอยู่แล้วมันคือ Spire Red ที่ยกไป Even knows now what the other card is. There's only หลุมไม่มี Fury Card สักใบเลย left in the hand, so I think หลุม Kevin ไม่มี Fury is Card แม้แต่ใบ feeling เดียว good about this. Giuseppe grabbing the deck and probably just getting my friend Pearly. คือแบบยังแพ้แบบ 100% เพราะว่าใบยิงคือยิง2ก็คือยิงตัวนี้กับเวทต่อเนื่องแพ้แล้วหลุมไม่มีให้แปลงร่างก่อนด้วยซ้ำ Some good hits by Giuseppe. I'm just questioning if he even has a way out of this because the Skyburn looks so good. Yeah, there's no chance that Kevin will let this resolve, right? You pay 500 and then Yeah, I think we just จ่าย500ก็แพ้เลยมือมันถือ Spire Red อ่ะ Goodbye, my friend Pearly. Then it's not that good of a friend anymore, to be honest, when we just chain Skyburn to it. นี่แปะ Definitely not. Okay, there it is. My friend Pearly. Activation, of course, เรียบร้อย saying yes, and then ปั้ง2 ใบ activation. We are chaining Fire King เอื้อ Skyburn. We are destroying both cards on the side of Giuseppe and both of เหี้ย our นก own. นกอีแรงจิกหัวกันหมด Are going to be replaced soon. And เรียบ it's ร้อย coming ครับ over to Kevin. Once again, นกขึ้น 5,800 life จาก points ตอน to สแตนบาย overcome. เฟ Opponents ส back to his hand. This is not a follow-up with นกจิกแล้วนกจิกอย่างเดียวฟิลยิงสเปรย์การูนิกจากหลุมยิงคิรินชุบตีตายฟิลยิงนกเสิร์ชฟิลยิงนกเสิร์ชพระพิฆเนศคิรินเห็นการูนิกเห็นชุบจากหลุมยิงคิรินจากเด็กคิรินชุบมา1ตัวนอร์มอนพระพิฆเนศแล้วก็แตกนอร์มอนนกไปแล้ว I could imagine that, but no. As you can see, Kevin just says, now this card is super good to break fields, and therefore we are going to keep it in twice. น้ำน้อยย่อมแพ้ไป The Viking Island activating, destroying the Ponix. And Kevin getting to summon out another monster. He's not certainly sure what he's going to take. He might go for the Kirin because it is very flexible. You can also use it to special summon itself in the opponent's main phase. This might help you play around any card. I'm very curious to see what Kevin has drawn for turn because now the มาการูนิกขึ้น is being special sound right การูนิกยิงเด็ก else from the deck as well. This is looking very good for Kevin. โดนไก่จิก Yeah, Kevin nodding. He's agreeing with you, Leo. This is looking good for me. I'm on my way to top 16 of this YCS. ยิงคิรินชุบ One of the most creative decks left in the field. Fire King. Just 3 days ago, as I was saying earlier, getting the new structure deck. The cards you can see there right now, Garunix, Kirin, they're brand new, just around for a couple of days, and still Kevin managed to master them already. คิรินชุบบาลอง Kirin now in the graveyard, activating, Barong being summoned out. บวกเลข Not quite นอร์มอนไปแล้ว to go for a game right here. The question is, does he have a way to deal more damage than that, or will this be a slow victory? คิรินยิงก็ตัดได้แล้ว Kirin ปังแตก Oh, จี attacking for game. Kevin and Lowly. เรียบร้อยโดนไก่ย่างจิกกันหมด But of course, we cannot disregard Oh, Gabriel. Gabriel, my bro. Labyrinth. Who brought the Okay, veryครับ popular Rescue A strategy. Basically, the deck to beat. If you just look at the numbers before top card started. Gabriel and ของ he จริ won ง the die roll as well, and therefore you definitely have กระ to โดด look เฟ out เลี for ย him. ว่ะ He starts off with RS Kashmir เจอ Labyrinth เหรอ in his Rescue A strategy. Yeah, that makes much more sense. When I ภา saw พ Anthony เดิม Shea, why is he running เสิร์ช Kashmir? นักรบ It is the ultimate rare copy of Kashtira Fenrir, and now we are seeing something that Tom ภาพเดิมๆช็อตเด็ดกีฬามันอีกแล้ว and then not immediately activating the effect, but going for แกเบียลบอกกูโดนอีกแล้วสินะ so you can get those valuable มันเป็นมิดเลนแท้ๆมันเซตสีเยอะกว่าเราอีก Yeah, respecting the drawn lock play, which is even in his own deck, so obviously Air he respects Lifter it a lot. Surf. He's going to include 3 copies of it. Indeed, Giovanni now normal summoning the airlifter. He just searched with the reinforcement of the army and then activating the effect, of course, as well. Quickly reconsidering his options in hand, but Emergency. deciding on emergence as the search target. เดี๋ยวรอแอด This emergency matchup แล้ว overall, I've heard a lot of people say that it's very nice for Labyrinth because
those powerful ถ้าเว cards ลาบินมัน the ใส่เป rescue ล่าวะ ace แอด set เนี่ยใส่แล้ว don't do too much. They don't destroy spells and traps. So Yeah, I do agree. At It the seems like a Imper. good call into specifically the Rescue A stack, and that's probably one of the main reasons why Labyrinth is successful this weekend. โอ้ย I think Labyrinth is โอ้โห one of มา the เล่นไฮแดน best ซะด้วย decks right now, especially in this tournament, especially this จะ match. เสิร์ชเทอร์บูเลนต์จะโดดจากมือแทน little bit of spell and trap เป็นเลีย removal. เสิร์ชก่อน People are, นี่ of course, also shifting towards Cosmic Cyclone, which is naturally very strong against the deck. However, you're laughing right now because of the Cosmic Cyclone, but they're เอาสุด maybe not เอา playing สุด those lightning storms, those evenlies. I mean, we've seen all of those Happy Feather Dusters anymore. And the deck has changed as well. It's not just set for back row anymore. It's a lot of combo-ish play. Absolutely. And I mean, let's be honest. รอเนเธอร์บูเลนต์เพื่อน has switched away from ปล่อยมัน elements, and we รอเน know เธอร์บูเลนต์ how ไหม much he loves that deck. He was so มา happy he could play that again. รอ Twice เนเกต his เทอร์บูเลนต์ own. คุม And when he goes away from that deck to play Move the สอง Labyrinth กระโดด strategy, that already Turbulent tells you that the deck must be in a really good spot right now in the format. ไป yeah, I mean he doesn't strike Ma. me as the type of person who wants to go around setting 4 traps. Yeah, exactly. So I think he's จะ going to set set a สี่ few traps and then summon some monsters. เซต4สำเร็จดี I've always kind of thought that the Rescue Ace deck is a bit like an upside down labyrinth. Everything deck so because good ตอนนี้ครับ It summons some monsters, which then set all your traps, whereas the Labyrinth, you set a bunch of traps and then summon all your monsters. That's a very good comparison. By the way, this would have been an angle for Gabriel to respond. If you have the Arias and Daruma Karma Cannon, I think this is the best position you can use it on, discarding the Arias, activating the Daruma Karma Cannon to just set this Fenrir and of course also the Turbulence. Yeah. Interestingly enough, we saw Giovanni there just setting one of his trap cards, but in his list we see that he's running Contain and Extinguish. Alert. So I would personally assume that he drew one of those. อีเวนเตอร์ดิ He เพื่อน also can, of course, still right away activate one of the cards he just set. Even บอ though ร์ด it's จ a บ big สุด play น่า spell, รักมา we แล้วค have รับ Hydron on the field, and that allows us to immediately activate one of those บอร์ด cards จ that บ were เอส set คี this ลิตเติ้ลไนท์ turn. ยังไงล่ะ And therefore, we are going to, I think, grab Preventer there, was อ๋อ it? สไลด์วูฟด้วย It looked Yeah, like Preventer to makes me. sense to me. อ๋อ And then we are โอ้ going ทำ IP เหรอ into IP Masquerena. Okay. Of course, SP Little Knight being more popular, but still we see quite a bit of IP Masquerena this weekend, honestly. I mean, if you use IP Masquerena to Ma. go into the SP Little Knight, you, even if you're starting the game, can get value off of the summon Mob effect of ignorant. SP Little Knight, which is banishing a card from the field or the graveyard. Very flexible here. Don't get confused by the different artworks. แกเบี้ยวบอกอะไรมันจะแน่นขนาดนั้นวะ Yes, indeed. So it looks like พ่อเอาสุดเกิน Giovanni may be done with his turn. And ชาญเกลีย Gabriel says, ทิ้ง "In อา that รีย case, นา I โอ้โห want to also start playing on your turn, and we are going to activate one of these so-called furniture pieces of the Labyrinth deck, and this is going to be Chandelier activated in effect, sending Ariana to immediately set a card to the field. ประเด็นคือของมันจะตามยังไงครับดูครับ Including an awful lot of this. ของโคตร So, ฉีกอะ some ผ of ม the บอกเลย Labyrinth decks play like a trap deck. You kind of set a bunch of powerful trap cards, skill drain, goes and match, whatever. But in this deck, we're using a ของ lot มัน of ฉีกกับฉีกเวอร์ acceleration. Get your Absolutely. Labyrinth traps to summon the monsters. Yeah, for sure. He Now plays this- triple Chandelier, so triple มา Stormy there. ของจะทันก็ต้องมีหายอะนะ Felt like not the ไม่ได้ดู strongest สูสี play หน่อย ever ไหม because you are discarding 2 cards to just set one. But those Labyrinth มันต้องมีหายมันถึงจะสูสีกันหน่อย the Coup Clock and the Chandelier, they just recycle themselves all the time, so you can really Move I think 6 this is จั่ว the 2 brightest ใน deck ตำ in นาน the format. Yeah, most likely. And then we หรือว่า can โดนแอด also start our turn off by activating Pot of จั่วได้ Extravagance, as we know only at the start of main phase 1, but that's perfectly fine if we can resolve it and get 2 extra cards through it. And Gabriel now with everything ahead of him. 4 cards in the back row. It feels like a Labyrinth mirror match, but as you were just saying, the back row that the Rescue Ace deck has to offer isn't that impressive into Labyrinth. Yeah, I'd be really interested to see how Gabriel navigates this. Oh, is that okay? Toby Look, Torby there's the นะ little brother of Chandelier. That is Toby Torby, maybe even the big brother, some would argue, because it's the slightly better card, if you ask me. It summons itself back to the TCG field. ไม่ศรัทธาในนก Trigger โอ้นกนี่ Castura เด็ก Fenrir, if you summon it เด็ก back เหมือนเด็ก soon, เด็กกากเลยครับ Castura Fenrir will be able to banish it face down. We are discarding น an กฟลูวาน Infinite Impermanence, which is not a card that you necessarily always want to มันเคยมี discard. แต่มันไม่ไหว However, it also doesn't hurt you. มันเก่งเพราะว่าบ้านเรามันมีแม็กซี่ It's just good กับ to ชิป have. เตอร์ Yeah, that's true. So we're มัน holding เก่ง back เพราะว่าเกมแรกมันชนะเลย the, มันทำให้แม็กซี่เป็นเดดการ์ดครับ Labyrinth trap that we แต่ set ฟอร์แมตที่ before, มัน of course. ไม่มีแม็กซี่อยู่แล้ว We น don't กมันก็เหมือน wanna เด็ก have ปกติ cards face up on the field นกมันก็เหมือนเด็ก when we ทั่วไป activate all of those effect monsters or monster effects, and therefore
we would be able to trigger the Fenrir. So far Gabriel perfectly playing around the Fenrir. And now we set the field spell Labyrinth to our field as well. อยากเตะแล้วครับผม Giovanni just pointed his IP Masquerade, identifying that Labyrinth could be a really อยากเตะแล้วครับผม in the grind game. Going for an อยากขอ move field เธอหน่อยได้หรือไม่ trying to target ขอ move field เธอหน่อยได้หรือไม่ Labyrinth because of course แล้วก็ preventer ชุบ high 10 then you're going to trigger all of your Labyrinth Chandelier or Stovey Torbies in the graveyard ชุบ air lifter เหรอ I like that because Gabriel can interact with a lot of his things, but he cannot interact with the set field spell right there, and therefore I like going after it with SP Little Knight, and that is exactly whatฟิลบินยังไม่ได้กลางเลย now gone for the duel. air lifter เสิร์ชนะครับ Air lifter because of course the preventer has been linked away into the SP Little Knight, so we're going to be able to special summon out. โอ้ยเสิร์ชฟิลให้ดูแล้วเดี๋ยวเจอเก็บ4จัว1เพื่อน Yeah, and now that Gabriel's field spell is gone, Giovanni decided it's time for his own field spell, and he searched out the Rescue Ace field spell being Rescue Norman Ace. Ariana. A nice little trap from Gabriel here, summoning the Ariana. If this is negated or attempted to, interacted with, โอ้ย SP big welcome that he set face มา down ครับ to return it to his hand and summon another SP move คู่ Yeah, absolutely. Okay. ทำดีเลยช็อตนี้ Look at that, Giovanni immediately trying to activate the effect of SP Little Knight. Kind of forcing his opponent to maybe use the big welcome, but Gabriel's saying I'm fine with this because I am going to resolve the Ariana anyways, right? เสิร์ชแม่ใหม่ Still แม่ใหม่กันเล็งมาแล้ว effect off of it, so I don't see the big problem. ตัวที่ทำให้ชนะได้มาแล้วครับ What I think ต้องมีแม่ใหม่กันเล็ง I อะ thought he would maybe search for a coup clock to discard this one and have a little bit more follow-up play, go for the big welcome, then later on มาเลย and Stovey Torby back and then add the coup clock off of their effect again. But he decided to just search out the lady. Yeah, okay, we set another card, we activate the effect of Lady Labyrinth, and we summon it out in defense position too. Lady Labyrinth super clutch here because all of Big Giovanni's welcome. interaction is targeting. And the Lady Labyrinth can't be targeted while you control a set, so Gabriel just setting another face down. หน้าต้องเชนชุบหลุม Prevent the lady from ever being targeted. Ooh, but Giovanni is thinking about a response here. Okay, And indeed, he is going to respond Chain with to preventer. alert, apparently. And alert is going to target the preventer in the graveyard. I like that here. It's just solely to prevent the lady อัน from นี้เปิด being able to อ๋อ search เปิดเป็น out alert เหรอ Yeah, true. for free. Very smart there. เปิด red queue ไม่เหรอ It's not about the summon itself, เปิด red queue นี่ but just preventing the effect of Lady is definitely very good here. I find that really interesting because he himself has some normal traps set. เปิด red queue นี่ So the lady could chain off of those. However, with big welcome, the lady is probably going to be taken back to the hand. You're trying to maybe summon out a lovely Labyrinth of the Silver Castle, and then that one would be really fragile if you add back the Lady Labyrinth because you can actually just ยากกว่านะถ้าเปย์แม่เก่ามันโดนเนแน่เลย Or Fenrir. There's กับ so ดัก many. มันโดนเน Yeah, there's a lot of ways, but still, like this big welcome Labyrinth is still going to have a huge impact here because we have Chandelier and Stovey Torby in our graveyard, which both are going to recover and which are both going to come back to the hand there. Oh, แม่ใหม่ยกแม่ใหม่ we still want to play around all of those targeting cards, and therefore it's another Lady Labyrinth. เอาตะเกียงขึ้น2เชนครับ Looks ใน like หลุม Gabriel took what you said into account there. Yeah, I like that a lot because we basically just เชน1 เชน the battle position of the card. Now you have it in attack position. You can, if you want to special summon it from the hand via its own effect, you can only summon it in defense position. Yeah, I think that was a very smart move there by Gabriel, and he's just accumulating เอาแม่ใหม่มาเพื่อ resources here, so ยัง he คง wants this คลิป game to be การ very กันเล็ง long. อยู่นะครับ He wants this game เพราะถ้าเอา to แม่ go เก่า on ลง for มา a มันจะ very, หายฟรีเพราะเฟรเลียมันรอมูฟได้ใบหลังก็ยิงมีความอีก Stovey Torby, which I find interesting because now we could use the Fenrir on the Stovey Torby. But Stovey Torby is a quick effect, so if the Fenrir targets the Stovey Torby, you can just chain it immediately. But I'm pretty sure we used the Stovey Torby this turn, didn't we? We started with Chandelier on our opponent's turn, and then when we did the Stovey Torby on our turn, so I think it's actually somewhat vulnerable here, and I would probably just use it because if we don't use it here, there might be Chaos Angel that comes down. Yeah, it's good to keep in mind which of the Labyrinth cards prevent you from summoning from the extra deck. And I think it's just the ordinary welcome. Alright, he set the Labyrinth with the Stovey Torby. Now Yeah, I was trying exactly. to find the card that he set with Stovey Torby. ถ้าตี I mean, เทรด Giovanni เนี่ย doesn't seem to respond. Yeah, ไม่น่าจะ we can ไอ้นี่ just เท่าไหร่ attack over the มันก็ได้ Fenrir, ค่า so ตัว it's หนึ่ง really, really interesting. ก่อน
ก่อนพรีเวนเตอร์ตายมันคว่ำไปคนหนึ่ง มันขอคว่ำสโตวี่ไว้คนหนึ่งแล้วเพราะว่าสโตวี่มันใช้เทคไปแล้วแต่ใบหมอบมันเปิดอะไรกับลาบินไม่ได้อยู่แล้วนะหมายถึงตัวใหญ่เพราะว่ามันกันเล็งนะครับ Okay, so Giovanni thinking about it carefully here. Is he going to respond? Is he going to do something about this? ปล่อยเลยเหรอไม่คว่ำไหมเหรอ Preventer is being attacked. Preventer is being sent to the graveyard as a result of theคือตะเกียงคนนี้มันใช้เทคไปแล้วนะถ้ากดเชนหนึ่งคว่ำมันเชนสองหลบไม่ได้นี่เขาปล่อยเลยวะ He could have. I mean, yeah, I like it because then you cannot activate the quick attack anymore. That's true. It's like why not? Okay, we set one card into a column where already a card is from Giovanni, so that may be an indicator that we comfortably discard the impermanence because there's another one in our hands. Okay, SP กับ Very nice train of thought. We're summoning back the Ariana this time in defense position. Of course, it is returned to the field and not special summon. Okay, we're returning it in attack position then. But it also has another effect. And now we're activating the Stovey-Torby. Is this possible? Yeah, I think this was the first action this turn rather than the Chandraglare, but maybe we got them in the incorrect order. But I think Leo is correct that we've already used it once this turn. เธอนี้ยังไม่ใช้เธอนี้ใช้ชาเนเกลียไปเหรอยังไม่ใช้สโตวี่เหรอ Yeah, Giovanni's not drawn a card yet for his turn, so. Indeed. Did he activate the Stovey-Torby in the end phase? I think it was the Chandraglare. I might be wrong. I mean, he activated the Chandelier in the เขาใช้ชาเนเกลียมันก็ไม่ได้ดิมันต้องทิ้งมือดิเธอนี้มันใช้ไปแล้ว No, I mean maybe we got it wrong. It's very possible. We can't hear what the players are saying, so this might be room for some confusion. But let's. เธอนี้มันใช้ตัวสีส้มไปแล้วไม่เหรอวะมันใช้สีส้มไปต้นเทิร์นเซตฟิลมาปะหรือว่าต้นเทิร์นมันใช้สีขาว This did not look like a very impressive turn. มันใช้เดี๋ยวต้องย้อนดูให้ A big monster with 3,000 attack points there, and he now has 3 card set. But what it does is ดูแค่นี้ก็ได้ครับดูแค่นี้ก็รู้ Yes, indeed. So it looks like start playing on your turn, มันใช้สี and we are going to activate มันใช้สีขาวเทิร์นที่แล้วมันใช้สีขาวเทิร์นที่แล้วแล้วพอเข้าเทิร์นอันนี้เทิร์นนี้มามันก็เลยใช้สีแล้วมันก็ใช้สีส้มเขาใช้สีส้มนะใช้สีส้มเทิร์นนี้นับว่าใช้ไปแล้วใช้สีส้มไปแล้วโอเคแปลว่าอันนี้ผิดเพราะมันใช้สีส้มซ้ำตอนเอ็นเฟสแปลว่าอันนี้ผิดครับแปลว่าอันนี้ผิดยังไงก็ผิดมันต้องทิ้งใบหนึ่งถ้าจะให้ถูกคือต้องทิ้งมือแทนใบหนึ่งเพื่อใช้สีขาวต้องทิ้งมือไปใบหนึ่งถึงจะเซตได้เพื่อให้เกมเซตเดินต่อได้แล้วเฟลเลียเขาก็สามารถที่จะมูฟคว่ำตัวนี้ได้ครับถูกเพื่อจะขยับถูก Oh no, maybe we've gone. Now I'm confused. Yeah, now we're into Giovanni's turn, so maybe we weren't rewinding. I'm just using the. ไม่คือที่จริงอะถ้าเปลี่ยนว่าคนนี้เขาเล่นผิดไปเทิร์นที่แล้วก็คือเขาดันมาใช้ตัวสีส้มซึ่งมันใช้ไม่ได้แล้วเขาใช้ตัวสีขาวแทนในเมื่อเขาใช้ตัวสีขาวแทนตัวสีส้มบนนี้มันสามารถโดนเป็นเลียมมูฟคว่ำได้ตั้งแต่เทิร์นที่แล้วเขาไม่สามารถจะกดดิกเวลคว่ำหลบมาเลยตอนนี้ได้In that moment forgot that he could only send cards in hand for that, so he was trying to activate Chandelier, but he sent the Stovey-Torby from the field, which of course is not possible. Okay, emergency. เนี่ยเขาทำอย่างนี้ไม่ได้นะจริงๆเพราะว่าตรงนี้มันทำให้เกมมันมีผลรูปเกมนะเพราะถ้าเขาทำแบบนี้ไอเทิร์นที่แล้วคนนี้มันสามารถเอาเฟลเลียมูฟตัวสีตรงนี้ได้เป็นคนหนึ่ง Even Fenrir, you could be right. I mean, if Fenrir takes out the lovely labyrinth of the Silver Castle and banishes it face down, then it's gone for forever. อันนี้จัดต้องลงละเพราะว่ามันผิดตั้งแต่เทิร์นที่แล้วมาแล้วเพราะว่ามันมีผลเพราะว่าเทิร์นที่แล้วไอ้คนนี้เขาเล่นผิดมามันทิ้งผิดสีมันถ้ามันมาคับทิ้งสีขาวกับบนมือหนึ่งเท่ากับว่าไอ้เฟลเลียคนนี้มันสามารถมูฟสีส้มไปตั้งแต่เทิร์นที่แล้วแล้วพอเข้าเทิร์นคนนี้มาไอ้สีส้มมันจะไม่อยู่บนบอร์ดแล้วมันไม่ได้ค่อยมาเปิดมาตรงนี้
Okay, Chandelier activating here again, returning to the hand, and we go after the field spell. So both players deciding that the field spell of the opponent's deck maybe is the most important card for the duel, and therefore also the headquarters. เชน1 เชน2 Turbulent ยิง Oh, but let's not forget that you can also activate the effect of Turbulence there, going after the back row too. Some people forget about that effect sometimes, and so Gabriel is forced to chain the Welcome Labyrinth there. Leo himself just looks fairly shocked at that. No, แอดไม่ได้มีแม่เก่าอยู่ card up for the audience to also read the text. Did I say also read the text? I mean, honestly, it is surprising. ต้องเปิดอะไรสักอย่าง For the first effect is already so crazy that you can just set 4 cards from your deck and then just casually on the side also being able to when one of your cards because of an opponent's card effect then destroy 1 card on the opponent's side of the field seems like a nice add-on, isn't it? Yeah, I love those very good bonus. Yeah, okay, Welcome Labyrinth now though being activated. Gabriel, as you can see, really having to think here. At first, the Labyrinth deck seems pretty easy because it's all about trap cards. Yeah, you activate some trap cards, Welcome Labyrinth, big Welcome Labyrinth, but it's so complicated because you have to have so many resources in mind all the time. You have to kind of calculate on how long the game is going to go on, how long you want the game to go because you are kind of dictating the pace of play with a Labyrinth deck, and therefore you always have to have so many factors. Welcome สเปย์มาก่อน1 คน Yeah, it's a bit like constructing a clock. อารีนาโอเคคนที่โดนมุกความ แล้วก็ใบหมอบโดนยิง and we are getting rid of the lovely labyrinth of the Silver Castle. Gabriel decides it's worth to activate the effect to just destroy the HQ because it would generate more value than having the lovely labyrinth in the game as well. And now I'm curious to see what the is going to search. Maybe we're going to get a coup clock out to make this impermanence life that he just has set by the lady effect. Yeah, and I mean, it's the only part of the engine that is still missing, right? We have Stovitobi in rotation, we have the Chandelier in rotation, and the only thing that misses is the Kukla. But of course, we could also just go for one of the trap cards to have more setup for the next turn, assuming that we're going to survive here. But of course, Giovanni can still respond with all the traps that he set, and he finally gets a chance to do so to activate Contain here, and Contain is probably going to target that Ariana here. It's the only target, right? Can't target the lady at the moment. Oh, but Gabriel may have another response here. ดารุมะหลบอ่ะโอเคว่าแล้วว่าแล้วว่าเป็นดารุมะหลบต้องเอาเพื่อนหลบกันต้องเอาSP หลบกัน also sets all the other monsters face down. However, I think that this turn Kashtira Fenrir and Turbulence might be able to just be flipped up again. But we're getting rid of the SP. Oh, SP actually banishes the Kashtira Fenrir. I mean, of course, the SP Little Knight is never going to be sent to the graveyard through Destructive Karma Cannon when you can just chain it instead. So that was an easy way to avoid it. And I like getting the Fenrir also off the field. You kind of have to target something, and I think the Fenrir there might have been the correct choice. The coup clock, though, has just been shut off. หงายใหม่ได้ Activate a trap card this turn. หงายใหม่ได้ที่จริงอ่ะใบที่เพิ่งคว่ำอ่ะมันโดนมันเรียกมาในเทิร์นที่แล้วนะนอร์มอนไฮแดนเนี่ยหงายใหม่ได้ที่จริงแล้ว It's more set monsters than set spell and trap cards there actually. Okay. There comes the Chandelier. Chandelier also being activated, discarding Stovitobi. We knew about those cards in hand. That is good because now we know how we get this coup clock live again because coup clock is now going to special summon itself out and you're able to activate a card actually. คู่คอกขึ้นมาบนฟิลด์เพื่อให้ใบหมอบเปิดได้ to shut down this hydrant. Yeah, very well planned by Gabriel. Looking good. Can he do this? But impermanence always, of course, kind of tough. Oh, but look at that! We can just get rid of another one. We can just chain the imperm there. Okay. So we were trying to get rid of the fiend monster, but smartly enough, Gabriel just chains the impermanence on. เพื่อไม่ให้เสิร์ชได้ Do we think there are more targets for Turbulence if you just flip summon it now? แบนิดเอากับดักมาเซต I think I mean we can set up to 4, right? So it's fine. So we are going to now use Extinguish there. Sometimes players also forget that they can just change the battle position of their monsters. Yeah, it's a classic. You know, if you use like triple tactics talents and somebody plays Book of Moon. คนบนไม่รู้แน่เลยว่า Turbulent หงายใหม่ได้ I assume there's nothing on Daruma Karma Cannon. Oh.
I don't think he's going to flip it back up. คนบนไม่รู้แน่เลยว่ามันหงายใหม่ได้เพื่อนมันแค่โดนคว่ำเทิร์นนี้เฉยๆเราเรียกมาตั้งแต่เทิร์นที่แล้วเราหงายใหม่ได้เทิร์นนี้เราไม่ใช้สิทธิ์เปลี่ยนโพซิชันมอนเตอร์เลยเอาโดนหลอกแล้วโดนหลอกจับจูแล้วเงี้ยที่จริงเฟนเลียก็หงายใหม่ได้ครับถึงโดนคว่ำไปอ่ะเฉยโดนหลอกจับจูเฉยโดนหลอกแล้วมันหงายมาตีหงายมาเซต4ได้เลยโดนแล้วอย่างงี้เรียบร้อย turbulence on the field before or was it summoned this turn? It was on the field before. Okay. เรียบร้อยโดนหลอกจับจู Checking the options or maybe destructive karma cannon says you cannot flip them back up. I'm just double checking on that real quick. The destructive karma cannon. Let's get Miron out. Yeah, indeed. Okay. So back to Gabriel. He flips the สนุกเลยทีนี้ lady up again, and probably the ส Ariana นุ is กเลย going ครับ to follow soon. คนมันลืมทำไงก็ทำไม่ได้ Ariana also being flip summoned. คนมันลืมก็แตกอะนะ What's next, Gabriel? Do you have a way to get monsters off of the field? I ตี mean, ไฮ Battle แดน Phase เขา is เล a ย pretty easy one, attacking over the hydrant, taking out opponent's monster. Number 1, but Giovanni may have an answer ready. Ariana, of course, a powerhouse in terms of attack and defense. But we're going to attack over the hydrant now, and now เจ็บบอกเลยดอกแรกก็เจ็บแล้ว open for an attack as well. That Lady Labyrinth of the Silver Castle. Lady Labyrinth. Funky right now. Ariana's like massive. ตี SP ไหม 1-6 and 2-1 defense. It's just that's so big. เฟเลียโอเค And I really like that we're attacking over the Kashtira Fenrir right now, not the SP Little Knight, because Kashtira Fenrir, it looks more threatening to me. I do agree. It does indeed. ไปครับล่วง The Little Knight also somewhat scary. แต่ว่าโดนมุกคว่ำแม่เก่าไปแล้ว Are really valuable. And this game won already มา such a welcome long and draining duel here. เชน More than half of the time gone. เชน SP หลบดีนะตอนนี้ And ดี we are still in round in game number 1. เชน SP หลบดีครับเพราะว่าตอนนี้ใบหมอบฝั่งนี้ไม่มีโดนเล็งได้ The Lady Labyrinth to chain and just set a trap card, a normal trap card with a different name from the deck to the spell and trap zone. And this เชน SP หลบก่อนดีกว่าโดนตีตาย I don't know how it's looking right now. To ดีกว่าโดนตีฟรี Still super undecided. Is this a little trick from Gabriel? Because now that he's forced out the SP Little Knight, you can chain the big welcome from your graveyard. Get rid of that SP Little Knight for good, and then trigger all of your furniture. แบนิดยก Oh, look at that. Gabriel has โอเค exactly that Big in Welcome mind. ยก We are going to เพื่อไม่ให้หลบ target the SP Little Knight with the Big Welcome Labyrinth. And indeed, it is gone. Maybe Gabriel just checking there what happens to the LevelUp Resolve นะ was targeted by SP Little Knight. And now you're going to resolve the welcome labyrinth first. He was already getting into that graveyard right now, going, hey, I'm going to get my furnitures back. But no, you first get another card from the deck, which is also kind of fine. Yeah, sorry, Gabriel. Can't do that yet. You just have to summon a monster from your deck first. Also, I just double-checked. The Rumor Cannon certainly does not tell the player that you cannot flip them back up. So he could have absolutely flipped the Turbulence back up. So maybe a big mistake there for Giovanni. Of course, Gabriel, the far more experienced player, having a bunch of tops on his resume, and Giovanni, a new face here in our coverage. โอเคเชน1อารีนาเชน2ตะเกียงเชน3ตะเกียง แล้วก็เชน4เวลคัมอีกใบ It also has another effect, yeah, to set a trap from your graveyard, I think. ยอมแล้วครับไม่ไหวแล้ว Wow, we are actually scooping on Giovanni's side. Gabriel. แพ้เพราะว่าคนบนลืมว่ามันหงายกลับมาได้เลยนะตีกับ RA ครับผมแพ้เพราะว่าคนบนลืมว่ามันหงายกลับมาได้นะ Yes, and I think that ไม่งั้นแหละก็สนุกไม่งั้นได้เรื่อง Additionally, cool cards to bring in versus the Labyrinth strategy, which don't seem amazing initially. ไม่งั้นเราได้เรื่องเลยนะครับกระโดดเฟนเลียมาแล้ว because those of course activate in the graveyard and then being met by a Bestial Druid Swarm or Magnamut is definitely something you want to do. เฟนเรียเสิร์ชมอนสเตอร์ก็คือเสิร์ชเฟนเรียเองนั่นแหละ definitely thinking that myself. I was like, can you side in those Bestials? Lockbird The only issue is they won't be ไม่มี alive on the first turn. No Lockbird นะครับ the Chandragleers and Stovey Torbies เดียเบลมาแล้วด้วย phase, and the Bestials are not a quick effect until you have a อิมเปอ monster ร์ไหม on the field. So maybe สัก maybe ดอก not. But maybe หรืออาจจะปล่อย Yeah, okay, so Giovanni
grabbing Kashira Fenrir off of Veler the first ครับ copy, โอเค and then summoning out Diabell Star Black Witch by discarding the other Fenrir. Now there is a Veiler on the Diabell Star Black Witch bow. Yeah, the Occultador de Efetos is หายหาแล้ว striking right now, and we're going to see a Pot of Prosperity follow up. So no normal summon use. แต่ว่าถ้าเขาปาเวลเลอร์ใส่ตัวนี้เขาน่าเหลืออิมเปอร์หรือเวลเลอร์อีกใบไว้ให้เทอร์บูเลนต์อยู่แล้วครับ Could just find his way into an airlifter. เพราะว่ามันเป็น priority หลักมากกว่านะครับมากกว่าปลาพวกตัวเปิดคอมโบเด็กนี้มันต้องปลาดักเทอร์บูเลนต์อย่างเดียวปลาดักเทอร์บูเลนต์อย่างนี้สบาย And then he just continues to normal summon anyways. But whatever it is, we will see in just a second. What is he going to take? Maybe there's also Solemn Judgment, and I mean, having Fenrir plus Solemn Judgment sometimes can also be enough. Let's be real. Impulse เบียร์เบลไม่เอาแล้ว Emergency ใช้ได้อยู่เวทก็โอเคแอร์ลิฟเตอร์ก็โอเคครับแอร์ลิฟเตอร์ดูดีมากแอร์ลิฟเตอร์ดูดีมาก Indeed, he is taking the airlifter. Yes, he does take the airlifter. That is just the best normal summon. Yeah, I'm wondering who signed that card, right? Because he has someone signed that card. มาละ Maybe someone that Normal won a tournament with it Airlifter before, and Giovanni just wants to win this tournament, and so he was like, "I need you to sign this card so I can do the same." Not you, Basti? พี่ชายเอานกไปลงอีกแล้ว You were signing cards all weekend. Nah, it wasn't me. I'm pretty sure. พี่ชายเปลี่ยนเด็กเรานกไม่ไหวครับ So he was not ชายบอก for autographs this weekend. ชายบอกนกเอานกพาไปไม่รอดแล้ว Could be. But let's stop speculating about that one. We are going to see the emergence activated, already trying to put it into the graveyard, but we are not quite there yet. Turbulence If it even was put into the graveyard, maybe it was just Okay. to another monster zone. But now we have the, yeah, there we go. Now we have the turbulence already. And turbulence is ready again to set 4 spell or trap cards of the Rescue Ace archetype. Yeah, Imper wasn't good enough in game number 1. เฮ้ย Let's see how ไม่ it มี works ว่ะ out in game 2. ได้เซต4แล้วเนี่ย He does not cite any additional trap cards, so it's just probably going to be the same setup that we also had in the ได้ last เซต game. 4อีกแล้ว R8 Okay. เซต4สบายเลย Just ครับ sets 1 trap again. Looks like he may have drawn the 1 trap once more. Maybe ได้ he เซต also 4แล้วครับ sounded ผม out though, because it's not that great for his Labyrinth. Let's be honest. Maybe you would rather have more spell cards to gain more additional value, and of course to stop the Lady Labyrinth of the Silver Castle to set spell or trap cards, or rather just trap cards. Definitely just trap cards, to be honest. Okay, another card being set, and nothing else by Giovanni. He says this is enough. This will be carrying me to victory here in game number 2. And now it's over to Gabriel, who I think is still thinking an end phase whether he wants to do something there. Is there going to be still Vitor ไม่งั้นก็ต้องปาตะเกียงแล้ว Wondering, you know, who's playing Labyrinth here? That's Yeah, I couldn't tell. I couldn't tell you. Giovanni with a full set of 5 cards in the spell and trap zone, and yeah, it looks like as in the last game, Chandelier is going to be the first one that is being activated. Oh, and Okay, King Big welcome. welcome. Big welcome Labyrinth, which King can Big be welcome. really nice because it is this additional resource in the graveyard, just a bounce, returning something from the field to the 5 hand ใบเลยเหรอวะ if you have a fiend monster on the field. ยากกว่านะจริงๆอะ So Gabriel. แต่เกมที่แล้วก็แหกมาแล้วนะครับ That he has included into his deck there. เกมที่แล้วก็ยากอย่างเงี้ยแหละก็แหกมาแล้ว Is the Phantasme, and I think Giovanni might have just played around that here, right? He did not link summon because Phantasme has been a very popular card in a lot of side decks that I saw throughout the tournament, throughout the weekend already, and by just not link แต่ว่าไม่ summoning, มีอีเวลลี่แล้ว give ถ้า your มืออย่างงี้ opponent one card that he cannot do anything with in his hands. ต้องหวังพึ่ง you say ฮา that, ปี้ but สุด the ที่รัก Labyrinth deck has got this unique way of using ไม่ก็ all the Lightning cards in Storm their hand, just ไม่มี by แล้วครับอย่างงี้ putting อะไร them นิ่ง straight into the graveyard. Fair, yeah. โดดแม่ใหม่แล้ว Okay. Already playing again on our opponent's turn, the Lady Labyrinth of the Silver Castle is just being summoned in defense position, and of course it is untargetable right now. You can even use the big welcome this turn. Yeah, because it's in the graveyard. Oh, right. So you can only use each one of the effects per turn, and only once that turn. But Just immediately getting rid of the Fenrir, maybe that could be something that Gabriel wants to do here. But it looks like he was already ready to draw for turn, and that is indeed what is happening. So now Gabriel immediately again going into that pose where you see that he's really thinking about it, going into a mode of ตั้งตีกัน thinking. Okay, 1 card into the spell and trap zone, attack position. ต้องต่อยเฟลเลียก่อนเลยนะเนี่ย I like this. Before you start playing with the big welcome, you can just use this แต่มันยากอยู่ over the Fenrir. R8 มันเล็งทุกใบครับ
เจอคุณแม่จัดก็ยาว face down, and now we're going to attempt to go into the first big welcome trying of course later on to chain the Lady Labyrinth of the Silver Castle. Ash, there is okay. an Ash Blossom. That's huge. That's the card you want to have versus V Labyrinth strategy. The ถ้าโดนแอดกับเบล similar to the หนัก field เลย you did in the first game. ของไม่ทันแล้วครับตานี้ That Ash Blossom and Joy Spring may be the game deciding factor. เส้นที่1มาผ่านของไม่ทันแล้วครับตานี้ถ้าโดนแอดนี่แหละ Simple yet so cool card if you're playing Labyrinth, because everyone just includes it in their deck. It is just so generically good, but it stops your. I want to do some quotation marks here in my. แปะฟิวอะชนะเลยตีชนะทันทีถ้าแปะฟิว How long the last turn of Gabriel เลดคิวชุบแอริเตอร์แปะฟิวนะครับแปะฟิวอะบันเทิงเลย just because of that one มีอันไทยใช้อเลิร์ตเก็บหลุมนะ It's huge. You get like multiple effects. You get the lady. You get เก็บหลุมแล้วก็นอร์มอนแอริเตอร์เสิร์ฟ just from negating the one big welcome. เก็บเลยครับขอเกม3ดีกว่าดีละมันไม่ไหวหรอกตานี้มันหนักไปครับมันโดนแอชรอบนี้ลาบรินขอก่อนบ้าง That's crazy. So Gabriel leading this off for the first time in this entire match. He finally gets to go first with his Labyrinth deck. So he should be happy, but he doesn't look necessarily happy at the moment. He's really trying to come up with something here. Sometimes this deck also just doesn't deliver. We call this in the community a brick hand sometimes if you just can't find your way into any good place or just have some lackluster place, and this might be the case for Gabriel now. This might happen sometimes with the deck. Totally. I think overall the terminology brick is kind of overused. People like still do stuff, but they are going to call it a brick at the end of the day. แล้วพอบ้านลง Oh, okay. I mean, I see what you're saying because activating Arias there on the first turn to start. แย่แล้ว Doesn't seem พอบ้านมาครับสวยแล้วครับโอ้มือดีที่สุดของลาบินเลยอ่ะมือเนี้ยมือดีสุดของลาบินเลยอิมเปอร์ใบอิมเปอร์ใบเรียนนะ However, we do have the welcome labyrinth that can be activated. This is not a big welcome labyrinth, so you cannot use it to bounce back the Ariana and dodge the impermanence, but we can chain the Arias from the graveyard because there was an effect reacting to a labyrinth effect of Gabriel. I was wondering also, do you want to chain the lady here as well? You could totally. He's got to pick one there. Oh, he does it. Does he? I mean, he has the welcome labyrinth, so he could chain. ลากเด็กก่อนอีกฝั่งเช็คกับดัก But that might be negated by Ash Blossom. I think that's one of the things you think about with the Labyrinth deck is you think I can go all in on trying to resolve my trap effects even, but if you get Ash Blossom, it could be devastating. This is top 16 of the YCS Bologna, and honestly, do you go all in or do you try to play it safe? You are always playing for the win here, of course, because only the win. คือตอนนี้ต้องเลือกเอฟเฟกต์พ่อบ้านบอกว่าถ้าอีกฝั่งใช้เอฟเฟกต์ส่วนลาบิดการ์ดจะสเปรย์หลุมได้ต้องเลือกว่าจะลากกับดักหรือจะชุบคนนี้ And Gabriel hesitating but now using welcome labyrinth. He decided to chain that and the lady not at all. I think he chained the lady as well. Oh yeah, that might be true. เขาเชน1เสิร์ชเชน2อิมเปอร์เชน3ลากเด็กเชน4สเปรย์ด้วยเวลคัมนะ Look, we're still in it. So Chainlink number 3 was the lady, and then Chainlink number 4 was the welcome labyrinth as well, which makes sense because you are checking out whether your opponent has an Ash Blossom for that, and that kind of makes your decision on the lady as well there on what to set. So I do like it by Gabriel there a lot. So Gabriel so far only one draw and one loss in the entire tournament. Eradicator is his card of choice there. Okay. ไวรัสประกาศเวท And we have seen it before. There is a lightning storm in Giovanni's hand too, even so you can actually go for a devastating spell card right there. And we have Stovitopi in hand as well. มือที่ดีที่สุดของลาบินจริงนะเนี่ย We can set so many cards. The big welcome labyrinth มือที่ดีที่สุดของลาบินจริงนะเนี่ยผม from บอก the เลย deck into the spell trap zone right there. Yes. เบสแฮนด์อันนี้คือเบสแฮนด์เลยครับ Leo, you were thinking maybe a มือที่ดีที่สุดของลาบินเลยนะในการเริ่มก่อน To me, this looks very strong as a setup for Gabriel Nats.
This is the absolute opposite of a break, and I see some Labyrinth fans in the crowd. They're going จัวโดน because แม่งเป่าแน่ผมบอกเลย we're going to see what happens next. Gabriel Nets is hesitating. เอาแล้วโดนแน่ Epidemic virus. Is he just going to activate it immediately? Is he waiting? If he is waiting, that ไม่รอแล้ว might be ไหนก็ไม่รอแล้ว bad because then the light เชน 1 Big Welcome This is เชน looking 2 ลากเด็ก going to activate a big welcome first. That makes sense because you want to change เพราะว่าเขาต้อง the แซก lady of แม่ใหม่ course ลง as well, and you โอ้โห cannot มี do ดารุมะ that อีกหนึ่ง if you tribute it for cost. Okay, destructive the Rumor Cannon was very successful in game 1. He wants to have it โอเค again then. เอาเซฟไปเล่นนาฬิกา Here เซฟ comes มาก Kuklok. นาฬิกายุคนาฬิกา Immediately being bounced back to the แล้วก็ hand เดี๋ยว as well. อาเรียนาเชน And now you 1 can ตะเกียง activate Stovey-Toby. ตะเกียงเชน 2 Activate ตะ the โคมไฟเชน 3 เวลคัมเชน You can activate the chandelier. This is so much value on Gabriel Nets. The only question is, does he activate the Eradicator 4 แถม Epidemic เธอนี้ virus ดารุมา right ใช้ได้ด้วย now? The Ariana can แล้วก็ draw a card. ป้าง Wait just one more second. จัว 1 ครับ This จาก is so อาเรีย much นา fun. Chainlink 1, 2, 3, 4, all the things happening. ฆ่า all แล้ว the good things for ประกาศเว Gabriel ท Nets, and now also the Eradicator, and the crowd is going โอ้โห wild. ไลนิ่ง 2 ใบบินหมดเลย The spell cards, Lightning Storm is gone, and so no fear anymore for the cards in the spell trap zone of Gabriel Nets. But this game is not over yet. There is Hydrant, there is Airlifter, Oh. and there is another trap card. We have discarded the กู Kuklok. ฮอกทิ้งเลยครับ Our trap cards are safe and they are ready to be activated. Okay, Giovanni, what is he starting with? He's just checking. Welcome Labyrinth and the Rumor Cannon are the cards he has to deal Norman with. Airlifter. Norman Summon Airlifter using the effect, of course. Gabriel, does he even have a ปล่อย response to รอ that? I would be thinking no, and รอ therefore Turbulent the ลง thumbs up is coming. Giovanni เรียบร้อยเลย reaching his hands to the deck. But does he ยาก need a response to that? That is the big question. You can respond to other stuff. I think the only play that you can go for is searching out an emergency right here. And once you go for the emergency, special summon out something else. สเปซเสร็จโดนคว่ำเลย กด Emergency เสร็จโดนคว่ำทันที Yeah, I'm pretty sure that ถ้ามา is เพลง true. พอรู้มือหมดแล้ว We are getting closer and closer to timeout. So maybe Giovanni just wants to go into the battle phase here, potentially trying to run over the Ariana and then be ahead in life points. That could be a way to at least be in the driver's seat in the life points department. I mean, Gabriel also, I think, had an Ash Blossom in his hand to complement everything else. Really? Really. เข้าแบตเทิลตี Look ครับ at that. Okay. Oh yeah, we want to get ahead in life points. That's 100 points of damage for Gabriel Nats, and those 100 points of damage could be impactful because, as you see, 5 minutes left on the round here. Giovanni is thinking. His face is already giving Emergency away. This is add also โอ้โห going immediate drop. แล้วยอมเลยครับโอ้โหยังไม่ต้องใช้ดารุมะด้วยยังไม่งโหดจริง Here's Bologna. โหดจัดโหดจริง Rescue Ace combo lines for you guys at home if you are not that familiar โอ้ย with ต่อไปท็อปไอ้นี่ละ Was yes Brazil this year and also came up third place at was yes Richmond. ต่อไปนี่คือท็อปไอ้นี่แล้วครับ ท็อป 8 เดี๋ยวมาท็อป 8 เดี๋ยวมา Could be. It happened. เดี๋ยวเจอครับท็อป 8 เข้าห้องน้ำแป๊บ ยับมาครับตัวชัวออกลงแล้วอย่างงี้ Before, and as you see here again, Victor to end the last top 8. But as we mentioned, we will focus on the first of these matches. We are just starting off. มาแล้วท็อป 8 Table here. Apologies for the slight technical error, but we are now starting off our play here. The first motion. ลูเบเลียนทิ้งเสิร์ชนะครับ Of course, winning the dice roll here.
big unfortunate start from Yugioh losing with a 1-1. เซิร์ชแมกนามุสแล้ว Start off with the Bestial ลูกพี่มาแล้วครับผม the singular copy of the Bestial Magnum. ลูกพี่มาแล้ว Potential usage in this matchup here. มาลูกพี่ลง Lovely the furniture pieces out of the graveyard. It's a lot of good utility here, but Josh is playing the Bestial Runic deck. เซตหนึ่ง It is a ผ่านวะ But just one face down. Maybe what Joe said, please break, it didn't work. I guess we take that trade. In the end, โอ้ย we're going to discard the Chandelier plus เซตหนึ่งผ่านจบเทิร์นมาแล้วครับ แช Chan นเดเกลียทิ้งอิมเปอร์เซตบิ๊กเวลคัมใกล้จบยังครับเอ้ยเหลือท็อป8ท็อป4แล้วก็รอบชิงครับผมประมาณ2 ชั่วโมง Yugioh is going to be in a decent commanding position here. Joshua มาแล้วทุกคนจั่ว he plays. There's probably Ash Blossom in his main deck. Yeah. The synergy between the runic cards and hand traps can't be understood. That's a pot of extravagance at the start of main phase 1 here. Yugioh with a dream start, all things considered, with that การ์ดที่เก่งที่สุดของลาบินมาแล้ว 6 from the top of the deck here, and now you get to draw 2. Pot of Greed is not a bad card. What a start from him. Yeah, this is as good as it gets, I think, and wow. เอาเต็มอารีแอนนาครบสูตรบอกเลยว่าครบสูตรอย่างนี้ลาบินบอกจัดให้ from your deck to your hand. No response from Joshua. So what do you think the overall game plan is for Labyrinth in this matchup? You know, there's so much like tricky things you need to deal with against the Runic deck, because there's a lot of protection with things like Fountain. It's kind of annoying to deal with Hugin protection, the advantage it generates. I mean, you'd think Labyrinth is a deck that generates a lot of advantage, but Runics are okay,ครับ Story Hobby almost for each piece. It basically depends on the trap lineup that you have, because we saw this weekend a lot of these Labyrinth players cutting on you know, skill drain and some of these trap cards, and then it's all up to what you can get. Because in the side deck, most likely duelist to use Epidemic Virus, which is amazing. Hobby ทิ้งนาฬิกา That's really popular this weekend, right? Yeah, I think Yugioh is siding the copy of Eradicator, so if at some point there แปะฟิลแล้วด้วยถ้าไม่เปิดใบหลังคือใบหลังไม่ได้เปิดแล้วครับพอเขาเปิดบิวคัมปุ๊บในเชนคือยิงใบหลังเลย The field spell Labyrinth. And that's going to get double value with the Lovely for multiple destructions. And I think this matchup, you're going to see a lot of back and forth interaction. There's going to be so much taking away of resources and generating. 1,600 ตี Yeah, I mean, there's a lot of stuff. You enter battle phase, right? Yeah. Just a nice little poke for 16 here. Could go for the big welcome as well, potentially. Joshua's thinking whether he wants to take this damage or Magnamut he does go for a Bestials. What does he target? Because there is also a chance to play around that potentially. Let's see. So Yugioh sort of has to make the decision here. Do I save my จะปล่อยสโตวี่หรือว่าจะคีปไว้ from coming down, or will Big I welcome Lovely to get the added sort of bonus of having the destruction effect? ปล่อยครับปล่อยสโตวี่โดนฉก Magma hits the field, and the Lovely does as well. แม่เก่ายกอารีนายิง destroy the Magnamut, and it won't trigger. โอ้ duality Oh, actually goes for the duality that's set here. That card not really. That sort of acted as a bit of a. เชน1ยิงเชน2ชานเดเกลีย tech card, right, for the deck here, and. โอเคดูอิดเวิร์มโชว์ Oh, we've also got the Bestial Druid's Worm, just a big hand of Bestials. Very fortunate that Josh's turn wasn't really great, but because we've drawn a lot of Bestials, we can get value out of the darks. The only thing is, I think. Did Joshua even activate the Magnamut? Because it looked as if he chained that right away, but then the sequence would have been that you need to declare first the Magnamut and then chain the Druid's Worm, you know? ไปแล้ว Look to me as if he did declare that, but บิสเซตลูนิกเล่นยังไงครับลูนิกเป็น probably just on resolution, right? เป็นรูทในการต่อคอมโบ The problem is that you need to chain it to the Chandelier because they are both เป็นรูทในการต่อคอมโบ trigger effects. Both triggering. Yeah. Okay. เดี๋ยวดูเขาเล่นก็ได้ครับเดี๋ยวเขาตอบทุกอย่างเอง They are close friends, so there is also the chance that you know Joe was like, it's fine, whatever. All right. มันสามารถเอารีเกนวนฮูกินได้ตลอด Druid's Worm is slightly annoying to deal with. แล้วมันก็ซิงโครต่อกันเหมือนเราเล่นลูนิกในชูเลียครับ Yeah, Memphis Jew, we can get something back, and it is again the big welcome. โอ้ยเซตเพิ่มเป็น3ใบ That's a huge. Great turn. Yeah, no, that set 3 cards is massive here. แมกนามุตจบเทิร์น Joe's gonna take a read at this duality, and then Joshua is gonna add the dragon. Imagine if he has the Ice Dragon Prison. Yes. Yeah, that is actually that would literally be a dragon prison. โอ้ลูเบเลียนตัว3 Oh wow, okay, looks like Josh has just drawn a hand
full of Bestials here. Actually, no, sorry, this is the search in the end phase for the Magnemite to get the third Lebellion. จัวปึ๊บ That's going to probably search out เล่นลูเบเลียน3ใบไปเลย Hopefully, Josh has seen a runic card at this point. That would be really good for him. Yeah, but it might be too late because if you see just one, you need a card to discard to just get the fountain, and then he only has 3 cards in his hand at the moment, I believe. I think Yugioh is deciding whether or not he wants to go in the Big standby welcome phase เลย here. Yeah, it looks like we're going to have a very early big welcome. And, well, I mean, you have so many options here. You've got the Coup Clock that's available to be added back. If you can trigger one of the furniture, you can special summon basically anything out of the deck here, maybe potentially the Lady, or rather the Ariana to get the Lady. That's going to give you more value. Stovey มาใหม่ But actually goes for the furniture here. We're going to go for Stovey Torby to bounce to the hand and then destroy the Druid's Worm with the Labyrinth. And then also Lovely gets แม่ใหม่ destroyed แม่ as เก่า well. ยิง แม่เก่ายิงมือ Yeah, great stuff here by Joe. แม่เก่ายิงมือหรือยิงฟิลก็ได้เพราะเขาโดดบิเซตสวนมันจะเป็นยิงฟิลแทน 3 cards in hand. It's the middle one. It is Duality. Is that another duality? Oh gosh, What that a hand that was. Yeah. actually truly has bricked here. That is not a good ตอนนี้มือบริกแล้ว hand ครับ at all from Josh. But now at least he gets to โอ้ย get แบนอีก rid of this เก็บ lovely 2 and จัว then 1 resolve, at least a little bit. แบนิชเล่นใน MD ได้ไหมครับ เล่นได้ Let's double check the ของครบแล้ว grave effect of duality, which is banish this from the graveyard and target a light and a dark in your grave, and then shuffle both into the deck Yeah, you and get it. draw And there one. was the cold buy. Oh wow! Okay, so let's see. Do we โอ้คอบาย still โอ้ target a light and the dark shuffle both into the deck? So มันเป็น you ชัฟเฟิลโบสนะ do เพราะงั้น not โดน get มุก draw ออกใบ here หนึ่งมันจะไม่ได้เก็บ based on that PSET. So Yugioh has kind of everything to respond to this. Wow. Yeah, especially because like now Josh is left Yeah. with 1 copy, which is not. And he passed back. ตะเกียงทิ้งกว่าบาท in the hand here, discarding with the Stovey Torby, Welcome. getting a regular welcome from the deck here. Yeah, this is brutal from. เจอลาบินคอบายไปก็เรียบร้อยครับผมบอกเลย ลาบินคอบายอะแตกหมดละ That works, I guess. So. โอ้โห Extravagance turn after turn drawing. กดไหอันนี้ทุกตาไงก็ชนะบอกเลย เอ็กต้าเวแกนแม่งการ์ดสุดแกร่งแล้วผมบอกเลย Maybe Chaos Angel, I suppose. Only 3 cards left in the deck. Did he? Yeah. Go for 6 กดเอ็กต้าเวแกนน่ะชนะสบาย remaining. สุดยอด There's การ์ด like 2 cards in your extra deck that you need in this deck. It's basically just Muckraker and the Chaos Angel. อาเรียนนะ Really need them. That's the thing. Yeah. When เราคงชนะได้ถ้าเรามี Extra true Vegan ทุกตา dragons, probably you're good without them anyway. Oh, we have a Oh, shuffler Team as Kyoto. well with discarded off of the Chandriglet. That's more disruption. Yeah. Shufflers can put back runic cards that have been targeted with the fountain. We can put back Bestial targets, Lebellion. I mean, so much value here. Those are by far the best cards he has as tech นาฬิ cards กา in his ขึ้น deck against Joshua's Trigger one. the Coup Clock, add it back. นาฬิกา I mean, ทิ้ง This is looking extremely grim here. And you can see Joshua kind of 1,600 smiling. He knows what's up. So This is, บิ๊กเวลคัม really, really rough here, เวล unfortunately. คัมก่อน Welcome after I believe เวลคัมสเปรย์แม่ใหม่บิ๊กเวลคัมสเปรย์ต่อตีตาย Yeah, I mean, คนนี้มันเล่นลาบินได้โดนใจเหลือเกิน จูโฮแม่งเล่นลาบินได้โดนใจเหลือเกินวะ Quite a positive matchup here. It's been quite favorable. Comes a humble matchup. ตายแล้วครับ Are you guys gonna like let me live that down? โดดลาบินกันก็ไม่รอด All right, there's the Ball Drake here targeting. We can Pat dodge lộc. with the Shuffler here. Yeah. Oh, that's actually just incredible. Pat You lộc. can just summon from deck with the big มีเทพ welcome ดินปัด anyway. ด้วยไง Oh, คนนี้แม่งเล่นลาบินได้โคตรโดนใจเลย because Joshua did not use his Lebellion, so it was at this point almost guaranteed that the เรียบร้อย last Bestial was also in the end. แล้วสเปรย์แม่เก่ายกอาเรียนนะฮะ Yeah. Very unfortunate, and it's basically two dualities and ย all ก the แม่ใหม่ก็ Bestials ได้ he plays. แม่ใหม่ตีไปแล้ว Putting back the Lovely into the deck, summoning it back out with the big welcome. Just แม่เก่ายิงมือเชน1เชน2ตะเกียงเชน3ตะเกียง and then triggering everything in the grave here. Yeah, then gonna get rid of one more card. ป้าง Joshua's hand, แตก and it There's a is. Lebellion. ตีต่อ One's ครับ card in hand is a มันยังไม่ Ball ตายเหรอ Drake. And เหลือ I 500 don't เหรอ know what you can possibly top deck in this situation. Yeah. Try and summon the Ball Drake again. Bring out the เหลือ 500 Lebellion, something like that. Yeah, it's very hard to just find like one singular good top deck. เฮียทรมานจัดเมน2เซต Yeah, อิมเปอร์ we said more. I think this is just, I mean, a formality ทรมาน at ไหม this ล่ะ point, and it will be Joe who advances at least with this game one. Only 500 life points. One more draw. สโตวี่ทิ้งต่อ โอ้โห Yeah, I mean,
I think like Big welcome อีก1ใบครับผม probably fine for Josh เป็น to keep welcome trying นะ to อันนี้ play this. You know, you never know what can happen. Your opponent can mess โจ things ชัวร์ up. เพื่อน You might be able to ได้เวลา see เกม top 2 หรือยัง but also a really กระโดดแม่ใหม่ back ต and บเธ forth อ interactive ผ่าน matchup like this. At least you know when you get to play. GG แล้วเกม 2 เกม Yeah, no, that's the last card. 2เอาไม่อยู่หรอกโดนขนาดนี้ใครมันจะเอาอยู่ก็แปลก We are currently in top 8 of YCS Bologna. We've got the world champion of Macedo, Joshua Schmidt, against world competitor Yugioh on here. Yugioh took down game 1 with an unfortunate opening hand from Josh. เอาอยู่ก็แปลกผมบอกเลย Give it another shot here and see if maybe Josh can open something a little bit more convincing there. Try and show off this strategy to a little bit more of a stronger extent as we activate the effect of freezing curses, special summoning out of the deck, out of the extra deck, the copy of Hugin. อิมเปอร์ Oh, infinite But the impermanence, this might be a big ไม่มี one. duality หลบนะครับรอบนี้ Destruction here as we stop the. แปะ we already fountain are through the fountain. That's massive. Oh wow. Okay, if we have another rune ในเกมทำแบบนี้ไม่ได้นะ fountain, that's เพราะ gonna ใน be เกมฟิล huge. 1กดฮูกินเสิร์ฟไม่ได้ตั้งแต่แรก Might have ในเกมทำไม่ได้ because I think Joe is thinking now maybe on ในเกมฮูกินจะไม่ได้เสิร์ฟเลย yeah. เฮ้ยเทิร์น I think Joshua เฮ้ยเทิร์น0เลยเหรอ Passes on the fountain. เหี้ยแล้วเอาแล้ว And เอา yeah, จริง Yugioh ด้วย just going with the cook clock into the มาแล้ว Chandelier. เล่นเทิร์น0เลยครับ Trap ลาบิน from the deck in the end โอ้ย phase. Destruction โอ้มีเดตักชั่นโคตรดี That's incredible. Oh wow, the read on นี่มือดี that. That is amazing. Now the runic destruction results destroying the trap card. We can't actually. แพ้แล้วแม่เก่าโดนมูฟแพ้แล้ว Did we hit a lovely? We hit a lovely off the top of the runic. แม่เก่าโดนมูฟแพ้แล้วครับ That is karma here. And then on the เจอกันเกมหน้า runic fountain gets to activate and เก็บ target จั่ว 3 in 3 the graveyard. And now we get to draw. ตอนนี้รุ่นอีกมือดีครับมือดีเลยมือดีทุกอย่างเลยมีฟิลแล้วมีเวทแล้ว What แล้วยิงมูฟโดนแม่เก่าก็แพ้แล้ว display of reading there. But we used the cook clock first, right? ใช่ครับในเกมเหลือ1แล้ว Because then you couldn't have just chained it. Do you not need to control? That's a. No, because otherwise, let me check. Let's double check the text You know on what I the mean? clock. I think so, but I think you need to control a. Aliena to use that trap, right? ใบ No. Yeah. In order to use the trap, right? Yeah. Yeah, that's why. All right. So moving on here, Yugioh is going to begin the turn with a normal summon Ariana. So huge destruction coming out in the end phase there, and now we can. สโตวี่ทอบี้นะ Well, it's เขาพยายามเสิร์ช something พวกตะเกียงโคมไฟมาฉีกของอยู่ Basically a double bait with the impermanence and then the destruction, and yeah, this was a huge risk. I mean, Joe fought ทิ้ง about มือ it. หนึ่ง Wow. โอ้โห Runic dispelling here. This could hit something ทิ้งมือห very นึ่ง important out of the ทิ้ง hands here. We're gonna ทิ้ง chain ก่อน the coup clock โอ้ย and chain the Stovey Torby. Makes sense. เชี่ย As well as a trap card to discard set โหด from จัดดูดิ the deck here again. I'm curious what เขาเชน 2อีกฝั่งครับทิ้งมือ1ฝั่งนี้ here he might เชนตะเกียง2 สีอะ Zero cards ทิ้งหมดมือ because dispelling would have discarded ทิ้งหมด one, you มือ know? Yeah, so โคตรโหด actually, เวลาบินโหดนะเนี่ยโหดมากเลยอะ really good play from Yugioh there. Just dodging ทิ้ง the หมดมือ spell. สวนครับ But สวนก่อนที่จะโดน regardless, ดิ it ส is มือ still a valuable card in the grave because if Josh drew into any other runic and then trigger it again to draw 2 more, Yugioh is going to be quite low on resources right now. But we do have the coup clock that is active. Brings itself back here from the ทิ้งก่อน discard. ใช้ตะเกียงทิ้งก่อนแล้วโดน The ดิส trap มือไป card is live. Let's see if Josh does have a response for this though. Thinking on resolution here. No, doesn't look like it. ลิงโม่ Looks like we're going for a link Anima. summon here to relinquish the Anima. เป่าปัง And that is a flashing fire from the hand. Destroy a special summon monster on the field here. Do we have more runics to draw 3 or are we just going to go for the draw 2? เวลคัมครับแอด Change the welcome into Ash Blossom. โอเค And joyous เกม3แน่นอน the most important แบบนี้เกม3แน่นอนของไม่ทัน denying the special summon out of the deck here, and I think Yugioh is just down to an Ariana Yeah, and the that's it. relinquished. Yeah. Yeah, this might be a quick one, honestly. It doesn't seem like it's got too. Yeah, we don't even have a discard for บิ๊ก Monk เวลคัม Breaker. ยกอารีนาเพื่อเอาตะเกียงขึ้นมือ Chain big welcome here to bounce the Ariana to the hand. โอเค อันนี้ตายมูฟ2 Yeah, flashing fire resolves. We're gonna Oi! hit a couple of Magnamut top of the deck, and doy there goes the one-off Magnamut as well. So Lovely and Magnamut gone this game ตะเกียง here. ขึ้น2 ชื่อ Because we bounced the Ariana to the hand, we now get to trigger both of our furniture here. We got the Chandelier and Runic the tip. Story back to the hand. Wow, Into onto the Runic tip.
tip from the hand. That's the best one. We get to get a search here, and now the fountain potentially. เสิร์ชใบยิงรอด้วย เสิร์ชใบยิงไว้กับดักรอด้วยเก็บจั่ว3มาดิ There it is, runic fountain. เก็บจั่ว3มาดิ Draw 3 from the top of the deck here. Every single turn you can draw this many cards. It's absolutely crazy. We haven't even seen the synchro plays yet come out from Josh, which just goes to show you just how good the runic cards are versus Labyrinth. ลาบินแพ้ตั้งแต่โดนมูฟแม่เก่าแล้วโดนมูฟแม่เก่าไม่มีทางชนะแล้วครับไม่ว่ายังไงก็ตามเก่งแค่ไหนก็ไม่มีทางชนะครับของทุกอย่างอยู่ที่แม่เก่าการที่ทำให้มันสโนว์บอลได้คือมันเป็นเพราะแม่เก่าเกม3 taking this down. Joshua Schmidt, Yugioh on in this last and final. พ่อบ้านมาอุ้ยมาอีกแล้วนี่ไงมือที่เก่งที่สุดของลาบินใหม่แล้วครับพ่อบ้านบิ๊กเวลคัมมาเรียน่าเนี่ยมือเนี้ยมือโหดสุดของลาบินเลยฮะบิ๊กเวลคัมแอดไม่มีด้วยโอ้ does get to resolve the big welcome, and that's a huge แม่เก่ารอดแล้วแม่เก่าบอกไม่โดนมูฟแล้วเว้ย a massive swing right here in Juho's favor. Let's see if Josh can เหลือพวกอิมเปอร์ we are going to have a card ไม่ snipe ใส่ in หรอก our มั้ง hand right now. Let's see if we can see any interesting tech แม่เก่ายิง side deck cards coming out here. Wow. Let's take a look. 5 fire runic destruction. Okay. แม่เก่าเซ็ตกับดัก That's not the worst. Yeah, I don't think you're too upset about hitting a runic card. Mob At least ning. flashing Mob fire isต่อ kind of nice to have here, but that's going to be set 3. Did we hard draw? แม็กนามูดโฉบ Magnamod. Why the one Magnamod it is? แม็กนามูดเสิร์ชลูเบเลียนนะครับ The end phase gets a search for a dragon. เสิร์ชลูเบเลียนทุก Looks ตา like you're gonna get the bestial แม่เก่าสำคัญทำไมถึงใส่แค่1ครับเพราะว่าแม่เก่ามันบิ๊กครับมันเรียกมาด้วยตัวเองไม่ได้เหมือนแม่ใหม่มันขึ้นมือมามันจั่วมือมามันคามือใส่2มันบิ๊กมันคามือมันอยู่กับมือมันทำอะไรไม่ได้ and the regained, which is like a whole point of the strategy, is to do sort of a synchro style deck. Are we gonna see anything in the draw phase from Joe? Yeah, no standby phase. มันต้องเรียกจากกับดักเท่านั้นซึ่งกับดักเก่าเวลคัมมันสเปรย์ได้แค่เด็กครับอยู่บนมือคนกากเลย Nothing here in the main phase. โจชัวแพ้เด็กอะไรมาแพ้ตั้งแต่ราวแรกๆเลยนะผมเดิน No, doesn't look like it. Starts with a bestial Labellion discard to add from deck to the hand here. No targets left for the Labellion third. Ideally want to leave this Labellion in the grave. Yeah, but for now we don't see the Eradicator Do play it, we man. talked about, and yeah. So I think what is it we have set? Welcome, big welcome, and a mystery Lockbird. spell. Oof! But there is a draw and Lockbird. Wow. Let's see. Yeah, keeping the Droll and Lockbird in, เจ็บนะ bringing it in rather from the side deck here is quite important because this matchup you will be drawing a lot of cards. So we might be forced into some synchro plays here potentially. We'll see just exactly how Josh plays it out. Lots of runic cards do have the ability to facilitate some of those nice extra deck plays. ลูเบเลียนแปะ First and foremost with Labellion. กำลังจะแปะ Special summon built in from the graveyard. Do we have anything on summon? We probably want to try remove this to stop. น่าจะอยากฆ่าลูเบเลียนอยู่แล้ว เวลคัม So strong. Let's see if there is a response from this. Do you think it's worth maybe just letting this resolve and then hitting the regain so that it's gone for good? แม่ใหม่ Rather than just hitting the Labellion? Because at least that way, you know, it's not going to be able to be recurred. บิ๊กเวลคัม Yeah, but this way around you can actually ขัดไม่ได้ด้วย use the Eradicator combo if you want. So this is all done ขัดไม่ได้ด้วย Big welcome. Do we have? We need to probably change something in ต้อง resolution เช here. นเวทอย่างเดียว Bestial, or you can ใบ chain. Okay. That's- โอ้สวย that's a good one. ต้องใบแม่เก่าไว้ครับ Okay, so trap is being chained. ต้องใบแม่ Oh, I เก่า think they're double checking that you can't เชน respond to. ห้ามเอามอนเชนสวนแต่ใช้เวทสวนได้ มูฟ Double ท็อป check the 3 กัน text on Lovely here. Says monster effects in activation. Yeah, okay, so it's just monster effects. So we can use Okay, the move resistance top response 3. here. Let's see, we hit off the top. We got a Daruma cannon. That's a one of. That's one of the. That's a big. Yeah, it's kind of crazy things about the. ดีนะมีใบใบไม่งั้นแพ้แล้ว Do 3 different things. They นาฬิกาขึ้น have some sort of utility on the field. ต้องเชนครับเพื่อไม่ให้แม่ใหม่ลากเด็ก So it's instant fusion and a card and a แบบนี้ลูเบเลียนได้กลาง So a ton of
value that these things offer you. น่าจะได้กลาง As expected with the cook lock, which means the last card should be something that we can แปะ use, ลีเกน right? โอเค No, it doesn't go for it. Interesting. Okay. เด็ก3เทพลาเก่งสุดครับ Being set up here. มีแค่ลาครับที่ดูดีที่เหลือเรียบร้อยหมดครับ Bestial strategy is resolving แต่ลาเก่งก็คือแบบก็ยังมีอยู่ดีนะ and recycling back into the deck to draw. If you enjoy drawing cards, this is definitely the deck for you. That's the whole point of the strategy, and it looks like we're not going to be using anything on Juho's side to stop this regains. โดนล็อกเบิร์ดไปจั่วไม่ได้เธอนี้เสิร์ชของไม่ได้ด้วยแต่ว่าต้องดูว่ามีของไหม Okay, and a slumber coming down. สลัมเบอร์ Third runic in the graveyard, but also this is most likely going to try and go for the fountain. barrier Oh, there's Is that a dimensional barrier? Okay, all right. That was ต้องเชนใบยิงถึงจะแรงตอนเนี้ย And I think ถ้ามีใบยิงอะแรงเลยฆ่าได้เลย He was unsure if maybe Josh would have another chainable card. ต้องเชนใบยิงอะ Really แร wants ง to try resolve this lady we here. know about the Yeah, we do have the bestial Druid's worm. Yeah, and we can chain that. I think Joe thought that he couldn't, but this might be a big of a misstep because now the lovely is negated, and if he Lovely โดนเนไปก็เลยเชนมอนสวนได้โอเค and so he could not chain the bestials, but now he can because obviously lovely is negated. Yeah, that's actually a huge point here. ตอนนี้ลาบินไม่มีการ์ดหมอบแล้วนะครับเท่ากับว่าแม่ใหม่จะโดนเล็งแล้วล่ะ ตัวนี้โดนเนอยู่ Get your lady search, and then the lady would get you the eradicator. The cook lock is already resolved, so we would get a free trap from the deck essentially, but that's really ต้องลิง unfortunate. แล้วรีบส่งคนลงเลย Yeah, bit of an unfortunate play here, maybe from Joe, but SP SP Little Knight is summoned to the SP field ใช้ here. เฟกมูฟได้ได้ And Drew is แต่ working ว่า now to send the card ดูอิ from ดเวิร์ม the field ส่ง to the graveyard. ส่งคนลงหลุมได้คนหนึง Potentially putting the lady back into the grave. Quite annoying to deal with from its targeting protection, but no sets on the field here. Josh opts to go for the lovely instead. that there's just one sec card it seems from Joshua. Obviously has to skip the battle phase yet. So he's under Droll and Lockbird, but can you regain return the Magnamon anyway? I don't think you can activate the regain to return even if you don't draw, just because of the Droll and Lockbird having already previously resolved in this turn. If you're wondering why Josh has not drawn any บิด cards, แม่ใหม่มาตั้ง it's ตี because นะ of the all-important ถ้าลงมอน role. มาลีเกนจะได้ชุบ And now we are back to Joe. He has obviously the ตี big SP ก่อน welcome, เคลียร์ง่ายๆเลย Ulcery like effect, but มีสลัมเบอร์ห้ามตี another Hey, slumber. slumber. Okay, to ห้าม protect, ตีห้ามตี Josh still not having access to that runic fountain. That's how you keep your resources up here. So unfortunate that หลบ does เปล่า not have access to that all-important draw engine, and we still have not seen a synchro play here. ถ้าหลบจะไม่โดนมูฟแต่ว่ามันจะเสียบิ๊กเวลคัมในหลุมเลย thinking about what to do, yeah. ยากอยู่ SP ใช้เทคได้แล้วครับ ยังไงช็อตหนึ่งก็ต้องลงมอนถ้าลงมอนเขาได้ชุบดูอิดเวิร์มอยู่ดิ Yeah, the thing is there is no face โอเคต้อง down, ปล่อย so yeah. โอ้ฟิลบิน That's a labyrinth off the top Phil of the deck Bin, here. Stovit, More Hobby one-offs Bin, being hit. I suppose if you Keldo play so many Binเหรอ one-offs like that in your deck, you are going to see them, but these are very fortunate runic banishes here. ลีเกนเก็บจัวหนึ่ง And does get to trigger the regain because we hit a light and a dark. Puts it back. Josh gets to draw another อย่าง card. แรงอะผมบอกเลย And here, gonna go up to 3 on his turn. Aliena. Normal summon Ariana. That's huge. Get to try and build up those resources again. Yeah. Liken. At the same time, Okay, at I'll the buy. end, though, I don't know. We don't know the cards in hand. I think outside of that cool clock maybe, but yeah, if he had a spell and trap, it would have been really nice to set that and then try to attack, because then the little knight would have been useless. But all right, going for the Stovey Torby here. นาฬิกา Activates ทิ้ง the Cook Clock. โอเค And activates the Stovey Torby for the and second another draw. draw. Okay. Second draw on Lockbird here. It's gonna get the that's ถ้าจั่วได้แอดชนะเลยฮะ depleted our hand, getting แอ the ด Cook ไม่ก็ Lock เบล from ชนะ the เลย deck ครับ onto the field. It is live this turn. We can bring back that. ตอนนี้มันฝากทุกอย่างไว้กับบิ๊กเวลคัมใบนี้แล้วโอเคตะเกียงขึ้นนาฬิกาขึ้นมือ ถ้ามีแอดจะจบเลย This is a real nail biter here. Both players not looking like they're in the best of control. But that's an Ash he throws Blossom an off the Ash. top from that regained draw. Yeah. Oh, Big so top deck fortunate. from Joshua. Huge top deck. Wow.
Nice one. Yeah, that really is a massive turn here. อย่างที่บอกครับ Yugioh arguably was มันฝากทุกอย่างไว้กับ Big Welcome อันนี้แหละ If we resolve that, we bring back Lovely, we trigger like ถ้า Big Welcome อันนี้ไม่ resolve ไปยากมากแล้ว but Ash Blossom coming down on theผ่าน Big เลย Welcome and pass his turn. It looks like over to Josh here. Goes to the end phase, checks graveyard, and Stop now deck here. Let's see what he picks up. if we can get fountain access, Josh is going to be in a really strong spot. The deck is the grave is filled with runics. Yeah, he needs more bestials maybe. Let's see, because that could be the one. Otherwise, he doesn't have enough cards to activate the Yugin, you know. Yeah, there's. I think he has 2 cards in hand, right? Yeah. Yep. Yeah. So still a while away from getting to that fountain and being able to resolve it. Unless we hard drew fountain maybe on another runic, that would work, but ของไม่ทัน triggering regained again would be really strong. It's a very Bologna close choke. one. Ooh, and a That's bestial is huge. that's That's one of the Saranir. best ones, yeah. You needed a bestial here, for sure. ซาโลเนีย We โฉบ have a way to protect Lovely. ซาโลเนียโฉ No, บ we แม่ don't. แม่เก่า Lovely has left the building. She is gone and banished, and I don't think we have. โอ้โห That's the card we เด were นโค talking เซ็ก about กะ in between side deck. เอามาตบลาบินเลย That is a throwback. We're still really hyped. I'm sorry, but there's clearly no value here. Yugioh doesn't have any set cards, but still. มี value ครับ เพราะมันจะกลายเป็น Chaos Angel มันมี value ครับ Made an appearance with it. มันกลายเป็น Chaos Angel using it as link fodder. นั่นแหละ Contact เพราะมาทำ into Chaos a Angel ครับ Chaos Angel. That's a light and a dark Chaos Angel, by the way. มาจากแสงและมืดด้วย Monster effects as well as battle. Not too huge versus Labyrinth because there are lots of traps that can deal with จะ the มูฟ Chaos แม่ใหม่ Angel. But in such a simplified game, Big state, it is Welcome going to be quite relevant here. SP Okay, มูฟ choosing to คู่ use the Big Welcome โอเค in response to the Chaos Angel targeting the lady, chaining the SP Little Knight, banishing itself and the lady until the end phase here. โม่บาลเดรก And the Saranir gets to dump a Ball Drake from the deck to the grave now. ลีเกนเก็บแม่ให้จั่วหนึ่ง And then that triggers the regain. SP กับลีเกนเป็นของคู่กันเลย to draw a card. จบเทิร์นจะมีแค่ SP เราที่กลับมา ส่วนแม่มันโดนกลับเด็กไปละ Big. เนี่ยแหละ I'm เนี่ยแหละความเก่งของลีเกนคู่ SP นะ mistaken here. Josh is looking like we're in quite a good spot right now. It's close. If we get this fountain online, it's going to be massive. It's close. He only has a card, pretty much. And it's a spell, but I can't quite tell which. Very close game. This one is down to the wire. It could be any one game, and it's a face down card. Now we'll skip the battle phase, I believe, and then it's SP กลับมาใหม่ Joe. Yeah, SP Little Knight returns here, and now Yugioh is should return his lady here. No? Oh no, it was shuffled back to the gained. Yeah, of course. Yeah, so SP Little Knight just acting as a banish every turn. I suppose if you have a ยากแล้วลงมอนปุ๊บลีเกน to ชุบ get rid ทัน of ที that is, yeah, what a ridiculous interaction actually. เคียวแดงเจลมาจากแสงมืด Just one card on Yugioh's side here. Double checking the text on Chaos Angel. Yep, it is going to be a problem. มีปัญหาแน่นอนบอกเลยเคียวแดงเจลทำให้มีปัญหาแน่นอน Some resources in the graveyard here. We might have a big welcome in there still. Yeah, there is another one, but yeah, that might be the only line that he has, and that's not really a good one. Yeah, I think we might need to go for big welcome on our own. แม่ต้องทำไงถึงชนะไม่ชนะแล้วครับ We can at least get ยังไง some ก็แพ้ value. ของหมดแล้วครับโดนคอนโทรลหมดแล้ว Yeah, because again, the little knight is there, so. มันวัดกันแค่บิ๊กเวลคัมตอนนั้นโดนแอดหรือเปล่าซึ่งมันโดนนั้นจบเลย 1600 attack. มันวัดกันช็อตนั้นจริง so it's not even เขามีแอชพอดี debate by going into the battle phase. โอเค Well, ตี he's ตาย doing คู่ it เหรอ anyway, I suppose. And I guess Josh will. Oh, right, of course. The Chaos Angel โยนเทคให้มอนทุกตัวครับ all dark monsters. โยนเทคให้มอนทุกตัวไม่ได้โยนแค่ซิงโคครับ Yeah. Oh no, that's เรียบร้อยแล้ว things are turning from bad to worse ตาย here ฟรี from ด้วย Yugioh. Yeah, this First with that trap interaction on that D barrier, as you mentioned in the rough. previous turn. Now, I think this experience and the nerves and emotions are getting in the way right now. This is not great. เจอเคียวแดงเจลจัดการ This is really ทำอะไรไม่ได้ unfortunate. แล้วครับ Yeah, very unfortunate here from Joe. What do we have left? Linkery? Like, what can we do? Anima, Anima. Anima into not really much here. เขาไม่ลงช่องให้โดนดูดอยู่แล้ว This is rough, and this is looking like. ลงอนิมามาเขาได้ชุบเลย The
entire game is looking Baldrick towards Joshua. Resolving the Norman ต่อทำ SP normal summon Cook จะทำ SP I แล้ว didn't realize he was playing multiple Cook locks. Okay. What can you really do here? There's no cards in the hand for the discard of Muckraker. What link 2 can you possibly make here? His own little knight potentially. Move regain Targeting the regained. And that's one thing to get rid of. I mean, on the plus side, Yugioh is technically a higher rarity, so he's got that going for him. Maybe it vanishes too. I don't know. Okay, regain don't move. There goes the regained now. And that's it, I think. Yeah. ชนะแล้วตีเดี๋ยวชนะแล้ว Oh no, Josh looks like he might be edging closer to victory here. 8,000 life points to take away. I think we didn't use a runic last turn. Rebellion. So we do have theตี battle ละ phase We here. have the Yeah. battle phase this turn, and this will be a bunch of damage and only one ตีอย่างเดียวตอนนี้ top deck for Joe. ตีวัดแล้วเมน2เจอกัน Plus the SP Little Knight and the Baldrick. เดี๋ยวเจอ regain ดอก 2 Josh with a set card, a top deck, the Little Knight interaction. Not so relevant right now, I suppose, with the regain. But มาคิดโซใส่บิตเต็ดดีไหมครับดีครับใส่แค่แมงนามุดกระดูกเวิร์มนะครับ What can you really see here? Pot of extravagance into Ariana. เมตานี้ดีครับควรใส่ครับ To the dream, right? Like you need absolute heart of the แต่ว่าพอเป็นเมตาไฟเราไม่ต้องใส่แล้วนะครับ basically. And the runic tip. โอ้รูนิกชิป Well, เกอริง Also summoning out the Jerry. duality Dualities away the Jerry. Okay, we get the Oh. unicorn. Wow. And attack ตีนะ the ตายใน Vindicator. แบทเทิลเฟสเลยครับ That's it. GG Joshua แรงจัด takes away top 8 with the reverse sweep to Yugioh. Wow. What a What a match. game. What a Yeah. match. Honestly, I mean, what a โคตรโหดโคตรอันตราย I'm kind of a Victor fan at this point มา because the way he ท็อป4แล้วครับ the way he stays R8 into เจอ the Branded soul of his opponent is really really impressive. เอ้ยแบนเด็ดหมอบ2ผ่านเรียบร้อย ลูกพี่กู Victor no real play. โธ่ลูกพี่แตกแล้วผู้นำแบนเด็ดล่วงไปแล้วครับ 4 of this YCS. Have you looked at Anthony's face? โอ้ย no banded fusion no win นะ Slifer. ขนาด banded fusion 3 มันยังบิกเลยเอาอะไรไปรอด He instead has the best starter you could ask Victor for. บอกอะไรวะ Summon airlifter it is for the rescue ace player. ลาก่อน The เพื่อน only โชคดี rescue ace player left in the tournament. แบนเด็ดหมอบ2ก็เตรียมตัวครับเตรียมตัวรับเลยรับแรงกระแทกเลย is nothing. Absolutely correct. So, searching out emergency, you could even wonder what would that even be there for victory. It's not like there are any cards you could really want to set there in the branded strategy or in his specific version of the deck. Only thing I could imagine would be impermanences, but would you even set those? So maybe it's a mixture of impermanence and super polymerization. That would make sense, maybe? Exactly. The problem is that most of the decks, if they set 2 cards, they can kind of play around with something. For Telements, you could argue for maybe a set Salik and then a tier card from Emergency. hand or a Harvness. But the branded deck มันเซต4แล้วเพื่อ only น just has the super polymerization here. Yeah, I can No see that imper, card no for win sure. นะบอก So ก่อน emergency coming down and Anthony making sure that for now ไอ there แด are น no เซิร์ตโอ้ย there aren't 2 different monsters on the โอ้ field. ย So โดนอีก super แล้วเพื่อน polymerization, at least so far, not being able to be activated. Hydrant is now activated and it is going to fetch the Turbulence. So what we could see to play around the super polymerization would be linking off the Hydrant and then summoning the Turbulence, just so that there are no possible fusion targets in the extra deck for Victor. Yeah, that's a cool idea. Only downside, of course, Van, though, that the Hydrant is not on the field, so the cards you're setting โอ้โห aren't กระโดด available เดียเบลครับ anymore. Okay, but we start off discarding the Nibiru for the Diabellstar Witch, and Anthony just goes on, immediately grabbing the deck. Victor just nodding. It is still some kind of majestic behavior, but of course it's also kind of resigning, right? He's not really having fun there. Yeah, you might actually argue for going into a Linkuribo right here and then going into the SP Little Knight just to get rid of one of those set spell or trap cards. เขาทำ SP แน่ Look at that. He heard your call. เขาทำ SP แน่ Victor quickly เพราะถ้าทำ SP จะทำให้ Turbulent about that, but no response apparently. มันหลบอะไรได้เยอะ Got ขึ้ to นเย use อะ the battle phase first, though. You can't attack directly after. แม่งั้นก็ตีก่อน Good point. Good ถ้ากะทำ SP เซฟจะต้องตีก่อน Maybe Anthony just announced the battle phase here. ซุปฟิลอะใบหมอกอะ Possible super polymerization right here. Yep, it is indeed. You could just super poly there, but Victor is giving the action back to Anthony, showing him you are able to proceed, ready ขอ to ใบหลัง proceed. 1 ใบ SP on 1 back row, and is it going to be super ไม่รีบจบ polarization อยู่แล้วครับ is the เอา question here. เช็คเอาชัวร์ดีกว่า What is going to happen? นี่ไง It ซุป is ฟิล super polarization is gone.
for the turn, but maybe it's another one. We don't know. He could have just set 2 of them. Throwback to Leon, the card that almost kept Anthony Lopez in the game. เพลาทำไมเลนรีบูทโดนแบนครับเพราะว่าเป็น TCG ครับเขาอวยลาบินยิมเปอร์ใบปล่อยได้ Impermanence on the turbulence, and I feel like Anthony invested quite. เดี๋ยวเจอโทกะฮิเมะยังไม่มีครับถ้ามีโทกะฮิเมะระเบิดเลยผมบอกเลยกระจุยอ่ะ He should be fine. He could chain SP Little Knight here, couldn't he? But that probably was on the summon, right? I agree. I do agree. So what's next for Anthony Lopez here? Oh, he has the Snake Eyes spell card, I think, the original Sinful Spoils. Yeah, it was set. Dival Star. Yep, we send the turbulence. Therefore, we are going to go back into our deck, bringing out another Hydrant.ชิปหายแล้ว GG ครับ So good. He has the preventer as well. He's อโพ going to link up 3 เม็ด all of ชุบ them เทอร์บูเลนต์มาใหม่เซต probably an Appaloosa Bow of the Goddess. เรียบร้อย And he's going to be able to special summon out the turbulence again because of the effect of the preventer. Preventer More like เซต an 4 ใหม่ Ava, right? Yep, and now the impermanence on the summon of the turbulence is not great anymore because Anthony can still activate the effect, and he's going to set 4 cards here from his deck. Insanity. Anthony now resolving this so incredibly powerful effect. เรียบร้อยครับผม 2 spell cards and 2 trap cards, and that is just หวานเจี๊ยบ advantageous position here for him for the หวาน duelist เจี๊ยบบอกเลย from หมอบ Luxembourg. 5 ด้วยเป็นไง Yet another card is being set. We have the Appaloosa with 2,400 attack points. ดูอิด and เบิร์ม that is โชว์ Freezeworm in the end phase, ลิง probably กุริโบ trying to activate. Wants to be summoned. Banishes the Linkuribo. I can imagine that Appaloosa tries to negate this. Yeah, I think you kind of have to negate because ต้ otherwise องเนย the Appaloosa can just be attacked over. ไม่งั้นก็ปล่อยก็ได้ Other แล้วแต่ cards to take care of that. Oh yeah, it looked like Anthony was just giving the thumbs up there, and we are going to อ๋อเน่ครับ negate it in the end. Okay. We have เขาไม่อยากให้ลงมาโดนยิงฟรีเขาไม่อยากเปิดหลังเพื่อยิง stay in hand, so เขาไม่อยากเปิดหลังเพื่อยิง Did ดู he อิดเบิ pick ร์ up a play? No, he picks up his deck instead. 1-0 Anthony Lopez here. 1-0 ทันที Might just miss out. 1-0 ทันทีครับเกมไว Well, he is going better, right? At least activate a Branded Fusion this time. But we ลูเบอร์มาแล้ว burn, and that would be the way into the Branded Fusion. มาแล้วความหวัง It's going to resolve. Yeah. Anthony just says, okay, let's go. I'm not going to waste an Ash Blossom on that. Of course, he is waiting for the Branded Fusion. If he has this also powerful Ash Blossom, a card that can just absolutely take out entire strategies. But look at that, Victor grab. ตัวที่ใช้ทันทีของ R8 คือตัว 1 ดาวครับถ้ามี 1 ดาวถึงจะใช้ใบหมอบได้เลยทันทีที่เซตมาจากเอฟ And เฟก that is not too bad. Anthony, look at his face. We searched for Branded and Red, and we also have the Branded Lost. So all the โดนล็อกเบิร์ดลอสไม่ได้เสิร์ช And now Branded Fusion, of course, going to resolve too. And to be fair, I'm not sure if a drawn Lockbird is too insane here. Anthony picks up his hand. He has ล็อกเบิร์ดอาจจะยังไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น fusion yet. He is looking at this. He's trying to think. This is. I'm not sure if he's posing at this moment. He's I do actually believe that thinking Victor hard. is thinking here, to be honest. Oh, that is also. Yeah, Victor is just considering how to resolve. ยังไงก็ต้องเป็นอัลบัส the ลูเบเลียน And that is what's happening here. We see, of course, before Novalbas going into the graveyard, but what ร้อน is ไม่ได้ the เสิร์ฟไม่เป็นไร material? แต่แค่แบบ What ว่า is he using to fusion summon, and then what is he going ยัง to ไง go ก็ได้เหมือนเดิม to ได้ปลา summon ส้มเหมือนเดิม after? ได้ท่าเดิมได้มิลเลอร์เจดเหมือนเดิมก็โอเคครับ Draw Lockbird is not a card that completely ends the turn of Branded Despia. We go for the Despian Tragedy. ทำไมถึงเลือก That's Tragedy interesting วะ because that won't be able to search anything here because of the drawn Lockbird that is around. Yeah, and it's cutting off a search from that Branded Lost as well. True, so drawn Lockbird already putting in the work, to be honest. It's quite good here. That is true. And we're going to summon the Lobelion, meaning that there is another discard necessary to fusion summon. ทำไมถึงเป็นตัวนี้วะ Activating its effect, discarding Branded Opening. So Victor's hand was just full of Branded cards, honestly. Branded Lost, Branded and Red, Branded Opening, Aluber, all of them. And there we go, the boss monster of แล้วทำไมถึงเป็นตัวนี้วะ Brand deck, the Mirror Jade Dragon. เพราะมีอินเลสอยู่แล้วเหรอ Oh, and another set too by Victor. This time a little เพราะมี better, inlet อยู่ to แล้ว be fair, because he also can include the Mirror Jade to his field. And หรือ let's เขา see ถอด what บิตเต็ด Anthony ออก now วะ with 5 cards in hand can do against this.
he has the branded in red. We know that much, though it could be double. น่าจะมีเลสอยู่แล้วครับ right here. ก็เลยเล่นอย่างนี้ Has 5 cards to play through this field. It does not look ช็อตนี้จะไม่ยากถ้ามันมี Evenly Match like a lightning storm or Harpy's Feather Duster could be absolutely crucial. I don't know how you get to a double mirror jade because we did ช็อตนี้จะ decide ไม่ to ยากถ้า send เกิดเรามี the สิ่งที่เรียกว่า Desperate Evenly Match Strategy and not the ทุกอย่างก็จะจบทันที Unlimited. So we kind of don't have the double mirror jade. Interestingly enough, because that would have been an option pretty certainly. But now when we go for the Despian strategy, that means we have more follow-up. I think that's the approach that Victor wanted to go here, because if we now add back the Despian strategy and fuse with it, we can then trigger it to at least have follow-up for the upcoming turn. So Victor feels confidence here in having another turn, and he wanted to provide the appropriate follow-up. Starting things off with the permanence on the mirror jade. That's an interesting move because the effect can still be activated and get stuff into the graveyard. Yeah, it's one of the most beneficial costs of any card, really, isn't it? Just send a card from your extra deck to the graveyard to get a search in the end phase. I'll pay that cost. Yeah. The entire Dogmatica engine is just based around that effect, basically. And now we're normal summoning the Imper by Alipter Emergency อ่ะดิ Is there an emergency for Anthony Lopez? Yes, there is immediate response, and he can dodge the impermanence through that. We are going to search one card or even special the hydrant here, and we are sending the good old โดนแล้วอ่ะผมบอกเลย Make sure the card resolves anyways, and we are going to add the alert to our hand. There we go. Anthony just already climbing over the first obstacle right here. Hydrant is going to resolve as well. Just easy SK going into that turbulence right now. But Turbulence มาแล้วครับ the turbulence will also have to activate the effect and resolve to get this powerful set fall. We will have to see if Victor lets that slide. แล้วฆ่ามิลเลเจตได้เลยเพราะว่าใบยิงของ IF คือยิงเสร็จตัวที่โดนยิงใช้เทคต่อในหลุมไม่ได้ Plenty of things that Victor could still have here. So let's ตาย not แล้ว be too quick. Okay, there comes the turbulence. Does Victor have a response right here, right now? He is just nodding. I think there's no response. We are resolving this and sending 4 cards to the spell and trap zone. This is looking nice for the Anthony here. It should be branded in red, right? Is there a reason you can't? True. It should be branded in red. Yeah, you're right. Can you not activate it and get a Guardian Chimera? Oh, that's an interesting call. You're right. Why didn't he do that? Huh. Very good point by you. That has to be the branded in red there. But Victor is so ใบ far หมอบไม่ใช่เลสหรอ not วะ faced by this at all apparently. He's like, I can wait with this. จริงใบหมอบควรเป็นถ้าเป็นเลสมันต้องเปิดแล้วครับ 2 traps. Interestingly enough, he did not sight out any of the traps here. He still has Extinguish, he still has Contain. Feels comfortable enough keeping those in going second. Yeah, he just wants to play through the field. Branded is not the deck that puts up the biggest field ever. If you even draw it, you might not regret it. ใบหมอบใช้ได้เลยใบหนึ่งเพื่อน From turbulence. Oh, and there comes Typhon now too. And Typhon, of course, a great way to get rid of the mirror. ยกมิลเลเจตด้วย And it's excellent against the Guardian Chimera as well, having that little. กาเดียคิเมล่าไม่ได้ลงแล้วครับ Oh yeah. Guardian Chimera couldn't ผม even ลืมไปมันมี activate opening กันตายถอดยกดีสุด This is the ถูก first มันมี time opening I'm กัน seeing บึ้ม the Typhon this weekend. ถอดยกเนี่ยสุดยอด Insane for one player. Yeah. จับมือแล้วยอมนะครับ Anthony Lopez moving on to the finals. โอ้รอบชิงเด้อ Already seen a movie we know rescue against. We will try again the most represented deck, even in top card, against one of the most unique ones there, but this doesn't mean anything. มา Nobody has R8 the ปะทะ advantage right now, and Listed let's see Ludic these นะครับ reveals from Anthony. That's everything you could ask for. We've got defensive cards, we've got Preventer as well as Rota, the most มี important reinforcement piece นะครับ of ถ้า the เกิดว่าไม่มี puzzle. ใบเปิด Rescue Ace, the Hydrant. Will we be going wee woo in this final? Let's find out what he decides to pick here. And considers the options if we need that starter, and does indeed actually go for the reinforcement of the army to get the warrior from the deck here. Activates it immediately, no responses from down after it doesn't come down on the prosperity. Actually going for the lifter here. Yeah, off to a pretty good start, honestly, and this is actually the first time that we get to comment on Rescue Ace, and maybe for once we get. No, I don't want to say it. I mean, it was Alberto's Emergency pick ครับผม for the event, and it's very close. Ours unfortunately failed Nadir, but let's see. Yeah, something a little bit different, I suppose, for us here at least. Rescue Ace was massively represented. It was, I think, I want to say 16% of the total representation of the entire event. เปิด Preventer Actually, no, 12% of ไม่ the เสิร์ช entire event Turbulence alongside ยังไม่มี Unchained. Turbulence เนอะ
And I suppose, perhaps oddly, Unchained did not convert anywhere near as well as Rescue Ace did. In fact, Rescue Ace dominating the top cut spot, but not actually going that deep into the top cut. But there is one final firefighter remaining, and his name is Anthony Lopez here as we are dropping down Turbulence. And things are about to get bumpy as we set 4 cards directly from the deck here. What a start! All right, we've got the 4 cards from the deck here setted directly. I mean, wow, it's an incredible card and so much value gained from a singular boss monster. And will we continue on with some plays here to recycle with plays like our Sunlight Wolf? This deck is in fact playing the Proxy Magician version, which sets up the Terahertz, and that gives you the negate in the graveyard for your turn 1 play. Let's see if he actually Alert Search Preventer. Right, and there is a search here coming up. Absolutely. Let's see. On the other end, Joshua obviously has a lot of ways to disrupt this field. Going second with his runic spells. Most likely, we have seen him all over. Okay. And he has gone through quite a significant top 8. He knocked Labyrinth decks with both Joe and then Dinka Bui. So he had quite the rough journey up to this final. Goes for Preventer here from the hand, making the Masquerena, not going into any Proxy Magician plays here. So Josh is going to draw for turn now and fight through these last 3 set cards as well as the IP, most likely into SP Little Knight. ของแน่นนะครับ Lots of disruption and 1-card combos utilized in the Rescue Ace strategy. Probably แน่นแบบแน่น so เลย popular this weekend. It's just an all-round versatile deck that has so many ways to just generate advantage, control the field. But will it be enough? Seems like he has 3 monsters and 3 spells, so pretty even end. Sometimes you want to see more. Evenly matched, perhaps you could say. That would have been a card. Here is the Bestial Lebellion being discarded from the hand. Searching any Bestial from the deck here. Gonna get Magnamut most likely. Doesn't have a ton of synergy in this matchup. Unfortunately, the Bestial is a little bit weaker. Okay, Lubelianทิ้งเสิร์ฟ A full fire engine. Literally an engine, get it? Fire engine. So no light and darks to banish to take advantage of the Bestials, but we're going to get Magnamut out of the deck regardless, and I think we're going to be mostly relying on our Runics to try and take this one down here. And we do have 3 spells in hand here, one of which is Tip. And that's arguably the best one, so why not? Yeah, this matchup is probably something that Josh has played a lot of ยากกว่านะเอาจริง this entire tournament. ที่จริงบิสเน็สชนะได้นี่แปลกกว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วอีกฝั่งมันเป็นเด็กธาตุไฟนะมันไม่ค่อยมีผลอะไรกับบิสเน็สโชว์เท่าไหร่ So disappointed if I were Joshua to play against Rescue Ace. I mean, the ภาพ dialogue ค้าง was ว่ะ impactful มา because แล้ว like this is huge. Honestly, you have the Preventer, which basically gives you a free Book of Moon, let's say. And I mean, แมกนามุตโชบลูเบเลียน being drawn by Joshua, honestly, it doesn't help much because here with the 3 Contain set from Anthony, indeed, he's just trying maybe. ไม่อยากให้เสิร์ฟ I mean, ไม่ให้เสิร์ฟเลยตอนจบเทิร์น Rescue does, right? Yeah, for sure. We're going to contain here, it looks like. That is. Let's see if there is a response. We know, but no, doesn't seem like it. So we'll resolve. Yeah, so the Rescue Ace cards, for those of you unfamiliar, you have a bunch of effects that you can activate, such as special summoning, negating, as well as destroying. But they also benefit from bonus effects when you have the Hydrant on the field here. And that is sort of the heart and soul of the deck because it's extremely important to maintain the Hydrant's presence so that you can get maximum value out of all of your spells and traps. And this is exactly the case here. Dispelling negated, but also now cannot be used as material. So this is a pretty. เขาใช้ใบ้ไปแล้ว I'm เขาก็ curious จะโดน to สิ่ง see ที่เรียกว่าฮูกินนั่นเอง we're actually in the battle phase potentially because we could have went battle phase ทิ้ง with ซาโล the เนีย Magnamut, then try and bait out Masquerena, but that's a great card though. Discarded as he was forced to banish the Lubellion. He actually has the Saron here, which could just replace it right away. Yeah, it's a great discard here. We can activate the Hugin potentially. And resolves? Yep, it does get good synergy. Okay, off of Salonia that mo, discard, no? Because now the Saronir can dump as well as searching out the all-important fountain.
Sarnier replacing itself here with the Lebellion, so the banish of the Magnamut, like I mentioned at the start, not a lot of synergy in this matchup because you're really lacking the light and darks that your opponent can facilitate for you to give you essentially free summons and take away their resources, so we're going to have to use our own here, but it's okay. Sarnier fills up the grave nicely, which means Lebellion should be able to become special summon to the field and get that important regained up. But now Anthony decides that he needs Duality ส่วน something, and apparently he is about ไม่มีความไปเลย this face down, which now kind of prevents Joshua from using his extra monster zone, so could be quite problematic. Yeah, the extra monster zone kind of important here because it is where you summon all of your runic fusion monsters from. So denying the ability to utilize that. สำคัญนะผมบอกเลย Go into things like Chaos Angel. We can't do our synchro plays. ลูนิกที่ไม่มีเอ็กซ์ต้ามอนเตอร์ให้กระโดดลงมาเนี่ยลำบากมาก We also have the Masquerade online still unused. So a huge amount of disruption still left from Anthony. And obviously we have seen already Joshua key card in the deck, which is that branded regain to just keep on accumulating advantage. But here comes the tip, even before the fountain, just because of that Masquerina threat. IP แล้วน่าจะไม่ได้แปลงร่างแล้วเนาะ Might have to try and search for something that deals with Masquerina before we can commit our runic fountain to field. Because you do not want to have your fountain disrupted here. You can quite easily protect it generally with the Hugin, but unfortunately that's been set face down. So our next order of operations that we're going to have to deal with is the Masquerina. ใช่ครับยังไงกดทิ้งลูเบเลียนก่อนปกติไม่ค่อยคิดหรอกเป็นลูนิกคิดว่าเป็นดาร์กลิงหรือว่าพวกแบบแปนเด็ดมากกว่า vanishes off the top, nothing too relevant it seems. Yeah, there's not a whole lot of one-offs in the Rescue Ace deck that you're going to be getting quite fortunate with because of the... oh, actually does commit the fountain immediately here. Okay. All right, so I think that we're probably going to try and resolve the fountain, but I think Anthony does need to probably respond here. Yeah. Or at least in response to a runic being activated. Otherwise, on the new chain, we'll be able to activate the chained. เริ่มหยาบแล้วของเขาเริ่มคืนมาแล้วเพราะเสิร์ชของมาใบ้รอไว้เลย Normal QM The Masquerena, but finally we get to see this part of Joshua's deck. We have been waiting for a while for this Quems, and now น้อง QM โมคาดิเซีย Yeah, Quem is sort of the other kind of normal summon engine of the deck here because it allows you to facilitate more synchro plays. It's also a light and a dark, which is pretty synergistic with your Bestials. You can send the Cartesia from your deck to the graveyard, and if you control a fusion at the end, you can return it to the hand for more resources, and does allow you to go into synchro plays here. Now, it's important as well because Quem is a light rather than a dark, so it does mean you get a lot of good value from Chaos Angel if you decide to go into that. โอเคลูเบเลียนมาแล้ว with the duality, I was thinking, no, when as a shuffler, ลีเกนจะมาแล้วเนี่ย monsters that they have. ต้องยิงแล้วโอ้ยทำไมภาพค้างมาแล้ว Alright, we're chaining the trap here because we do ต้องยิงแล้ว not have Levelian resolve. So ไม่งั้นโดนลีเกนหนัก regained is a super important aspect of the โอ้ deck. สลัมเบอร์ But there is a slumber. Wow. So the กันตาย extinguish being stopped by the slumber protection here so that we can keep our Lebellion on the field and on the new chain as well. Really importantly, Fountain does have 3 targets in the graveyard. โคตรหยาบบอกเลย And this is where things can get really scary. Once you start โดนกัน resolving Fountain, things can really โดนกัน snowball ตาย out of เลย control because that is when you generate all of that advantage and then you dig into more disruption and then it just keeps going and going until your opponent is depleted of resources and you've accrued a advantage upon your opponent of like 5+ cards. Let's see if Anthony can do anything about this here. This extinguish is, yeah, just huge. IP แปลงร่าง on the slumber, Goes but for now the IP. Yeah, IP Masquerena here being activated, so we do know that Josh searched out the flashing fire. เขาเสิร์ฟใบยิงมารอไว้แล้ว Yeah, just considering the options มัน here before มัน resolving ช็อต this บังคับปา flashing ใบยิง fire, อยู่ but แล้ I ว think it's very likely we're going to have to stop this Masquerena.ยิง There IP it is. It comes down here, targeting Masquerena. All right, chaining the rescue here. จะชุบเทอร์บูเลนต์เพราะเทอร์บูเลนต์เห็นการ์ดโดนยิงมันจะได้ยิงคนหนึ่งโอเคมันจะได้ยิงลูเบเลียนอยู่ดี And yep,
Seems like the chain will now resolve, and what a chain it was indeed. Two off the top. Slumber resolve. Okay. And yeah, huge chain being resolved here. This was really important. We needed to have a way to deal with Masquerena, and that is the most important part of the strategy, is to resolve this fountain as we target these 3 spells, recycling them back into the deck, and then drawing 3 more. And you can see here Anthony is getting a little bit outgrinded right now. เชน1จะเก็บตัว3เชน2ยิง Now that Anthony has ยิงฟิลครับไม่ให้เก็บตัว3ช็อตนี้สวยสวยเลยสวยเลยเพราะว่าฮูกินโดนคว่ำไปด้วย I think what Anthony is trying to do here is to dodge เพราะว่าเป็นเชนเจ้าของเทิร์นเขาต้องขึ้นเชนแต่จั่วก่อนแล้วคนนี้จะได้ขึ้นที่หลังตอนนี้ทำดีมากเวลเลอร์ใบลูเบเลียนโอ้เล่นดีจัด defensive plays there by Anthony. What a play by Anthony. Big spot there to trigger the turbulence in response. เล่นดีมากนะไอ้คนนี้ perfectly as well to make sure that the turn player priority is in Josh's favor so that he can then use the turbulence as the chain link too. ผ่านเลย That's it, and that's it. What a turn by Anthony. Wow. Unbelievable. That is really well played from Anthony. Josh was looking like he was maybe ไอแดนเซิร์ตแอริเตอร์นอร์มอนเซิร์ตฟิล Yeah, Anthony ตายแล้วเจอกันเกมหน้า Yeah, that was good catch, honestly, with the great play from Anthony. เล่นดีมากเล่นดีมากตานี้เล่นดีมากตานี้เล่นดีมาก Two-time finally said otherwise. Yes, is no joke. Yeah, this is where things get really out of control here. We've got the headquarters being resolved here. It is just an infinite cycle that you can do with this deck. Putting back your banished as well as in the graveyard, rescue A spells and traps, and you can just keep resolving turbulence and the recycling. So you can just keep using these over and over and over again. แล้วก็เซต4ใหม่เก็บ4ตัวหนึ่งแล้วก็เซต4ใหม่ Amazing. Rescue, alert, extinguish, contain. The แปะฟิลแล้วก็ตีทุกตัวตีเพิ่ม500แล้วตีชนะหมดแล้ว flow here. If you didn't need a display of such perfect gameplay from Rescue Ace, you've seen it now. Anthony doing really well here to keep Joshua Schmidt at bay. With that alert, honestly, I think that that was the game changer. Yeah, for sure. That's a huge would have been probably over on Joshua's favor, but instead Anthony found the line, and look at this advantage. Usually it's the runic deck who, you know, can get ahead in terms of card advantage, but wow. Yeah, just creating so much here because of the headquarters. Hugen goes back into the extra deck, but Josh is completely out here. He left top decking, right? 0 cards in hand, 0 cards on field. He has nothing in hand, right? Yeah, wow. Yeah, that's really rough here. Josh is going to need something ทำอะไรไม่ได้แล้ว huge off the top. ต้องรอเกมหน้าเดี๋ยว Come back into this game here, but I don't even know what you can possibly go for because Runic Fountain is going to need another Runic to resolve in order to actually maximize its efficiency here. And well, Anthony still potentially can go for more link plays in main phase 2, setting up, I mean, whatever he likes. Can go into an SP still that we haven't used yet. And yeah, we'll see if we'll see the Proxy Magician lines come out. And this is exactly what he's going for, but not just goes for a regular SP, passes play back. Joshua will now go for the Cartesian. Let's see. Cartesian returned from the graveyard here back to the hand as Josh draws for turn. That is 2 cards to a full entourage of Rescue Ace spells and traps set off of that turbulence. Tough. Normal. Okay, we go for the Cartesia. 1 more card in hand. Cartesia can maybe go battle phase, try and attack over the Hydrant here, but turn off the bonus effects of the Rescue Ace cards. Yeah, that's exactly what Josh is trying to do here, but the preventer activates the effect. ถ้ามีไฮแดนบอกว่าถ้ามีเพื่อนอยู่ต้องตีตัวใหญ่ Josh scoops it up. That's going to be game number 1 taken down by. To see who will take this one. Oh. Says here for your duels into their games 2 and 3. Do you have any suggestions here by Joshua? เปิดด้วยเกม2ครับเปิดด้วยรูนิกทิป Your ability to just search your deck for anything is โอ้ยเวกับ alert บินแล้วอ่ะ and Josh actually opting to go แรงนะเนี่ย มันแพ้เพราะว่าโดน banish แพ้นี่แหละครับ I ผมว่าที่มันแพ้เพราะว่าโดน banish deck แพ้นั่นแหละไม่ได้แพ้เพราะอะไรหรอก and Runic Tip hits a critical piece of the puzzle here. Going for the Runic Fountain. Reason for that is it's sometimes easier to play through different hand traps your opponent might have. Slumber. So you can guarantee that you get the
resolution here rather than holding out and searching the fountain. It's a good way to play around. เชน1จั่ว2เชน2 Okay, and now Third field. he's gonna play Oh, around that's a good with discard. this. Wow, what a start. Yeah, playing around the Ash Blossom on the fountain. Let's see if there is some response from Anthony. He's thinking about it. Chain link 2 for Hugin here, as you mentioned, protecting the fountain from direct contact from any sort of hand trap like the Ash Blossom, which means that we will be able to draw 2 cards here, and then on the new chain, the Saranir can activate to send the Lebellion, and if we have any other Bestial in our hand, which very likely we could see here because we're drawing 2 cards. โอเคครับได้เก็บตัว2แล้วก็จะซาโลเนียได้โมอีก But for now, it seems like Anthony's fine with this. It will resolve, and yeah, so even if Anthony drew the side deck Droll and Lockbird, the question is, will it be enough here? Draw phase, runic tip means you can't draw, and then on resolution you go to your main phase, and this is where you start performing multiple searches off of that one chain, protecting you and insulating really well. So โม่แมกนามุต hasn't come up here, but it still is kind of relevant for sends the Magnamut, so maybe you are drawn the regained. Let's see. Oh no, okay, he does have the Lebellion. Okay. Got a triple Lebellion in our hand or something, maybe? Dumping the Magnamut, that's interesting, okay. เฮ้ย Ooh, the Bestial Lebellion. Sorry, the Bestial Aliber. Bestial this is a Aliber card that you don't see very often here. We actually haven't even seen this in branded decks, honestly. But the reason that this is valuable is because it is a normal summon level 4 tuner that is a searchable target from Lebellion. Yeah, nice addition. Pretty interesting card, and thanks to the runics, this allows you to get easily into Baron de Fleur, for example, pretty much like the Naturia runic deck that, I mean, Joshua even won the World Championship with, did, so... Yeah, I don't know, maybe he just thinks 5Ds was the best year of Yugioh and just wants to be synchroing as much as possible, because we are going Dry into 8 the Master year, and that's going to be the ไม่ว่ะรอบนี้เป็นคอรัล And this is exactly what I was mentioning. Second copy of Fountain here, which means that we're going to get at least a draw 1. As we go for the Dispelling, can go for Jerry. Jerry return the other fountain from the graveyard to the hand, resolve the fountain if we don't have any of the more runics. And, oh, that is, just, we are going to go for end. 1. Yeah, one goes to end and one goes to the bottom to draw a card. So only one draw, we're not saving for a second one here, but also the value that Coral Dragon can offer as a synchro up into 10 means that it is a tuner synchro, allowing you to access Baron, and on top of that, when it goes to the graveyard, you can draw another card. Don't we just love drawing cards? ตอนนี้ได้บาลอนแล้วก็จั่วอีกหนึ่ง No, yeah, it's a very solid start, and this Veiler. Veiler is okay, honestly. I think I'm happy if I'm Joshua. Yeah, you're completely fine with that there. Yep. Effect Veiler comes down on Jerry. We don't get the second fountain. I guess we're only going to have to settle for drawing 3 cards this turn. What a shame. ได้บาลอนจั่ว1จั่วอีก1 Right now, so yeah, that's even more fine. here. Yeah, I bet Anthony is Baron disappointedจั่วอีก to 1 have not drawn that all-important Droll and Lockbird, which we've seen so many people play over the course of this weekend. Really is the tech card of the format. And we see one more off the top here with the Coral Dragon. Question is, do we have Regain. A way to, okay, there's the Regain there. as expected, he did have the regain in hand. โฉบเก็บ Now ไอ้นี่เหรอ Do we have any Bestial? We do actually have another โฉ Bestial. บเก็บเกอรี่ว่ะ Joshua. Huge. Summoning the Bestial here just โฉบ in เก็บ order เกอรี่ to อะ trigger the Regain. เก็บ So that เกอรี่ we จั่ว can 1 put the Jerry back into the extra. มือเป็นล้านนะบอกเลย Draw 1 card. I think we're up to 5 this turn, right? Yep. Yeah, 5. Awesome. Great. Cycling your deck for 5 feels great. And then the regained added resource as well on your opponent's turn. Remember, every single time that your opponent special summons once per turn, you can bring back a Bestial from your graveyard. And we did send the Magnamut, and that's going to get a further search in the end phase. It really is just card หลุม advantage. มีแมกนามุต that รอ deck- รีเกนชุบนะครับที่ทิ้งไว้ตั้งแต่ลูเบเลียนช็อตแรก From what I understand, I don't think Josh plays the trap card for Lebellion. I think he's not playing it. Let me. Yeah. No, he's not. I think he did discuss with me a little bit before the event if he was going to potentially try and play it just for different matchups in the side deck. เกอรี่อีก 1 ครั้ง That he has opted to not go for that. So another runic being activated here. I think that was the destruction. Yeah, again, this allows him to go once more into the Jerry and now recover the fountain, as it's not once per turn. And SP Little Knight โอเค the SP Little Knight.
The Little Knight synergy with Baron the floor is absolutely disgusting. You can actually use the effect of Baron, negate a card your opponent controls, activate Little Knight, banishing itself and the Baron until the end phase. The Baron returns to the field. Remember, Baron's effect is once while face up on the field. So then it leaves the field, comes back, and then you can use the negate again. Yeah, and there are so many synergies, not just that. Even the regain, the plus SP Little Knight, we have seen now against Dark or Light decks. โดน regain control กับ very nasty combo โดน field control แหก but then ยากมาก shuffle back while you banish for your opponent, and only your Little Knight comes back. So this deck is full of, you know, intricacies, and yeah. Yeah, we'll see if it comes up here. Anthony does have a lot of good, powerful light and darks in the extra deck with the Cyburst engine as mentioned, Masquerena, not Deco Tito, he isn't actually a fire, isn't he? Yep. But yeah, there's a couple of interactions that, as you've mentioned, work really well this format, and it's probably why Regained is such an important piece of the puzzle here. But Rescue Ace, not ขยับยากอะไอ้อะอุ้ยเขาผ่านเลยครับ Did you just pass turn? เขาผ่านเลยแต่เขารู้ว่าไม่ตายไงเพราะไม่มี Battle Phase แต่ว่าแบบนี้ไม่ได้โดนเซตอัพ ยัดไปเรื่อย there are a few duelists which I've seen. You know, I remember Dinka was in a previous format saying against the runic decks, sometimes you just want to do for this because then they cannot really attack. You skip their turn, but yeah, it's definitely unfortunate when you don't have enough. Yeah, there's a world you can just pass because you're not in risk of you know, losing the duel since they can't go to the battle phase. Yeah. But I'm just worried that Josh might get ahead a little too far on. No. ผ่านเลยครับผ่านคู่เพราะว่าลูนิกมันตีไม่ได้แล้วก็ลูนิกเขาไม่อยากจะกดการ์ดอะไรแล้วเผื่อเธอหน้าจะได้ตีได้นะครับ We need to do something, and we have one additional card to do that with. So yeah, I guess you could see it as ใช่ครับมันชุบมังกรในหลุมมีฝั่งเอฟเฟกต์แรกมันใช้ยาก If you really squint hard enough, that's just what happened. So Anthony having another extra card to have a turn here. Let's see if he can do anything about this, because as you mentioned, no runics were activated on Josh's turn. Josh just goes draw a pass, doesn't activate any runics to resolve Fountain because you will have to skip another battle phase. No point in that. So let's see if we can hold down the fort with just the SP and the Baron, as well as a mystery set card. แหกได้เบาโบร Well, Anthony might have drawn honestly because he's thinking about it, but yeah, maybe he just doesn't see a line that does it. And there are still 19 minutes left in this, 26 already down, and this is gonna be a tough one for Anthony, and he passes back once again. Wow. ไอเอ็ดมันเล่นไม่ได้หรอกมันจะจ่อมามันก็โดนโดนขยับเรียบร้อย Gosh, that's, I mean, full like hand traps or something. Like the two Veilers? I don't know. Like yeah, that's really rough here. Well, and Josh can probably just try and summon out maybe a Beastial or two. Should be enough to round out the game here, but yeah, but maybe he has read again. Okay, no, he's gonna bounce it back. Okay. อุ้ยบาลอนกลับล่างชุบแมกนามุ So Joshua probably sees a line where he can end this duel right here and puts back the Baron. Normal Quem. Yeah, does have a Quem. Yeah. Special summoning the Magnemite out of the graveyard with the tag out effect of Baron, versatile monster, Omni Negate, as well as that synergy we mentioned with Little Knight, but also recurring from the graveyard. And our normal summon Quen's gonna dump Cartesia. That's gonna give us more follow-up if we can't find a way to find game here. But with a 6 and a 4, we can indeed just go back into the Baron before we end our turn here. But first foremost, let's see if Josh can figure out any extra damage right now. It doesn't look like it actually. แล้วก็ซิงโครบาลอนใหม่ Strengths and weaknesses. แล้วจบเทิร์นจะได้เสิร์ฟบิสเต็ตฟรี and controlling the field really well is one of them, but dealing a ton of damage sometimes runic decks เหลือ 2,400 ซิงโครบาลอนใหม่จบเทิร์นจะได้เสิร์ฟบิสเต็ตฟรีถ้าเล่นอย่างเงี้ย big bodies and monsters, although the Bestials do มันจะเป็นภาพเดิมแต่เขาได้บิสเต็ตเพิ่ม Not in this situation. Josh is going to have to settle for remaking Baron. Yeah, and now there is essentially one more turn for Anthony to do something to stay in this game. Otherwise, we are gonna go. ไม่น่ารอดไอตานี้ต้องให้เขาไปก่อนไปวัดเกม3ด้วยเกมนี้มันภาพเดิมไปแล้วครับ Can't summon the Magnemite now to try and generate free advantage because Anthony does not control a monster, so Bestials aren't completely free. And yeah, Anthony essentially got to just pass and see 3 extra cards over the multiple turns there. And yeah, this is it. We need to play now. We're going to go Diabell Star, sending a card from our hands here. We're going to dump that Headquarters from the hand to the grave there.
SP move คู่ Gonna chain the SP Little Knight here and into enemy controller. Okay, let's see. I saw this card in the side deck of Anthony. I was really curious and wondering, is that Baron a card negate, you would bring okay. in against Runic? Yeah, and we just negate here with the Baron. Alright. Let's see if there is anything else from Anthony. At least we have baited both SP and Baron. Yeah. เขายังไม่ normal แต่ว่าใช้ Baron ไปแล้วใช้ Baron กับ SP ไปแล้ว Bellstar getting the sinful spoil out of the deck here. And yeah, the มี target ให้ move ละ Diabel ในหลุมกับ Weller into domination over the last couple of months. You've probably noticed that Rescue Ace pre Age of Overlord wasn't exactly an incredibly consistent deck. Did have a lot of power and strength around Emergency it, but over the course of Age of Overlord, the Sinful engine has just given it so much consistency as we also continue our turn here with Emergency. I mean, Anthony's trying, honestly. I mean, yeah, but tries the best. Resolves. So right now, obviously Joshua not really scared by this. Let's see. Yeah, a lot of responses here. ทำไม TCG ไม่เห็นเด็กหนุนหมวกแดงมันยังไม่มาของยังไม่เข้าครับ If we have any more runics in our hand, which you know there's a chance that there ใช่ครับใช่แต่ว่าพังมิสเซตถ้าไม่มีเคอร์ทูเลอร์คือเล่นไม่ได้เลยตอนมันโดนแบนนี่ต้องระวังนิดนึง Here comes that emergency, bringing out the hydrant and tributes from the hand. A copy of the Turbulence. ลีเกนชุบ Yeah, not looking too good for Anthony right now, but Joshua on the other end is gonna use that regain. ใบหมอกมันคือเวทเดียเบล So much advantage. โอ้โหราคาเลย Goes for a flashing fire from the end. Just one of the multiple runics he's probably holding. Yeah, Chainlink 1 regained, Chainlink 2 flashing fire to destroy the hydrant. And I think we're doing this just to try and force out any other kind of rescue ace spells and traps we have in our hand. To stop any potential bonus effects that might come down here. I think Anthony might have just one card in hand. Yeah, let's see. We have a discard, then we have the tribute, so we've gone quite minus here. No, maybe two cards. Yeah, maybe two cards. All right, that's huge here. Okay. We're going to target the Turbulence. And in response, we're going to alert. Is that rescue? Okay. I swear rescue. อันนี้รีโซฟก็คือ Rescue and alert look exactly the same, don't they? ก็คือได้ชุบ rescue, right? Yeah. แล้วก็ได้ยิงแล้วก็โดนมูฟ Target a monster in the grave and then you can special summon it to your field. You can also bring back our opponent's cards if necessary here. โอเคอ่ะยิงกับมูฟ2ปึ๊บปึ๊บวันนี้ชุบแมงนามุดทริกเกอร์เอฟเฟกต์จบเทิร์นเสริมมังกรจบเทิร์นเสริมมังกรนะครับแล้วก็ลิงก์ไหวใช่ไหมครับไม่มีเคียวแล้วไหวครับไหวแต่ไม่เก่งเท่าเดิมนะคือมันแบบมือมันดูได้ครับมันเดาง่ายขึ้นเยอะเลยว่าทำอะไรได้บ้าง deliberating whether we want to chain another runic to summon Hugin and then protect. I think it's Joshua can also now just use it and he's gonna go for both the Magnamut and then the Fountain because as turn player Anthony has to be Chainlink 1 right here which allows Joshua to just resolve the Fountain first. Yeah, still gets value here because of the turn player priority. His Fountain is always going to come last on the chain there. แล้วเทอร์บูแลนได้ยิงฟิลเนาะ So Fountain เพ is ราะว่า Joshua เทอร์บูแลนเห็นเจ้าตัว1ดาวโดนยิง Must be some hand traps there if we're not using any other runics, I suppose. เซต4ได้ครับ going to activate the effect to set from the deck here. We already have one. That's going to be potentially the solid turn though by Anthony again. Once again trying his best to stay in this. เซตได้แค่3เพราะเวทมันออกอยู่ในหลุมกับโดนแมนิชไปแล้วใบหนึ่ง Yeah, unfortunately there's no alert given that it's being banished before. Yeah, we can recur that with a headquarters if necessary, but I think Anthony's already actually sent the headquarters from the hand. ยังยากอยู่ดีครับตอนนี้มือรูนิกมันประมาณ 4-5 ใบแล้ว R8 มือหมดแล้วขอหมดทุกอย่างเธอหน้าบาลอนเขาจะได้อีก Remember, so we do have some options available. Normal Ash. Awesome. Yeah. That's not how you counter Fountain. All right. Do we have any kind of, I don't know, maybe an Almirage or something to climb up to some Cyberse plays maybe? But we are gonna see Joshua right here.
actually prompted a response and กระโดดดูดเวิร์มนะครับรีเกนเก็บเกอรี่ตัวหนึ่ง Yeah, resolution. The regain gets to recycle the Jerry. We could draw one more card off of regain. Yeah, and this is a beautiful cycle. Okay. But as mentioned here, we knew. แอดครับผม Double star add. Ash Blossom in เจอกันเกม 3 ครับ And that's it. Wow. That's the final nail in the coffin for Anthony. The top deck Ash Blossom. แล้วไลฟ์มันตัดแต่เราจะไปดูรอบชิงตรงนี้นะครับเกม Let's find 3ไลฟ์มันตัดอะดิไลฟ์มันตัดเวลามันเกิน Loud roar for this game number 3. ไลฟ์ยังตัดเลยเวลาเกิน Normal Editor ครับมันไลฟ์เกิน12ชั่วโมงไม่ได้ YouTube โอ้ my god my YouTube ไลฟ์เกิน12ชั่วโมงไม่ได้เฉยเลยโอ้ยเสิร์ชเดียเบลเว้ยเราแล้วเอารัวแล้วตัดรัวแล้วดู For Anthony playing at lightning speed here, recognizing. Looks like as if only โอ้ยมาแล้วซัดรัวแล้วโมโหแล้ว Playing as if we've got 30 seconds on the clock here, but I think he sees the lines, the combos. He's probably done this a million times already, and so it's just about flexing those. Turbulence มา the combo lines here as we try and set up as quick as possible because Anthony does know for sure that Josh is ใส่ยับอะอุ้ย can defend เสิร์ฟ itself พีเวนเตอร์ไปว่ามีเทอร์บูเลนซ์บนมือ really well and is super resilient ใส่ยับครับช็อตนี้รัว so he knows that he's going to need multiple turns รัวอย่างเดียว in order to try and deal damage and get to a battle phase that actually facilitates some damage for him. And by the way, just saying this is the first summon for Anthony. SP Okay, but I mean the speed is quite impressive from Anthony as mentioned, and well, there are 8 minutes remaining, and this is crazy stuff. And to be fair, emergency for it now. We'll see this emergency. It resolves. Great news for Anthony. Yeah, no Ash Blossom coming down. แต่เล่นแบบนี้โดนอุกกาบาตนะ Lockbird summoning out the Turbulence, tributing from the field here, and now Turbulence can get 4 from the deck. That's going to give all of the all-important contain, extinguish, alert, and rescue onto the field here from the deck to be able to start disrupting plays and try and get to that battle phase on the turn 3 and deal some damage as we are hitting just about 7 minutes on the clock here. Josh is thinking long on this Turbulence here. Do we have a response for it? เล่นแบบนี้โดนอุกกาบาตใช่ The primal being! Would you believe it? The rock comes down. ไม่กลัวหรอก Yeah, you were counting for a reason, I suppose. Nibiru comes down here. แต่เล่นแบบนี้โดนอุกกาบาตอยู่แล้วแต่ว่า Oh, and the chain of Drew is แต่ว่า response as well. เขามีพีเวนเตอร์เขาสามารถเอาพีเวนเตอร์กับโทเค็นนะเป็นลิงก์เป็น IP ได้แล้วก็ชุบเทอร์บูเลนซ์มาใหม่ได้เขาสามารถทำแบบนั้นได้ Anthony possibly do right now? That was the big play that he had available to him was the Turbulence. Yeah, that's crazy from Joshua. Just what you needed there. Perfect. อ๋อเคียวกว่าบาทเลยนี่ว่า Wow. เฮ้ยเชี่ยว่ะมันเชี่ยเขากดไอ้เหี้ยช็อตนี้โจชัวโหดจริงเขากดหัวดูดเวิร์มตัวเองเพื่อเอาดูดเวิร์มเคลียร์โทเค็นอุกกาบาตทำให้ตรงนี้มันเอาไปลิงก์ IP แล้วมันชุบเทอร์บูเลนซ์ไม่ได้แต่ไม่น่าเล่นโดนอุกกาบาตเลยอย่างที่ผมบอกที่จริงเกมไซส์มันไม่ควรเล่นโดนอุกกาบาตเลยมือเมื่อกี้เล่นยังไงก็ไม่โดนอุกกาบาตมือเมื่อกี้ต้องเล่นไม่โดนอุกกาบาตคือโดนคือมืออันจริงไอเอ็ดมืออย่างนั้นอ่ะมันเซฟได้มันเล่นซัมมอน4ปกติเซต4ก่อนแล้วค่อยโดนอ่ะไม่มีใครว่าหรอกแต่ว่าถ้าโดนอุกกาบาตอย่างเงี้ยแล้วแบบโดนอย่างเงี้ยหนักเลยผมไม่เคยเล่นโดนอุกกาบาตเลยนะเฮียเกมไซส์อ่ะพูดปุ๊บแม่งโดนปั๊บเลยเฮียพูดปุ๊บแม่งโดนปั๊บไปแตกเลยอ่ะเกม1อะใส่ได้แต่เกม2มันเกม2เกม3มันต้องเซฟครับคือโดนก็โดนได้เซต4เสร็จแล้วโดนไม่มีใครว่าหรอกโดนไปเลยแต่แบบยังไม่เซต4มันไม่คุ้ม Limited but glued to Joshua and this weekend and well this is an amazing turnแต่มือดีนะมือไม่ดูดเวิร์มแม็กนามุดอุกกาบาตโลบไปหน่อยเพื่อนโลบไปจริงถ้าเล่นเซฟอะชนะเลยอะไอ้ละชนะแบบง่ายๆเลยเฮ้ยเราไม่ยืมเปิดบาลอนนะเพื่อนแต่ว่าไม่เป็นไรมันจะโดนยิงอยู่แล้วเราเปิดไปเปิดไป3,000 damage through to the life points directly. Does Josh have any more here?
โจชัวกล้าตีเปล่าตัวนี้ตีเขาได้ชุบแอลิเตอร์เสิร์ฟ Unbelievable turn of events here. What a huge swing, and it looks like we have the activation in hand of what appears to be another Beastial. Yeah, โฉบโดนแล้วปั๊บ That's the one he added with the Magnamut. Yep, there's the Saranir here. Curious if we'll maybe send it at some point, link the way to dump Lebellion, but I think we're just trying to find some damage right now. I think we'll have the bottom phase. No. You know, in hindsight, if Josh just destroyed the monster, negated the imperm, I think we would have had more than enough for. ลูเบเล่นจากมือเหรอวะ All right, this is ที่ still แกไม่ดิสเซิร์ตหรอวะ quite nicely. Saranir หรือว่า sends Lebellion ผม summoned ว่าที่ไม่ดิสเซิร์ต out, เพราะว่า and แม่ง send หม the ดเด็ก cards กัน to แน่ the เลย graveyard, set up regained. No access to runic cards so far, but obviously no reason to use them early. Yeah. This works out. แต่รุ่นนี้เขาไม่ค่อยอยากใช้การ์ดเท่าไหร่ครับใช้ไปแล้วมันตีไม่ได้ Right here in game 3 might win without a single ที่เขาไม่ทิ้งเสิร์ฟเพราะมันอยู่ในมือ No, มา he แล้ว just needs to get to the battle phase and deal some Duality. damage, and then we can Wow, handle that the later. That's duality. duality being activated, spinning away the Lebellion, summoning out the deck. The extra deck. โอ้ Scarlet เชี่ยยิงตัวยิงไร้ตำนาน for damage in time เอา if ตายแน่ necessary. I don't แบ know นิ if ต it's เก็บ gonna be 2 จัว 1 required, but duality's bonus effect in the graveyard, recycling a light in the dark to เจอ draw ลูกพ่อ another. ยิงไร้ไม่ตำนานมาแล้ว As a wise man once said, I'm a banish a light in the dark, but instead we're returning it to the graveyard to draw another card. Can we facilitate or see any other pieces of the puzzle to give us more damage? โอ้ย here ลูก and พ่อ just ยิง go ไร้ for ไป game? สัตว์เอ้ย Pure Beastial. โดน How แม่ง much เป่า damage ชั can ว we ร์ even do here? We can do 6,000 and then เว effect. เวลาจะหมดแม่งยิงไลฟ์กระจุยอะผมบอกเลย We just need 500 damage. I think that is 75. Yeah. Do we have anything else? Josh just needs 500 damage from the hand in the battle phase to be able to take this out here. Looks like we're going to the battle phase. The Nibiru, the Primal being attacks over, and the Preventer actually floating back into the lifter here. Very important. Chooses not to negate with the Baron effect here. Yeah, because it's negated by impermanence. Or the infinite impermanence that we resolved earlier. Yeah, okay. ลิเกนไม่ชุบ But wait a second, because I have a doubt. ลิเกนไม่ชุบเหรอ Wasn't the same regain column as the impermanence? อ๋อมันอิมเปอร์แบ็คคอลัมน์ Oh, I think hang on. That was the wait. That was the imperm column. I'm pretty sure it was the same impermanence column. Did we use regain draw effects? Yeah, it was the same column as the regain, right? But we haven't used any of the effects, I think. So just let's keep that in mind, I think, yeah? Right? But just as a, yeah. Okay. Just มัน to เป็น remind, เขาแปะลิเกนคอลัมน์อิมเปอร์ But I don't think we drew a card, right? No, I'm not sure that we actually recycled anything. ยังไม่ใช้ลิเกนเขาใช้ดูอลิตี้ We only have one banished monster. เขาแปะลิเกนคอลัมน์อิมเปอร์เนี่ยสวัสดีครับบูมี่สวัสดีครับ One of them was Link Karibo, one of เก่ them ง was เก่ง Gwen. เก่งครับ I think it should be okay, right? Because you didn't. เล่นใน MD ได้ค I รับ mean, same column, but Yeah, ใช่ I มัน don't เป็น think อิ they มเปอร์ were คอลัมน์ used, no, Yeah. no. So for now, all good. yeah, that's Alright, good. alright, Yeah, alright. yeah. It's good. Oh, So yeah, FP. 5,000 damage has been dealt here. SP Linking มูฟลุ่ม away the Nibiru and the Scarlight Red Dragon Archfiend. Doesn't need to use the effect to burn here because we've done 3,000 in the battle phase, linking away into SP Little Knight. Remember we talked about that incredible synergy Okay. with Baron and Move the him down. SP. Absolutely, and with just 2 minutes remaining, Mob this is quite a tough field to break and then deal damage. Wow. We haven't used a single runic card, by the way, just remember. So โดน FP กับบารอนก็ล่วงแล้ว Swiss ผม Army บอก Knife เล of ย the deck can do anything, I suppose. Norman Summoning ปุ๊บชุบปั๊บ Hydrant, and Anthony Norman has ปุ๊บ 1 ชุบปั๊บ minute 30 seconds to ตาม deal สูตร with SP, regained, Baron, and make 3,000 damage just to tie this up. Regained is going to resolve here on the summon of a monster, specials out the Druid's Worm from the graveyard. And now we're going to activate Hydrant. Will Josh negate and destroy this? Do we hold here? We're going to think for just a moment here. It will make sense to negate it, right? Because you know that there's a spell in Anthony's hand. บารอน Alright, เนเกต so Baron negate. Yeah. Negate and destroy the Hydrant. Is there anything else from Here we go. Anthony? Activate. Turbulence is in the hand. Okay. But the time is, oh my god, 1 minute remaining. Time is ticking. Time is ticking. We're banishing 2 here. Special summoning Turbulence on Oh my god, summon. what an ending. We could use the Little Knight here. No, okay. We're going to let that hit the field here. And now we're going to reborn the Turbulence. Red Q ชุบ Turbulence From Joshua. มูฟคู่มูฟคู่มูฟคู่ Seems like the Little Knight. มูฟคู่ครับมูฟคู่เวลามันจะหมดแล้วมูฟตัวที่มันจะตายเลย itself and the turbulence, a second turbulence hits the field here with หมดเว 30 ลาแล้ว seconds left on the clock. It doesn't matter if you can set เก็บจั่วหนึ่ง 27 ว่ะ cards from the deck here. We need to do 3,000 damage.
One more card. What is it? Falls off the sinful engine. Do we have anything else here? That's Preventer from the hand here that we are banishing to special summon. Hits the board. Can we deal anything? 3,000. Remember, 4 cards being set from the deck here. เซตสี่ 12 seconds, 11 seconds. โอ้แพ้เวลาว่ะเวลาไม่ทันเซตได้ใบเดียวด้วยแพ้จริงครับเวลาไม่ทันเซตได้ใบเดียวหมด Even at 8 minutes, he recognized that this was going to be a long duel and was playing at supersonic speed, but And there seems it like is. time might หม be ดเวลา Seconds left. Any That's seconds it. now. 5,000 life points. Josh on 8k. And here we've got 2 bodies on the field setting off the turbulence. Did we resolve the turbulence yet? Yes, we did. We did, but only one target was left. That's So insane. now again, moments away. He's just trying to figure out what he has. He has ETA. Can he ตี even ครับผม bring ไม่ anything ทันละ back? ตีไงก็ไม่ตาย Scarlet is dark. ตีไงก็โดน Okay, ส่งโดนส่งอีกหนึ่ง confirmation เลย from the judges. Time has been called. Time In main has phase been 1. called. There is no error on your screen. This is it. We need to Link do ตัวอะไรอะ 3,000 damage in the main phase. ชาร์เมอร์ไฟเหรอ Do we have it? How? How? ไม่มีแล้วครับ Yeah, it seems like it's just a matter of moments, and Joshua might have pulled ไม่มี this แล้ว one off because ของหมดแล้ว there's no battle phase ใช่ครับ for ฟ้าเป็นร้อยแฟก Anthony. เตอร์ Wow. หมดละ Okay, commit to Flame him unless there is some ace. หมดทุกอย่างแล้วต้องลิงก์ได้แค่ชาร์เมอร์ไฟ Hita, bring Sub back Airlifter. the airlifter. แอริปเตอร์เสิร์ชฟิลเหรอมาดิ Do something with Celine maybe because we have a spellcaster. ไซรีน access code ป่ะ Bring back another monster into a link. โอ้ย SP Okay, we're gonna go SP a little SP on night the here. face Check lang. down, okay. Slumber. Slumber. สลัมเบอร์กันบารอนโอ้โห Protecting the Baron, it seems. Okay, protecting Baron from destruction. Doesn't wall up with Jerry or anything like that. Not needed. Banishing 2 cards. แล้วจะเก็บตัวแล้วเรียบร้อยทีครับผม It's over. Josh Richmond takes down another. So โอเคจบแล้วนะครับ another โอ้ยเกมท้ายมันจริงเกมท้ายมันจริงแพ้เพราะโลภเลย RS ที่จริงมันต้องเซฟอุกกาบาตครับโดนเล่นโลภไปเกม3แต่ว่าเกม1เล่นดีมากนะเกม1เล่นดีมากเกม3เกมไซส์ไม่ควรเล่นโดนอุกกาบาตครับไม่ว่าไงก็ตามห้ามเล่นโดนอุกกาบาตเด็ดขาดเกมไซส์เพราะมันโดนอยู่แล้วให้คิดไว้เสมอมันโดนอยู่แล้วนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับเสาร์อาทิตย์นี้ก็มาเจอกับงานแข่งใหญ่ของเราได้นะครับผมเสาร์อาทิตย์นี้นะครับอย่าลืม